Señór Prezidente da Repúblika, Exelénsia, senhores vices e membros do Parlamento, Exelénsias, ilustres, ilustre senhor Primeiro-Ministro e membros do Governo, meritíssimo senhor Presidente do Tribunal de Recurso, senhores distintos veteranos, senhores ilustres ex-titulares, povu doben tomak ne'ebé ohin partisipa iha ne'e. Ami-nia loron di'ak, loron ksolok, atu ita hahú ba ohin diálogu iha 11 de novembro, diálogu polémika boot, ne'ebé ita hotu-hotu rona dala barak ona. Polémika ida-ne'e ita sei hanoin ohin loron istóriku ida, loron ne'ebé ita atu rezolve polémika ida-ne'e. Agradese mós ba señór Prezidente, Exelénsia, ne'ebé ho laran-kmaan organiza diálogu ida-ne'e ba povu tomak, ho membrus Parlamentu, membrus governu, ho ema hotu-hotu ne'ebé iha ne'e, atu bele hatene didi'ak kona-ba polémika ne'ebé liu daudaun iha ita-nia leet. Ne'e duni atu hahú diálogu ida-ne'e, ami husu ho respeitu ba Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika atu loke diálogu ohin loron nian. Exelénsia, ami konvida. Señór Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, señores membros Parlamentu Nasionál, señór Primeiru-Ministru, señores membros do Governu, señór Prezidente Tribunál Rekursu, señores ex-titulares, señores moderadores no konvidadu tomak, señores veteranus sira. Konvidadu tomak. Ohin loron importante tebes ba Timor, ba ita. Tanba ita bele halibur an iha ne'e hodi haree problema ida ke pasadu, maske iha loron hira, semana hira liubá, book ema hotu nia atensaun, ema hotu nia preokupasaun. Prezidente da Repúblika tau atensaun maka'as loos ba koezaun polítika no koezaun sosiál nasaun nian. Aspetu rua ne'e importante tebes, se Timor-Leste hakarak lori ita-nia nasaun ba oin, hodi fó onra ba sira hotu ne'ebé la ho ita, maske mehi hanesan ita, maske mate hotu ona, hodi fila ita-nia nasaun sai nasaun ida livre no independente. Prezidente da Repúblika, depois de simu karta señór Primeiru-Ministru nian, halo konvite espesiál ida ba señór Mauk Moruk atu partisipa iha enkontru ida-ne'e, hodi klarifika uitoan problema sira ne'ebé relasiona ho señór Mauk Moruk ho señór Primeiru-Ministru, antes na qualidade Comandante-em-Chefe das Forças Armadas de Libertação Nacional. Infelizmente, ha'u rona i simu informasaun katak señór Mauk la mai, la partisipa iha serimónia ida-ne'e. Mauk lakon oportunidade ida mesak atu bele mai iha ne'e, hodi ema barak, timoroan barak nia oin, aprezenta nia versaun kona-ba problema ne'ebé liga pasadu istória Timor nian. Prezidente da Repúblika lamenta auzénsia ida-ne'e. Prezidente da Repúblika hanoin karik señór Mauk fila fali atu ajuda dezenvolve Timor, maibé mai atu halo revolusaun. Ne'e ha'u-nia maun Elisete, aman, maun ba Mauk Moruk, agradese ita-boot nia prezensa, tanba dala ida tan ita-boot fó importánsia ba enkontru ida-ne'e. Enkontru ida ne'ebé pratikamente órgaun do Estadu nasaun ida nian. Ne'e hotu. I la'ós de'it ida-ne'e, halo kobertura espesiál ida para ke povu Timor-Leste tomak akompaña diskusaun eventu ida-ne'e nian. Prezidente agradese ho laran tomak, senhores representantes do órgão de soberania nacional ne'ebé ohin marka prezensa ne'e. Eis-titulares, tantu os Parlamento Nacional, eis-membros do governo, ne'ebé iha tinan 10 resin hotu-hotu fó kontribuisaun direta no indiretamente atu konsolida pás, demokrasia iha ita-nia nasaun. Espesiál mós ba veteranu sira, antigos combatentes hotu ne'ebé prezente ne'e, Prezidente da Repúblika agradese ho fuan no laran tomak ita-boot sira-nia prezensa ne'e. Prezidente da Repúblika aproveita oportunidade ida-ne'e hodi fó abertura ba sesaun ida-ne'e nian. I hakarak mós informa ba ita-boot sira katak, infelizmente ou felizmente, Prezidente da Repúblika mós gerrilleiru ida. I kazu 84, ha'u mak lidera hodi ultrapasa kazu ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u sei fila fali mai informa ba ita-boot sira hotu kazu ne'e okorre oinsá, esforsu ami-nian halo oinsá, difikuldade saida mak hetan, i nia rohan sai oinsá. Para ita-boot sira hotu hatene, hodi fahe ba sira hotu ne'ebé karik la haree televizaun, la iha oportunidade, bele hatene mós kazu ida iha istória ita-nian, ne'ebé mós asume importante papél ida ke ha'u bele dehan manxa uitoan ita-nia jornada ba independénsia. Obrigadu barak i sesaun nakloke. Agradese. Agradese, señór eis-Primeiru-Ministru, maun Mari Alkatiri, fundadór ida FALINTIL nian, hodi aseita mai modera, em parceria eis-prezidente, vise-prezidente Parlamentu Nasionál, no doutór Rui Araújo. Agradese ita-boot na'in-tolu nia dispozisaun, laran luak, hodi modera eventu ida-ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Obrigadu barak, ami hato'o ba Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika. Ita hotu rona tiha ona kona-ba polémika ida-ne'e, polémika ida ke mosu husi señór eis-komandante Xanana Gusmão ho señór eis-komandante Mauk Moruk. Ne'e duni polémika ida-ne'e, orsida ita sei rona liután, tuir señór Prezidente hatete tiha ona. I ita mós sei ko'alia tuir orden ne'ebé ke sei fó, i tuirmai ha'u hakarak konvida dala ida tan se señór Mauk Moruk iha ne'e karik, atu bele hakat liu mai iha oin, se la iha tempu ha'u sei entrega tomak ba iha señór Mari Alkatiri, atu bele modera diskusaun ida-ne'e ba oin. Halo favór. Obrigadu, Exelénsia Señór Prezidente, Exelénsias hotu, Señór Primeiru-Ministru, Vise-Prezidentes Parlamentu, Prezidente Tribunál de Rekursu, eis-titulares, membrus governu, membrus do Parlamentu, biberes, mauberes tomak. Ha'u husu deskulpa, mas ha'u bolu hanesan ne'e. Ha'u hakarak antes atu fó tempu ba irmaun Xanana, ha'u la dehan Primeiru-Ministru, porque la mai ne'e atu diskute sasán governu nian. Antes atu fó tempu ba irmaun Xanana Gusmão, ha'u hakarak dehan de'it ba povu tomak Timor-Leste ke agora akompaña ita, tanba ha'u simu SMS balu. Tuur hakmatek ba, buat ida sei la akontese. Ne'e normál, prosesu normál, ita atu klarifika dadus, faktus istória ninian. Se ita la halo ohin, aban-bainrua keta ita tenke halo nafatin. Di'ak liu halo kuandu ema barak, ema balu ke partisipa, atores ba prosesu ne'e sei moris, duké ita atu halo aban-bainrua kuandu atores sira la iha ona. Tanba ne'e, ha'u mós lamenta, lamenta tanba irmaun Mauk Moruk la mai para atu aprezenta nia versaun. Ha'u lamenta tebes, ha'u hanoin katak se iha tempu karik, aban-bainrua di'ak liu irmaun Mauk Moruk partisipa iha prosesu ida-ne'e, para ita atu tau ita-nia istória iha ninia fatin rasik. Ko'alia badak de'it hanesan ne'e, ha'u hakarak konvida irmaun Kay Rala Xanana Gusmão para mai tanba iha dokumentu ida preparadu husi grupu ida ke bolu nia naran Conselho da Revolução. Ida ne'ebé iha argumentus balu tuir ba krize 84, i depois iha mós parte segunda, parte terseira, koloka ezijénsias balu ba situasaun atuál. Tanba ne'e, argumentu ba 84 ninian bele dehan nia fokus ba figura irmaun Kay Rala Xanana Gusmão nian, ha'u konvida irmaun Kay Rala Xanana Gusmão para atu bele mai aprezenta nia resposta ba argumentu sira-ne'e. Obrigado, moderador. Ha'u agradese tebes a Prezidente nia dispozisaun hala'o diálogu ne'e, konvida ami daudaun mai. Ohin temi tiha ona, kazu 1984, karik irmaun Mauk iha ne'e, ami ko'alia ba malu hanesan ne'e. Mas komu rona i agora mós ita haree dehan la iha ne'e, maka Ha'u prefere atu halo ha'u-nia intervensaun bazeia tuir ba iha surat ne'ebé Konsellu Revolusaun fahe. Ne'e duni permite ha'u ko'alia uitoan, uitoan lae, naruk uitoan. Iha surat ne'ebé ita hotu hetan iha liman, iha kedas pájina uluk, ita bele lee: Kontradisaun ne'e mosu iha rezisténsia armada nia laran iha tinan hirak liubá. Depois ita restaura ita-nia independénsia. Konsekuénsia negativa maka la sees husi ukun-an sira-nia lala'ok, hanoin, no parte teorétika. Sempre hamosu konflitus orizontais no vertikais. Kontradisaun ne'ebé agora ita temi daudaun, ne'e ha'u lee hela dokumentu, ita-boot sira bele haree iha dokumentu ne'e mós. Mosu iha tinan 1983. Ha'u la hatene se, tanba ne'e mak se fosse señór Mauk Moruk ne'e, ami ko'alia ba 84 ne'e, mas temi 83 ne'e. Mós ha'u rona ona katak iha konversas oioin, iha nia esklaresimentus oioin, temi mós 83. Momentu difisil rezisténsia ne'ebé kontradisaun mosu tanba eis-kamarada, eis-kompañeiru Kay Rala Xanana Gusmão nia hahalok ne'ebé infrinje ka viola prinsípiu diresaun koletiva hodi nia pozisaun de autoritáriu i abuzu de podér. Hodi partikularidade ida-ne'e, Xanana atua sempre fora da normalidade bázika diretiva i koletiva durante períodu rezisténsia nia laran até agora. Kauza husi kontradisaun ida-ne'e mosu krize polítika militár. Krize ne'e mak Forsa Armada, forsa kamarada komandante Brigada Vermelha, Mauk Moruk, ne'ebé mós ho knaar seluk, membru Komité Sentrál Fretilin segunda jerasaun, no mós membru Komité Permanente da Fretilin, subxefe Estado-Maior das FALINTIL i Sekretáriu Estadu da Defeza e Seguransa. I ikus ne'e ha'u la hatene sé mak hili ha'u la hatene. Mas prontu, ha'u komprende katak ne'e jovens barak, balun intelektuais ne'ebé ha'u koñese, maka halo hela, ajuda halo hela. Lori kontradisaun ne'e komu aspetu negativu ba ita-nia rezisténsia armada. Entretantu, nia ne'e Mauk Moruk, deside tun hamutuk ho nia povu iha vila ne'ebé kontroladu husi invazores indonézius. Restu, katak problema ne'e kala sei iha buat barak, ita sei hatutan iha sorumutu debate ida-ne'e nia laran, maibé infelizmente sira la mosu. Ne'e duni permite ha'u, maluk sira tomak, señór Prezidente, distintus ou distintas sira, exelénsias. Primeiru pontu importante mak ida-ne'e. Xanana atua sempre fora da normalidade básica diretiva e coletiva durante períodu rezisténsia. Tanba ha'u fiar katak timoroan barak, liuliu nova jerasaun, la koñese ha'u-nia envolvimentu iha Fretilin no iha períodu rezisténsia ne'ebé temi, ha'u sente ha'u tenke informa ba ema hotu-hotu katak bainhira 25 de abril 74 mosu, timoroan matenek barak buka haliburan iha organizasoens polítikas ne'ebé hamriik. Ida maka señór Mari Alkatiri ne'e. Xanana hili ba Darwin, buka servisu, sai operáriu kabadain hodi fila fali iha outubru tinan ne'ebá. Iha Dili sai jornalista no simpatiza ho Fretilin. Iha 75 maka envolve an mais diretamente ona, no iha golpe hetan dadur husi UDT iha agostu iha sede Fretilin nian Runi. Xanana sai membru Komité Sentrál Fretilin iha ona outubru 75. ho pozisaun vise-sekretáriu ba Departamentu Informasaun, hodi nune'e servisu imprensa no kaer jornál Fretilin nian. Iha fulan Novembru 75, partisipa iha reuniaun iha uma ida iha Lahane. Sei hamriik hela iha ne'ebá. Iha ne'ebé tempu ne'ebá, señór Xavier do Amaral mak hela bá. Ho membru seniores CCF nian, hanesan Nicolau Lobato, Maulear, Mari Alkatiri no seluk tan, atu halo desizaun atu deklara unilateralmente independénsia ba Timor-Leste. Ho desizaun ida-ne'e ikus mai, Xanana nu'udar vise-sekretáriu Departamentu Informasaun nian, responsavel ba impresaun testu proklamasaun ne'ebé señór Francisco Xavier do Amaral lee iha 28 de novembro 75. Ida-ne'e para atu dehan katak ha'u temi tiha ona, sé mak hakarak ko'alia Fretilin ba BP7. La'ós ko'alia Fretilin ida 2000, 2001, 2005, ida 81, 82, maka mai fali dehan katak Fretilin sira mak halo. Nu'udar vise-sekretáriu Departamentu Informasaun, Xanana filma serimónia proklamasaun, filme ne'e lakon iha 7 de dezembro. Ha'u tenke temi ida-ne'e tanba joven sira barak, imi la hanoin agora ha'u iha partidu ida, dehan katak prontu. Kontra, kontra, kontra de'it, ida opozisaun ne'e dehan kontra malu hela de'it, mas lae, se ita la komprende didi'ak istória Timor, ita la hatene atu la'o ba ne'ebé. Tenke respeita malu, respeita ida-idak nia fatin, respeita ida-idak nia hahalok. Tanba inimigu tama tiha ona iha Atabae, nu'udar rezultadu husi reuniaun Komité Sentrál iha atuál Kuartél-Jerál PNTL nian. Membru CCF hanesan Sahe, Kruma, Serakei, Ferreira Lafaek, Mahunu, ho Xanana destaka ba Mota Lois, hodi akompaña forsas iha segundu komandante Hermenegildo Alves nia komandu to'o 10 de dezembro de 75. Iha 10 de dezembro, ami hotu bá hasoru malu ho komandu da luta iha Laulara. No simu orden husi vise-prezidente Fretilin, Nicolau Lobato, Xanana ho Ferreira Lafaek fila ba destaka iha Tibar, ho forsa sira atu impede inimigu sa'e ba Ermera. Tanba inimigu dudu maka'as ita-nia forsas iha dalan ba Aileu, komandu da luta muda ba Maubisse. Xanana ho Ferreira Lafaek bá aprezenta an iha ne'ebá. Ha'u la mai hatudu saida mak ha'u halo. Atu dehan ba povu tomak no liuliu joven sira. Sé de'it mak hakarak ko'alia Fretilin? Kotuk. Lalika mai inventa sasán. La'ós foin sa'e, foin oin ida maka depois mai ko'alia ba kotuk ne'e hanesan hatene liu fali ami sira ne'ebé uluk kedas Fretilin. Iha ona janeiru 76, reuniaun CCF ho komandu da luta iha Maubisse deside atu fahe membru CCF ba territóriu tomak. Xanana, Ferreira Lafaek no Sebastião Montalvão atu ba Manatuto. To'o Laclubar hasoru Abel Arecina ne'ebé kolokadu hela iha ne'ebá. Xanana tun ba Cribas hamutuk ho forsas. Iha marsu 1976, Mário Bonifácio Xanana bá Fatuberliu tuir reuniaun CCF no komandu luta nian. Bá rona katak hanorin funu, hanorin estratéjias, afinál ha'u mak partisipa iha reuniões importantes CCF nian. Partisipa debate asuntus kona-ba estratéjia ba oin, dezde primeira faze operasoens inimigu nian ne'ebé relasiona ho invazaun ho kontrolu territoriál uluk. Iha maiu 76, Xanana tuir reuniaun Komité Sentrál Fretilin iha Soibada. Ne'e duni mak ha'u la permite sira seluk ne'ebé seidauk membru Komité Sentrál tempu ne'ebá atu mai ko'alia Fretilin hanesan hatene liu fali ema seluk. Reuniaun importante tebes tanba iha ne'ebá hasai medidas no orientasoens estratéjikas tebes atu organiza estruturalmente rezisténsia hodi hasoru okupasaun iha áreas polítika no armada, hodi estabelese setores, rejiões no zonas. Husi reuniaun Cebada nian, Xanana simu knaar hanesan adjuntu no koloka ba rejiaun Viqueque, ho Inácio Fonseca, membru do Komité Sentrál hotu, nu'udar sekretáriu da rejiaun. Tanba inimigu fahe tiha Viqueque, Xanana destakadu ba parte leste, hodi toma konta Viqueque sorin, Ossu sorin, Uatulari no Uatucarbau. Setór sentru-leste komprende rejiaun rua, Baucau no Viqueque. Iha Baucau, sekretáriu de rejiaun maka Abel Arcina, membru do Komité Sentrál. Komandante setór maka Cirilo Nunes. Segundu komandante Lino Locasa. Komandante rejiaun Baucau Maquili no iha Viqueque maka José Monteiro. Tanba ne'e mak bainhira ita simu knaar foun, ita lalika hanoin katak buat hotu-hotu ita domina tiha ona. Nune'e Xanana partisipa ho membru CCF setór sentru-leste nian iha reuniões komisariadu nian, bainhira komisáriu polítiku SAHE konvoka. Xanana loke CEFORPOL, Centro de Formação Política, dala rua, hodi hanorin polítika ba kuadrus médiu sira, hodi hakbiit sira atu bele servisu iha povu nia leet. Primeiru kursu iha Matahoi, no segundu kursu besik Demumu. Uatulari sira hatene. Ossu sira mós hatene. Uatucarbau sira mós hatene. Iha maiu 1977, Xanana tuir reuniaun CCF iha Lalini hodi debate problemas estratéjikus funu nian. Problemas estratéjikus funu nian. Xanana la mosu iha gerrilla. Xanana mosu kedas hodi uluk. Aprende husi maluk sira ne'ebé matenek liu. Liuliu kona-ba konstituisaun forsas nian, no mós kestoins polítikas no ideolójikas ba Fretilin. Membrus Komité Sentrál tempu ne'ebá ne'ebé tuir reuniaun no sei moris maka sira-ne'e mak bele ko'alia ho ha'u kona-ba tempu uluk ne'e. Abel Arcina, Filomeno Paixão, Mahunu, Feliciano Fátima no ha'u rasik. Iha jullu 77, depois de prende tiha Xavier do Amaral, komisárius polítikus no sekretárius de rejiaun sira hotu simu konvokatória ba partisipa iha reuniaun iha Aicurus. Iha reuniaun ne'ebá CCF deside halo divizaun setoriál foun, hodi Ponta Leste, la'ós de'it distritu Lautém nian, maibé mai to'o kedas ona iha kordaun estrada Baucau Viqueque. Komisáriu polítiku Seraki nafatin, no Abel Arcina foti ba komisáriu polítiku iha fali sentru-leste ne'ebé komesa husi estrada Baucau Viqueque, mai to'o baliza sentru-norte ou sentru-súl. Iha fins de 1977, Xanana destakadu fali ba rejiaun Lospalos nian, nu'udar responsavel polítiku adjuntu Mahunu, nu'udar responsavel ba KOMDOP, ka Komandu Operasionál. Hodi ikus mai akompaña movimentu populasaun tomak husi sorin balu ne'ebá mai sa'e matebian iha outubru 1978 tomak nia laran. To'o ruptura ba kampaña de serku i anikilamento ba matebian iha 22 de novembro de 78. Durante semana rua ho balun, kampaña inimigu nian hodi serku foho matebian, loroloron, CP Seraki kontakta liuhusi Rakal. Sé mak lori Rakal, señór José Gonçalves nia alin naran Iku, agora iha Austrália. Ba komandu de luta, Prezidente Nicolau, komisárius Maulear, Saher ho Hata. Hodi informa situasaun difisil ne'ebé ami enfrenta iha foho matebian, no hodi husu orientasoens. Membrus Komité Sentrál Fretilin, Seraki, Sola, Nchai, Mahunu ho Xanana, reúne iha fatin kuak Abitai. Kele-kai nia oan sira hatene iha ne'ebé. No CP Seraki, Komisáriu Polítiku Seraki informa komandu luta nia orientasoens ba ami atu tuir. Tanba kondisoens atu defende populasaun iha matebian la iha, la tahan, no tuir ezemplu iha setores sira seluk ne'ebé hetan kampaña ne'e uluk. Tenke haruka populasaun ba rende, hodi redús mate husi bombardeamentu no moras no hamlaha. Ponta Leste sei sai rejiaun de gerrilla ida, ho membru Komité Sentrál Fretilin ida mak hela ho kompañia ida iha ne'ebá. Membru CCF sira seluk ho kompañia sira seluk tomak tenke bá rejiões centrais hodi reforsa ita-nia forsas konsentradas ka brigada de xoke iha sentrus. Iha reuniaun ne'e hotu-hotu deside Xanana mak hela iha Ponta Leste nu'udar responsavel prinsipál ba rejiaun de gerrilla. Xanana hetan mós husi diresaun superiór SATOR nian kbiit atu hili kuadrus médius polítikus no militares balun hodi bele ajuda iha organizasaun rejiaun de gerrilla ne'e. Xanana hili kuadru polítiku mahuru no militares, Kili Guaigaia no Taur Matan Ruak. Husi leste kuadrus polítikus, Konis ho Linacha Lere, no militares, Latuasa ho ninia komandantes pelotaun seksaun. 22 de novembro kalan iha ruptura do cerco. Enkuantu porsaun boot liu tun foho Matebian atu bá sentru hodi hamutuk ho komandu de luta, Xanana sai ho kompañia ida no ho kuadrus médius ne'ebé indikadus ba parte leste. Iha kedas dia 23 de dadeer iha Legumau, ami halo reuniaun hodi hasai instrusoens hanesan ne'e. Tanba populasaun sei tun hotu husi Matebian i sei kleur, forsa sira tenke subar kilat no labele hatees farda karik iha. Durante fulan tolu labele hatudu an hanesan forsas hodi aproxima to'os no nularan ka fatin ne'ebé iha ai-han, hodi kontakta ho populasaun ka ho familiares, hodi hetan informasaun kona-ba situasaun iha vila laran. Ha'u sei bá liu Ponta Tutuala hodi hamoris fila fali rede klandestina ne'ebé monta tiha ona liuhusi Movelis ho nia grupu iha Meara. Hotu-hotu hein bainhira domina tiha situasaun, mak ha'u sei bolu atu reúne hodi organiza fali malu. Entretantu, kuadru sira buka hanoin daudaun kona-ba gerra de gerrilla tanba foun. La to'o fulan ida, komandantes rua bá hasoru ha'u iha ponta ne'ebá. Sakin Nere ho Maunana, Maunana sei moris. Sira informa katak kompañias balun konsege liu tiha kordaun ba Ukawa Viqueque. Maibé barak liu maka la konsege tanba inimigu taka tiha ona dalan. Sira ne'ebé liu bá duni to'o sentru hodi hasoru komandante Hermenegildo Alves, ne'ebé informa ba sira katak situasaun iha ne'ebá mós susar tebetebes. Sira mós dook husi komandu de luta no ho brigada de xoke, tanba sira la hela fatin, la hela metin iha fatin. Inimigu persege nafatin, sira la'o bá beik. Hermenegildo Alves sujere ba sira atu fila ba ponta. Sira fila no hasoru malu ho komisáriu polítiku sira ke iha Builó, hamutuk ho komandante sira seluk. No CP sira ke dehan ba sira katak nia sei esforsa an atu to'o sentru komandu de luta. No katak komandante sira tenke buka ha'u nu'udar responsavel prinsipál ba rejiaun gerrilla Ponta Leste. Depois de fulan rua ka tolu, ha'u buka hatene husi Dili situasaun iha sentru no fronteira. No ha'u mós kontakta ho populasaun, ho xefe sira, hodi hetan ideia kona-ba oinsá atu hala'o gerrilla. Depois de ne'e hotu ha'u bolu membru CCF, Mahunu no Chai no Kilik, hodi sira buka debate kona-ba asuntu gerrilla. Ha'u husik hela sira iha ponta, iha Mehara, iha fatin kuak ida naran Oi, atu estuda no diskute. Ha'u mai daudaun buka maluk sira seluk, hodi fó-hatene atu prepara an ba reorganiza fali nu'udar rejiaun de gerrilla. Ha'u mai hetan iha Legumau nia okos iha súl, Mahudu no Taur Matan Ruak, ho sira seluk. Iha norte ha'u hetan Makmoruk. Iha Sailari ha'u hasoru L7 no Rodak. Iha ne'ebá ha'u husu Rodak atu lori ha'u ba Sisugua, tanba komandante Laikana iha ne'ebá. Hasoru tiha Laikana ho komandante sira seluk, Rodak fila ba Sailari. Laikana nia soldadus tolu mak lori ha'u atravesa Vila Kelikai nia kalan, hodi ikus mai bele hetan Olgari no Fera Lafaek iha Waibobo. Komandante Selalu lori fali ha'u ba hetan Sabika mak tuur hela ne'e ho sira seluk iha Makiriki. No Johnny Metan lori fali ha'u ba Iliomar hodi hetan fali maluk sira seluk tan. Ba hotu-hotu ne'ebé ha'u hasoru, ha'u fó-hatene atu sira buka maluk sira seluk. Hodi hein tanba sei reorganiza. Atu kumpre ninia obrigasaun nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin no responsavel prinsipál ba rejiaun gerrilla Xanana la'o mesak. Ha'u la'o de'it ho Oekusi nia oan ida. Ain-Tanan, buka maluk sira seluk. Hodi buka, hodi halibur, hodi informa, no hasa'e morál kuadrus no forsa sira-nian. Depois mak foin bolu malu hala'o reuniaun iha ai-laran Loré, atu organiza forsas, enkuantu ha'u tenke buka hanoin ba organizasaun polítika. Iha Loré, komandante sira ko'alia kona-ba estruturasaun, kolokasaun no aplikasaun forsas, hodi demora tempu uitoan, to'o inimigu bá ataka halo ita-nia forsas dispersa hotu fila fali. Entretantu, kuadrus polítikus balun ho membrus Komité Sentrál Fretilin, ami na'in-tolu, Mahunu, Chai, ne'ebé depois mate, ho ha'u rasik, hasoru malu hodi buka haree ba luan liu Ponta Leste nian. Iha marsu 1980, iha Iliomar, iha reuniaun importante ida ne'ebé hotu-hotu konkorda katak Xanana tenke bá sentrus no fronteira hodi buka kuadrus superiores i forsas ne'ebé keta sei moris. Deside mós katak Xanana sei lori kompañia ida. Iha maiu 1980, Xanana ho kompañia ida, ema 65, hakat estrada Viqueque. Kompañia ne'e ha'u bolu DESTLIG, Destacamento de Ligação Nacional. Primeiru komandante mak Osusu, segundu komandante mak Johnny Meta, sei moris ho presaun boot psikolójiku iha nia ulun. Husi DESTLIG ne'e, ami ema na'in-tolu de'it maka sei moris. Iha fins de juñu 1980, ami to'o Remexio, hodi inimigu dudu fali ami ba kotuk. Husi nune'e ami hetan pelotaun ida iha Manatuto, Lorsan Diogo Bonaparte nia kontrolu. Mós konsege hetan pelotaun ida husi Bazartete, komandante Maucaro ho Samba Simbilan sira. Ami depois deside katak ha'u hela betin iha fatin, atu prepara an ba reuniaun boot atu reorganiza. Nune'e Ko Susu mak la'o to'o fronteira, hodi hetan maluk sira iha Alas, komandante Meyer ho nia forsas, no iha Ainaro, komandante Ferraz ho komandante Lekes. Iha sentru, enkuantu ha'u buka halo análize ba errus militares iha baze de apoiu, atu bele sai matéria diskusaun iha reuniaun, ha'u mós tenta analiza situasaun polítika no ideolójika iha baze de apoiu. Iha tempu ne'ebá ha'u buka estuda livru sira kona-ba gerrilla iha rai seluk, Xina, Guiné-Bissau, Vietname, Kuba, Mosambike. No ha'u mós lee livrus kona-ba funu no kona-ba komandu ba dirijente militár. Komandu ka dirijente militár. Ha'u konsege livrus iha baze de apoiu tanba Uatulari nia oan ida, ha'u haluha tiha ona nia naran, mak lori livru barak husi Portugal. Ha'u buka hakerek ba maluk sira iha Ponta Leste kona-ba kestoens sira ne'ebé ha'u estuda daudaun hodi sira mós prepara an. No ikus mai, ha'u hasai konvokatória ba kuadrus polítikus no militares sira atu hala'o primeira Konferénsia Nasionál ba Reorganizasaun da Luta. Tanba ida-ne'e, dala ruma, ita-boot sira bele sente, povu tomak bele hanoin katak ha'u mai loke an, lae. Ha'u mai esklarese faktus, sé de'it maka iha 75 membru do Komité Sentrál hanesan ha'u, ami ko'alia. Ida ikus, lalika, di'ak liu nonook. Husi Tutuala to'o Ainaro, kuadrus barak mak mai. Iha 3 de março de 1981, ami hahú konferénsia ne'e iha Lalini. Iha konferénsia, ami debate temátika tolu. Temátika polítiku-ideolójika, ne'ebé analiza errus ne'ebé komete iha baze de apoiu, no mós hatuur hanoin katak área ida-ne'e sei tau iha planu sekundáriu. Tanba ne'e di'ak liu kontinua nafatin saida maka ami simu husi Diresaun Superiór Fretilin. Ho respeitu tomak, maibé sei hala'o estudu ka reflesaun iha loron ikus. Erru boot liu maka ita rasik oho nasionalistas barak ne'ebé lakohi kumu liman, hodi bolu sira reasionárius no aat liu bolu sira traidores. Temátika militár ne'ebé fundamentál tebes tanba tuir lei-funu nian, diresaun ka komandu tenke hatene konserva nia forsas hodi bele destrói inimigu. Ne'e tanba iha baze de apoiu FALINTIL iha kilat liu 30000. Baze de apoiu rahun, ho rendisoens iha fatin hotu-hotu, iha konferénsia iha Laline, ami sura kilat ne'ebé ita-nia forsas kaer husi Tutuala to'o fronteira, la to'o 800. No ema ka gerrileirus liu uitoan de'it, 1500. Balun ohin boot uitoan hanesan rahun, mas uluk la'o ami sei ki'ik. Temátika kona-ba konteúdu gerrilla rasik aplikavel ba Timor-Leste, ne'ebé tenke fó importánsia boot ba frente klandestina, tanba sein partisipasaun populasaun nian, frente armada sei la iha kbiit atu tahan ka reziste kleur. Frente klandestina importante, tanba husi rede klandestina mak frente armada bele hetan informasoens, bele hetan apoiu lojístiku ruma, no bele hetan dalan ba rai-liur. Ho ne'e hotu mak iha konferénsia ne'e halo mudansa ne'ebé signifikativu tebes ba konseitu unidade nasionál, ne'ebé define duni katak bele simu ema hotu-hotu, la haree ba nia sé, nia halo saida, dezde ke hakarak ukun an. Katak mós atu partisipa iha funu no hametin unidade nasionál, la ezije, la impoin, la obriga. Hanesan iha baze de apoiu, ema hotu tenke tama iha Fretilin. Iha konferénsia ne'e, iha debates durante loron tolu, iha eleisoens ba prezidente foun ba partidu no ba membrus foun CCF nian. La iha ema ida impoin. La iha ema ida mesak mak deside. Hanesan dehan, Xanana atua sempre fora da normalidade básica diretiva e coletiva. Xanana maka aprezenta duni Abílio Araújo nu'udar kandidatu ba prezidente Fretilin. Maibé Xanana tenke argumenta tanbasá. Membru CCF foun maka Mahodu, Konis, Lú-Olo, Harinere, Holi Nacha, Lere, Anan Timur, Bere Malailak, Kili Guaigae, Makmuru, ho seluk tan. Husi parte militár, reorganizasaun nia rezultadu maka nune'e: Xefe do Estadu-Maiór Kili Guaigae, Vise-Xefe do Estadu-Maiór Makmuru, ao mesmo tempo Komandante Brigada Vermelha, no Olgare Assuain nu'udar Segundu Komandante de Brigada. Kolaboradores do Estadu-Maiór das FALINTIL, Taur Matan Ruak ho Saki Nere, ne'ebé mate iha setembru 81 iha Cerro Caetana, hamutuk ho kuadrus sira seluk. Konferénsia Nasionál ne'e harii CRRN, Konsellu Revolusionáriu de Rezisténsia Nasionál. Xanana hetan nia responsabilidade polítika no mós militár nu'udar Komandante-em-Xefe das FALINTIL. Ronde ema balun mak hanorin gerrilla mai ha'u. Loos. Mas ha'u mak kala aprende tiha, mas ha'u mak hakerek temátika da gerra. Tanba ha'u-nia obrigasaun atu halo ida-ne'e nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin no responsavel da gerrilla. Ne'ebé foufoun iha de'it Ponta Leste, maibé tanba situasaun tenke estende ba territóriu tomak. Sé-sé de'it mak partisipa iha primeira Konferénsia Nasionál ba Reorganizasaun da Luta tenke lembra ne'e hotu. No tuir ha'u hatene, tuir ha'u lembra, señór Makmuru la partisipa iha konferénsia ne'ebá. Maluk sira ne'ebé sei moris. Tanba ha'u ko'alia ne'e hotu tanba jovens balun intelektuais mak tuir onda ida be dehan katak halo revolusaun. Hakerek buat oioin, mas la hatene saida mak sira hakerek. Maluk sira ne'ebé hela iha ai-laran períodu de rezisténsia ne'e tomak, mak bele hatudu oinsá mak ha'u la tuir regras de funsionamentu ba diresaun koletiva. Tuir ida ne'ebé, se fosse señór Mauk-Moruk iha ne'e, ami diskute 84. Mas komu nia la mosu, ha'u esplika buat sira-ne'e hotu. Segundu pontu maka, iha surat ne'ebé ita-boot sira mós iha i lee, temi hanesan ne'e: kontradisaun mosu iha tinan 1983. Tanba Xanana infrinje prinsípius de diresaun koletiva, ho ninia pozisaun autoritária no abuzu de podér. Kona-ba ida-ne'e ha'u tenke informa ba povu tomak katak, depois de Cerco Caetano iha setembru 81, tanba forsas ho populasaun mate barak, no forsas husi Ponta Leste fila hotu, ha'u mak tenke bá perkorre fali kompañia sira iha Ponta Leste, hodi konvense membrus Komité Sentrál foun balun, ho komandantes no forsa sira iha kedas Makiriki ne'ebá, Maukalu mak iha ne'e, saudozu sira iha ne'ebá, liuhusi ne'ebá dehan imi fila, imi bá. Atu bá koloka iha sentrus no fronteiras, tuir reorganizasaun ne'ebé hala'o tiha ona iha konferénsia. Bainhira forsa sira bá kolokadu iha sentrus no fronteira, ami deside katak xefia do Estadu-Maiór mak kaer komandu funu iha sentrus nu'udar rejiaun Cruzeiro, no to'o fronteira nu'udar rejiaun Solok. Nu'udar komandante em xefe, ha'u haree ba organizasaun klandestina no buka dalan atu hatuur ligasaun ba DFSE. Foin-sa'e sira la hatene. Delegação da Fretilin em serviço no exterior, sob responsabilidade de señór Mari Alkatiri nian, bainhira sira sai. Sira sai, la'ós bá halai. Sira sai atu buka apoiu ba ita-nia kauza. Invazaun tama, sira iha liur. Nune'e mós, tanba ha'u hela iha Ponta Leste, ha'u mak sei tau matan mós ba rejiaun ida ne'ebá, ne'ebé hanaran funu sei nafatin. Iha 1982, ha'u komesa kontaktu ho Padre Luigi Prieto iha Lospalos, matebian tiha ona. Ho Padre Luigi Prieto no Padre Afonso Nasser mós matebian tiha ona. Maka ami prepara, hodi Rai Miguel, komandante Cuba. Hasoru malu ho Dom Martinho Lopes iha Mehari, Miguel Neumann iha Loro Manas, Loro Manas lae, iha loron. Ho Kopassus sira fó seguransa. Iha enkontru ne'e mak ha'u entrega dokumentus reorganizasaun de luta husi primeira konferénsia, ne'ebé depois Dom Martinho haruka ba liur ba DFSE, hodi maluk sira iha liur bele hatene rezisténsia la'o oinsá ona. Tanba ita-nia organizasaun klandestina, ha'u ko'alia 83, tanba temi 83, se sala, la'ós ha'u mak sala, ha'u tenke temi tanba se 83, ha'u rekorre ba buat hotu ne'ebé akontese 83, karik ha'u la husu, karik ha'u halo mesak. Tanba ita-nia organizasaun klandestina la'o di'ak daudaun, iha kedas dezembru 82, sei iha Ponta Leste, ha'u informadu katak iha Major Kopassus ida maka ko'alia beibeik ba ita-nia rede katak ulun sira teni nian hakarak hasoru malu atu hakotu funu. Depois de ita-nia rede fó informasoens no tuir ha'u-nia instrusoens dala barak, bá koko, bá rona, fó tan, lasu, fó, hodi nune'e, ha'u deteta katak TNI nia ulun sira hakarak konvense atu bá rende. Maibé liuhusi sesar-fogu ida. Oh, Iha ona prinsípius 83, iha foho Lalenu. Depois de estuda didi'ak kazu ida-ne'e, ha'u la'o ba to'o sentru, i ha'u sei lembra, komandante L7, ataka Lavateri, ha'u iha Legumau. Depois de operasaun, komandante L7 iha Lavateri, liu tiha, inimigu nasá, maka ha'u foin liu mai ne'e. Iha ne'ebé membru CCF sira iha ne'ebá, iha sentru. Ha'u bolu sira ba reuniaun hodi diskute posibilidade sesar-fogu ne'e. Iha duni hanoin balun kontra, hodi la admite kedas bele tuur ho inimigu. Ha'u fó-hatene ba hotu-hotu, saida de'it mak inimigu hakarak. Sira hakarak konvense atu bá rende tanba ezemplu husi sira-nian rasik. Iha ne'ebé, depois de Indonézia ukun an, mosu barak, i sira konvense, sira konsege. Sai hotu jenerál, sai hotu di'ak. Maibé mós ha'u aprezenta ba membru CCF sira katak ita sei la rende, kestaun ida-ne'e mak fundamentál ba ita. Ita bele aproveita oportunidade ida-ne'e hodi povu Timor tomak bele hatene katak rezisténsia armada sei iha, tanba iha fatin barak la konsege rona. Ho prepara ho di'ak karik, povu Indonézia mós bele hatene katak iha gerrilla ne'ebé organizadu. Tanba ita hetan ona dalan ba esteriór, ita mós bele haruka informasaun ne'e ba liur, hodi DFSE bele hatutan ba komunidade internasionál. Tanba inimigu mai ho hanoin atu ko'alia kona-ba hakotu funu, ita prepara planu de pás hodi fó ba sira. Nune'e ita hatudu katak ita la'ós saida mak sira dehan katak subar de'it, halai de'it, kaben ho likrauk. Maibé gerrilla organizada duni ho kakutak atu hanoin. Ho argumentu sira-ne'e, iha debate loron lubuk ida nia laran, maka hotu-hotu konkorda ho enkontru ho inimigu, no aseita sesar-fogu. Ne'e duni, ha'u tenke dehan ba sira hotu tanba ha'u la aseita joven balun intelektuál ne'ebé hatene kaer komputadór ka laptop hakerek: Xanana atua sempre fora da normalidade básica, diretiva e coletiva durante período de resistência. Ami diskute planu de pás. Depois de hotu-hotu konkorda tiha, maka ha'u hakerek ho di'ak no ikus mai ha'u asina. Ho desizaun koletiva ida-ne'e, maka ha'u bá mesak hasoru Koronél Purwanto. Ami prepara tenda oan ida ho bandeira Indonézia ho RDTL nian, ha'u ho Purwanto ho nia ofisiais sira hakfodak. Iha ne'ebá la ko'alia barak tanba ha'u mós la hatene bahasa no Purwanto la hatene Tetun. Ha'u ko'alia uitoan no depois, ha'u ko'alia uitoan no depois entrega planu de pás ba Purwanto. Ho tradusaun Tetun uitoan, Purwanto dehan ba ha'u, dehan nia simu de'it, nia sei haruka ba Jakarta. Nia la hatene polítika, ne'e karik se ha'u aseita, bele iha enkontru ho señór Enjeñeiru Mário Carrascalão. Ne'ebé ha'u respeita tebes. Sira fila tiha, ha'u mós fila hodi informa ba membru CCF. Ne'ebé ha'u la halo buat mes-mesak. Tanba hotu-hotu Tanba hotu-hotu konkorda, maka ha'u bá hasoru señór Mário iha Larigutu. Enkontru hotu tiha, ha'u fila fali bá informa ba membru CCF. Ho señór Enjeñeiru Mário, iha primeiru enkontru iha Larigutu, ami la ko'alia barak, la ko'alia polítika. Tanba ami koñese malu uluk ne'ebé bá di'ak ka lae, di'ak ka lae nune'e de'it. Bapa sira haliu hotu. Tanba ha'u estuda gerrilla Kuba ninian. Sira ho forsa uitoan de'it, sira bele, iha foho lolon ida mosu hanesan ne'e maka ema haat de'it ke mosu dala barak, ema hanoin katak barak. Fidel Castro hanorin ida-ne'e. Ami hela rukutu, ó logari ba ne'ebá, ho forsa uitoan husi ida mosu, nia hakru'uk tiha ba mosu fali ne'ebá. Buat sira-ne'e ita aprende husi rai seluk, ita aplika, i tuir ita-nia kondisoens ne'ebé mosu. Ne'ebé forsas barak, ita-nia barak ne'ebá subar hela, mas hateke bá, hateke mai, dehan ema iha ne'ebá mós barak, iha foho leten ne'ebá mós barak. Mas lae, ó logari ho ninia pelotaun ida de'it. Tanba iha sesar-fogu, ami hotu konkorda katak gerrilleiru sira bele bá vizita famílias. No mós ami deside, kuadrus balun, kuadrus balun bá tiha, gosta tiha suprimi, balun bá to'o tiha Jakarta, hela tiha. Sira dehan bye-bye. Deside katak kuadrus polítiku sira mós bele aproveita atu tama iha fatin-fatin ne'ebé ita seidauk hetan ka hasoru populasaun, hodi esklarese no organiza sira. Sesar-fogu la kleur ida, fulan 5 de'it. Tanba iha Konferénsia Nasionál ami define katak kestaun polítiku ideolójiku kestaun ida atu estuda didi'ak iha tempu tuirmai. No redefine tiha ona iha konseitu unidade nasionál ne'ebé ita la radikál, maibé ita loke an. Maka ha'u propoin ba kuadru sira atu iha debate kona-ba, ami seidauk hatene polítika didi'ak, agora mós ha'u seidauk hatene polítika didi'ak, kona-ba sosiál-demokrasia. No hanoin katak Fretilin, rezultadu transformasaun ideolójika husi ASDT. Ne'e maka ami dehan ita ko'alia took sosiál-demokrasia. La'ós PSD be. La'ós, la'ós. Ita mak ko'alia. Ohin loron, kala bolu workshop, kala bolu brainstorming ka. Ami hanoin dehan reuniaun ou enkontru. La'ós atu hasai desizaun ruma, apenas atu provoka hanoin no debates. Iha duni maluk balun ne'ebé la konkorda ho debate sira-ne'e, ho hanoin sira-ne'e. Iha, loos. Maibé la'ós atu hasai desizaun ida. Ha'u tenke dehan katak durante funu, buat ida maka ha'u la husik no la haluha maka rádiu ida. Be ha'u lori beibeik. Dadeer, dadeer, tuku 3 ha'u rona ona. Ha'u rona mundu. Buka akompaña. Hodi ita bele hatene ita-nia atu bá ne'ebé. Rádiu Nederland, BBC, Voz da América. Ha'u haruka mensajen ida atu hatene katak Mari Ramos Horta sira hatene iha ne'ebá ne'e simu didi'ak duni ona karik, tanba ha'u haruka dokumentu sifradu ida, tanba ami uluk moris halimar hamutuk, ha'u halo se bele maka sira desifra ha'u-nia mensajen ida ba Rádiu Nederland, ha'u hatene sira konsege desifra ha'u-nia mensajen tomak kona-ba asuntus funu nian. Dadeer-saan ida ha'u haksoit, ha'u haksoit, eskolta sira kaer kilat ne'e mak tuk, tuk, tuk. Ha'u hakilar, sira hanoin katak ema ataka, ha'u dehan lae. Mas sira iha liur simu tiha ona ita-nia dokumentus. Ábitu ida-ne'e, tanba ne'e mak ha'u husu ba joven sira, intelektuais, responsáveis, membrus do governu, parlamentu, dala ruma ita mak ko'alia, ko'alia, depois ita fila fali ba uma, ita haree mak saida la hatene. Akompaña mundu uitoan. Haree uitoan dezenvolvimentu mundu, hodi haree ba mós ita-nia dezenvolvimentu lae, ita susar. Ita la'o mesak. Ita la'o mesak, la iha hanoin di'ak ita atu bá ne'ebé, book nusá, susar tebetebes. Ábitu ne'e mak ha'u iha. I ha'u husu ba ita-boot sira, komesa adkire ábitu ida, ábitu lee, ábitu diskute, ábitu akompaña mundu. Entretantu, Jenerál Benny Murdani troka Jenerál Yusuf. Jenerál Yusuf maka haruka hahú kontaktu ami iha hela ba sesar-fogu ne'e. Dehan kontaktu ami ba la loos. Iha fins de junho ka prinsípius de julho, Major Intelijénsia nian ida tun husi elikópteru iha fatin ne'ebé ami hela. Hodi fó-hatene katak Murdani mak haruka mensajen ba ami. Mensajen mak hanesan ne'e: Yusuf mak halimar ho imi. Tempu to'o ona atu imi mai rende. Imi la rende iha tempu barak. Ha'u sei haruka batallaões barbarak mai serku imi, tiru mate hotu imi, i la iha laho ida bele liu. Simu tiha mensajen ida-ne'e ami rua ne'e. Ami analiza situasaun, haree katak difisil uitoan atu reagrupa forsas, tanba dispersa hotu no balun hamutuk hela ho família sira. Ami haree katak sei presiza tempu uitoan hodi bele bolu malu no reagrupa fali iha kompañia sira. Ami preokupadu tebes ho liafuan tempu barak. Ho ta'uk katak derrepente de'it sira tiru fali de'it, no ita-nia forsa sira la iha kbiit tanba la preparadu atu hatán. Preokupasaun ida-ne'e mak halo ami hasai desizaun hanesan ne'e. Ami hotu konkorda. Ami tenke buka manán tempu. Maibé ami tenke asegura katak inimigu la kebra sesar-fogu ne'e. Atu rezolve problema ida-ne'e, ha'u propoin atu husu ko'alia ho señór Enjeñeiru Mário Carrascalão dala ida tan. Karik sira aseita, ha'u bele manobra, señór Enjeñeiru, deskulpa, Enjeñeiru. Hodi bele informa ba Purwanto, Purwanto basa karta. Hodi iha garantia katak sira sei la book uluk. Lae, ami susar. Ida-ne'e sei la hamosu suspeita ka deskonfiansa husi TNI bainhira ami bolu fali soldadu sira, gerrilleiru sira husi kampung-kampung ka aldeia-aldeia sira-ne'e. No bele reorganiza malu. Membrus komité, membrus CCF sira konkorda hotu ho hanoin ida-ne'e, ami planeia katak ha'u bá buka hasoru malu ho señór Enjeñeiru Mário. Karik buat hotu la'o di'ak, ha'u fó-hatene ho surat ida hakerek de'it, sin. Yes. Karik la la'o tuir saida mak ami hakarak, ha'u sei fila atu ami reúne. Maka sira simu mensajen, sin. Ne'e katak levantamentu armadu husi Anxips iha 8 de agosto, foin daudauk ita halo 30 anos. Atu prepara ba levantamentu, ami fahe, ha'u responsabiliza ba Ponta Leste, no Estadu Maiór, no Brigada Vermelha iha sentrus no fronteira. Depois de hasoru tiha señór Enjeñeiru Mário, ko'alia uitoan, dehan karik ha'u, husi ha'u, bosok uitoan, buat sira-ne'e hotu. Ha'u haruka mensajen ba membru CCF katak buat hotu la'o loos ona. No ha'u perkorre Ponta Leste, ha'u husi Daitula nian to'o Mehara ne'ebá. Iha 8 de agosto 83, levantamentu armadu husi fatin-fatin ne'ebé organizadu, halo inimigu hakfodak no atrapalladu. La kleur, inimigu komesa halo operasaun. Iha Ponta Leste, Daitula, Sabika, ho sira seluk, iha liu seluk oho inimigu ho kaptura kilat naba-naba de'it. Iha liu Ponta, Koroasu, Kuba, ho tan seluk mós oho ho kaptura kilat. Nu'udar komandante-em-xefe, ha'u simu relatórius ka informasoens husi rejiões no kompañia sira. Lori tempu, dala ruma fulan neen mak foin to'o. Maibé sempre to'o. Nune'e, iha fins de 83, ha'u komesa simu relatórius husi sentru. Relatórius ne'ebé lamenta katak inimigu bá deskansa iha sentru, no tiru mate ita-nia gerrilleiru sira, tanba ita-nia forsas la atua. Informa katak komandante Falur mak sei moris, saudozu Ular mak ita hakoi tiha ona, depois de sira sai husi Banurak ho Kraras. Sira bá aprezenta planu ba iha brigada no Estadu Maiór. Sira husu de'it ida, forsa sira ne'ebé iha ona ai-laran fó apoiu hodi sira tama ba laran hodi arruma kilat, kilat musan ho buat barak. Estadu Maiór FALINTIL dehan ba sira atu hein, tanba tenke haruka ema bá observa didi'ak. Sira dehan, bá observa halo saida, ami foin mai daudaun husi ne'ebá. Ne'ebé Estadu Maiór la konkorda hodi halakon oportunidade di'ak tebes, tanba ami mós hatene, ikus fali, katak tu jam 45 iha ne'ebá nakdedar hotu. Dala ida iha ne'ebá dehan katak karik mak gerrilleiru sira tama, ita foti liman entrega bá, ita lakohi mate. Mas Estadu Maiór dehan hein planu. Komandantes Kuminha sira hotu hakarak halo atuasaun, maibé Komandu Brigada Vermelha no Estadu Maiór dehan labele, tenke hein planu superiór. Relatórius ne'ebé lamenta katak husi maluk sira ne'ebé foin sa'e husi Banurak no Kraras balun fila. Ha'u sei lembra liafuan husi komandante ida naran Diniz, komandante pelotaun ida, sai husi Banurak. Nia agora iha Kupang. Tanba dehan katak nia traidór. Diniz ativu tebetebes durante organizasaun klandestina. Sira hotu sai. Ha'u fala sira. To'o iha ne'ebá, loroloron ke'e kumbili. Ne'e mak nia dehan, ha'u husik ha'u-nia feen ema viola, ha'u husik ha'u-nia feto sira ema viola, husik ema seluk ema oho, ha'u mai atu ke'e kumbili. Ha'u hatene ida-ne'e ha'u la sai. Mas ezije dehan atu halo operasaun dehan hein, hein. Planu lai, planu lai. Nia la konsege ona, nia dehan, nia fila hotu ho nia pelotaun. Iha Luka mós sira husu, Lacluta mós sira husu. Sira husu dehan imi mai tiru netik, tiru netik ba be ami book buat tama sira ami lori. Mas dehan lae, hein, hein planu husi Estadu Maiór. Komandantes Kuminha sira hotu hakarak halo atuasaun, maibé dehan labele, tenke hein planu superiór. Relatórius ne'ebé lamenta katak, ne'e ohin ha'u lee tiha ona, deskulpa. Nu'udar komandante-em-xefe, ha'u labele tuur nonook hodi rona situasaun hanesan ne'e, no ha'u labele permite situasaun ne'e arrasta naruk. Tanba prinsípiu funu nian katak tenke konserva forsas atu bele halakon inimigu. Konserva forsas la'ós katak hakiduk, katak subar. Nia sentidu ezatu maka prepara didi'ak ita-nia forsas hodi bele toma inisiativa hodi ataka. Kuandu ita ataka, ita oho, ita bele kaptura kilat hanesan husi Alex to'o Coroaço iha sorin ne'ebá, sira halo beibeik. Tanba kuandu ita la halo buat ida, inimigu mai mak oho tan ida, oho tan ida, lori tan kilat, morál, ita-nia forsas komesa monu. Determinasaun atu enfrenta komesa monu. Ne'e problema boot. Tanba ne'e, conservação de forças para destruir o inimigo, nia konseitu ne'e, konseitu ida importante no estratéjiku tebetebes. Mas lae, ami-nia komandu dehan katak konserva ne'e dehan hakiduk de'it. Iha prinsípius 84, ha'u haruka mensajen ida ba Estadu Maiór no membru CCF seluk hodi avisa katak ha'u sei bá tau sira iha hudi laran, suku Matulu, Lacluta nian. Atu reúne kona-ba problemas ne'ebé mosu iha forsas. Bainhira iha ona sentru, iha besik Lalini, ha'u hasoru komandante Maukalu, maka moris hela ne'e. Ha'u kontente, ha'u dehan, Maukalu, sira iha ne'ebé, ita la'o ka lae? Lae, sira bá tiha ona. Abi sira simu ha'u-nia surat, simu, mas dehan sira tenke bá fronteira. Komu inimigu halo operasaun daudaun, ha'u mós mai tiha Leruka. Olokari mós mosu depois, ha'u temi naran, ha'u agora prezidente, prezidente, mas tiha buluk ne'e ita, ne'ebé Taur Matan Ruak mós. Hodi ami ko'alia kona-ba situasaun, no hodi temi daudaun kona nesesidade atu reestrutura, hodi fó inisiativas ba komandantes kompañia sira atu atua. hanesan akontese iha Ponta Leste. Operasaun inimigu nian liu tiha, haruka sira atu bá halibur komandantes no kuadru sira, bá to'o bolu membru sira ne'ebé dehan katak bá fronteira, rezolve problema boot iha ne'ebá. Komandante Lugari to'o tiha fatin ida hela, tanba ami iha semana hirak nia laran, labele book an, labele halo buat ida, han maka ai-tahan. Tanba ne'e mak nia dehan ha'u tenke rekupera, tenke buka fahi, tenke buka bibi be hodi rekupera. Taur mak la'o. Ha'u dehan bá nafatin bá, bá buka sira lori mai. Nia bá hasoru sira. Nia bá hasoru sira. Bá hasoru sira dehan bá reuniaun. Taur komesa dehan ona atu halo saida. Maibé, bainhira kala sira rona atu restu mak mauk komesa ona ko'alia kona-ba hasai ha'u tanba Xanana trai revolusaun, Xanana trai ideolojia, Xanana trai ona Fretilin. Nia temi enkontru sira ne'ebé hala'o iha períodu sesar-fogu, ko'alia kona-ba demokrasia. Nia buka atu influensia komandante ho kuadrus polítiku sira, maibé sira hotu lakohi tuir nia. Komandante di'ak ida, naran Robo Roi. Adjuntu ida, kuadru polítiku ida naran Kibisama. Laka ki mata hotu. Sira lakohi rona mauk. Ho buat ne'e boot tan, boot tan, tanba sira hatene ona katak bá atu reestrutura, atu hadi'a tiha. To'o kilik mós, ikus fali hakerek surat ida ba kuadru sira seluk atu influensia, hodi hakerek nune'e. Xanana la'ós ona revolusionáriu, maibé ita mós tenke rekoñese katak nia nasionalista ida. Diferente uitoan ho Makmur ne'ebé bolu ha'u traidór ba revolusaun. Iha ai-laran, bainhira atu halo reuniaun boot ruma, labele hein kleur, tanba inimigu la aviza aban mak to'o ka bainhira mak to'o. Komu ha'u simu informasaun husi rua katak sira lakohi bá reuniaun, sira buka hela influensia kuadru sira. Ami ne'ebá hahú reuniaun ona. Hahú reuniaun hodi reestrutura forsas iha sentru ne'ebé bele fó impaktu to'o fronteira. Komu Lugari besik ami bolu nia, nia sei rekupera nafatin. Ha'u respeita tebetebes Lugari bainhira nia sei komanda. Komandante operasionál di'ak tebetebes. Nia mak estraga an tiha. Hahú reuniaun ho kuadrus no komandante sira, hodi rona sira-nia relatóriu, no sira-nia análize kona-ba saida mak tenke muda, saida mak bele fó fali konfiansa ba forsas. Iha funu, demokrasia iha limites, liuliu kuandu ita ko'alia militár. Iha funu, demokrasia hodi fó hanoin ba malu kona-ba medidas ne'ebé atu hola, para bele muda situasaun desfavoravel ba situasaun ne'ebé favorese dezenvolvimentu funu rasik. Temi autoritáriu tanba, depois ita mós sei rona, tanba reestruturasaun. Abuzu de podér tanba reestruturasaun. Mas nu'udar xefe de Estadu Maiór, komandante em xefe, ha'u tenke haree ba konservasaun ita-nia forsas nian ba funu naruk. Tanba membrus ka responsaveis xefia Estadu Maiór lakohi hasoru malu ho komandante em xefe atu diskute kona-ba situasaun ne'ebé aat tebetebes ba kompañias no forsas iha sira-nia komandu, ha'u tenke hili entre satisfás ema rua, hodi forsa sira hetan nafatin difikuldades, ou korrije tiha, hodi forsa sira bele hetan kbiit liután atu kontinua funu. Nune'e mak deside reuniaun ne'ebé kuadrus komandante sira konkorda katak ha'u kaer nu'udar xefe Estadu Maiór, rua. Até la iha ne'ebá. Ruak, Vise-Xefe do Estadu-Maiór, maibé nia kaer kontrolu no komandu, sintrus to'o fronteira. Fó kapasidade inisiativa tomak ba komandantes kompañia sira atu reativa sira-nia forsas hodi atake inimigu. I fó insentivu, ohin loron ita-nia insentivu ne'e, membrus karik, governu, diretores sira karik ne'e, ita-nia insentivu ne'e dehan per diem. Per diem iha ba servisu, per diem ida iha la bá. Ami-nia insentivu, ami-nia prémiu iha ai-laran ne'e dehan kompañia ida ó kaptura kila 1000 ne'e ó-nian. Klaru ke la kaptura to'o 1000. Ne'ebé fó insentivu. Seluk liu, liafuan ida de'it, insentivu, iha ohin loron ukun-an nian, oin seluk, iha ai-laran ne'e oin seluk dehan. Ó mate, balun mate, hasai kilat, kilat ne'e pertense ba kompañia. Hodi rona rezultadu reuniaun ne'e mak buat hotu sai la di'ak liután. Ida-ne'e mak ohin prezidente dehan mós parte ida envolvida ne'ebá, maka loron seluk ha'u ohin la ko'alia kona-ba 84. Se fosse iha ne'e ami ko'alia 84. Mas ha'u fó liu de'it. Hodi rona rezultadu reuniaun ne'e maka buat hotu sai la di'ak liután. Hodi sira buka influensia kuadru seluk no forsas atu tuir sira. Ida-ne'e mak manas uitoan. Manas uitoan tanba hasai tiha sira. Depois de reuniaun, ha'u fila ba Ponta Leste, ha'u dehan hela ba komandante Ferreira Lafaek, kuarta kompañia nian, katak bainhira sira to'o maka provoka tan problemas karik, nia sei informa ba ha'u, atu bá sentru, hodi rezolve, mas komandante dehan, husik, ami maka sei rezolve, i tiru ida la tarutu. Kilat ida la tarutu. Problema difisil, mas konsege. Ho kuadru sira hotu. Konis, Rua, Kodu, Lú-Olo, Falur, Nana, Ferreira Lafaek, Ular, Selalu-Mau, imi hotu balun ha'u la temi, sira-ne'e hotu, hotu, ko'alia, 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 durante loron barak lubuk ida, konsege rezolve tiha. Ida-ne'e maka ha'u uza ha'u-nia autoritáriu, abuzu de poder, hasai tanba ha'u prefere salva forsas duké salva ema ida rua. Depois de ne'e, forsa sira komesa atua hodi kaptura kilat barak no oho inimigu barak. 1984 nia sorin, 85, 86, sai hanesan osan-mean ba FALINTIL. Iha territóriu tomak, tanba iha fatin hotu-hotu, inimigu book an la di'ak. To'o 87 ona ka 88, maka inimigu muda fali sira-nia kontra-gerrilla. Hodi ataka de'it grupus ki'ik no desprevenidus. Foin iha ne'e maka ami komesa estuda di'ak fali sira-nia tátika sira-ne'e. Hodi evita perda de homens ou materiais. Nu'udar mós responsavel prinsipál ba rezisténsia, no haree ba papél ladún relevante komisárius polítikus nian iha momentu ida-ne'ebá. Ha'u deside bolu komisáriu polítiku Lere Anan Timur, ne'ebé kolokadu iha Ainaro. Hodi husu karik nia prefere kaer kilat, hodi bele ativa di'ak liután ita-nia forsas. Komisáriu Lere aseita husik nia knaar polítiku no pasa ba komandante unidade. Nune'e mós, primeiras operasoens ninia, nia kaer kedas javanés sira, hitu ida mak ne'e. Mas nu'udar komisáriu polítiku, nia la rona Mambae, ko'alia ho populasaun, populasaun, nia mak kaleru tan sira, ei, susar atu mate, dehan la di'ak. Komisáriu polítiku ladún. Ladún, ita ladún presiza. Nune'e mós bainhira komandante sira hala'o sira-nia knaar ho di'ak, ho konfiansa, ho determinasaun, ha'u husik knaar xefe de Estadu-Maiór, hodi entrega tomak xefia Estadu-Maiór ba Taur Matan Ruak. Ho hanoin polítiku, tanba iha ne'e mós ko'alia teorétika, buat sira-ne'e, ha'u hatene, intelektuais jovens joven balu maka tau hela buat sira-ne'e hotu. Ho hanoin sira-ne'e uluk ne'ebé temi iha leten mak iha fins de 86, ha'u aprezenta ba membru CCF hodi aprova estabelesimentu CNRM, Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere, hodi kria Komisaun Diretiva Fretilin to'o funu hotu. Komisaun Diretiva Fretilin mosu tanba ida-ne'e ha'u uza autoritáriu duni, ha'u uza abuzu de podér duni, ha'u konfesa, ha'u sei husu perdaun ba Billy Araújo, ami hasai. Ho Billy Araújo, sin, ha'u uza autoritarizmu, abuzu de podér, sai tiha. Ami forma tiha Komisaun Diretiva Fretilin, ami husu ba sira, membrus Komité Sentrál. Ei, sé mak hakarak sai prezidente? Ai, ai, ai. Agora, ita sai prezidente ohin, apa ita mate ona, husi ita esquina ba. Entaun, ami kaer hela kadeira prezidénsia Fretilin nian, entaun, imi komisaun diretiva ne'e hamutuk ho Falintil ita la'o. Ne'ebé, autoritarizmu, uza, abuzu de podér, Abílio mak bele kondena ha'u. Ema seluk labele. Atu hanoin fali katak planu de pás ne'ebé aprezenta ba porantu, planu ida-ne'e maka hetan aplikasaun loloos kedas iha Akordu 5 de Maio 99. Ha'u bele aproveita konta uitoan kona-ba konsisténsia no persisténsia. Mari mak ne'e, nia hakerek mai ha'u iha Cipinang, hodi aprezenta planu alternativu ida. Ha'u hakerek fali ba nia, nia, alternativu fali saida. Ne'e para ita ko'alia ba malu, dehan katak, dala ruma ami la ko'alia sai ba husi ne'e, dehan afinál imi nunka kontakta, imi nunka lae. Ne'ebé, iha ne'e mós dala ruma hakilar malu, sin, hakilar malu, nia aprezenta, ei, tanba ha'u la ha'u maun, tanba ha'u idade liu. Ha'u dehan, oh, ita la kaer buat ida la'o de'it, imi tau, sira apa mosu fali. Ne'e, señór Mari mak ida-ne'e, nia bele, se lae halo de'it hanesan ne'e sira dehan ha'u bosok. Ne'e hotu atu dehan de'it katak ita, bainhira ita hanoin dehan dalan ida loos. Mas ita hanoin ne'e loos, aban ita hanoin dalan ida loos ona, bainrua ita hanoin dalan ida loos fali. Ita hanoin kleur, lori estuda neineik. Kuandu ita hanoin katak dalan ne'e loos, tenke ser konsistente nafatin ou persistente ba iha ne'ebá. Ne'ebé, ida-ne'e kona-ba autoritarizmu no abuzu de podér. Agora, ohin términu ne'e, ha'u deskulpa, ohin ne'e mai karik ha'u la lee ida-ne'e, ha'u prepara para situasaun rua. Temi katak partikularidade ida husi Xanana maka sempre atua fora de normalidade de bázika ida-ne'e hotu, i períodu rezisténsia laran to'o agora. Ha'u lamenta tebetebes, señór Makmuruk, i ha'u lamenta sira ne'ebé, joven sira ne'ebé hakbesik ba hodi ko'alia oioin katak ita foin 99, depois haluha hotu buat hotu. Se ita temi até agora, oinsá ita haree tuir uitoan. Ne'ebé, ba joven sira, nova jerasaun, balun iha 99, 10 anos, ohin 19 anos ona. 20 anos tan ona. Ne'ebé dala ruma, tanba ida-ne'e hotu mak balun la hatene. Ha'u dehan ha'u la mai para atu gaba an, maibé atu aprezenta faktus ne'ebé ita dehan katak buat ne'e, ita sente dehan untuk apa ini semua. Iha setembru 99, fila mai Timor, ha'u bá hela hamutuk ho forsas iha kontenamentu iha Aileu. Tanba temi be gerrilla, gerrilla agora fahe farda, sira sosona farda, hetan ona balun, dehan iha sosa husi Kupang, agora atu sosa tan. 800 iha ne'ebá. Ne'ebé sira atu buka, mas ita maluk sira la hatene katak sira fa'an sira-nia karau, fa'an sira-nia bibi, fa'an sira-nia fahi, fó tiha ba sira, sira bá fa'an sosa tiha farda, lori mai la hatene, komísia hira la hatene, maibé to'o tiha ne'ebá maka ita halo operasaun dehan lei la permite, ita lakon de'it osan. Tanba ne'e mak ha'u hakarak ko'alia ba sira ne'ebé agora iha mós ne'ebá ne'e, ho sira seluk ne'ebé la hatene karik bele tuir. Ha'u hela hamutuk ho forsas iha kantonamentu iha Aileu. Tanba ha'u tenke tun beibeik mai Dili hodi partisipa reuniões de konsulta ho Sérgio de Mello, maka ha'u tenke husik Aileu mai hela iha Dili. Nune'e mós tanba CNRT funsiona daudaun ona hodi sai parseiru de debates iha desizaun ruma ba UNTAET. Iha 2001, bainhira hahú prosesu atu transforma, tanba dehan desmobilizasaun labele, buat sira-ne'e hotu, ita komplikadu hotu. Iha 2001, bainhira hahú prosesu atu transforma forsas de gerrilla ba forsas profisionais no modernas, ha'u sai husi FALINTIL. Responsabilidade tomak iha Taur Matan Ruak nia liman. To'o foin daudauk nia sai tiha, entrega fali ba Lere. Ha'u hamutuk ho lubuk-oan ida, Dudu mak ne'e hela, ho tan sira seluk, tanba ami tuir planu, programa Banku Mundiál nian atu bá integra an iha sosiedade, ami hotu ida-idak simu 500 dólares. Ami kontente tanba bele sosa buat ruma. Atu dehan de'it ba ita-boot sira hotu, foin daudauk ha'u bá Guiné-Bissau. Desmobilizasaun la iha. Xefe Estadu-Maiór atuál, quatro estrelas. Ne'e mak Lere, Lere, ó la vale. Ó funu 20, ó la vale liu. Ida mak quatro estrelas. Funu hotu iha 74, nia iha 18 anos. Ohin, jenerál quatro estrelas. Tanba ne'e maluk sira, povu tomak, ha'u husu deskulpa. Sé mak ko'alia dehan katak labele desmobilizasaun. Hanoin badak. Sé mak hakarak hatais nafatin farda hodi hatudu dehan katak RDTL ne'e iha forsas oioin. Hanoin kloot. Labele halo hanesan ne'e. Ita-nia povu ne'ebé husi aldeia mak mai, ita bele komprende dehan katak, mas se joven sira balun ne'ebé intelektuais uitoan, matenek uitoan, ha'u koñese hela balun, maka ita la'o bá, songkar tun, songkar sa'e. Ha'u aviza ba imi, jovens intelektuais oan sira-ne'e. Lae, ita susar. Katuas sira husi, sira hakotu funu iha 74, katuas sira-ne'e mak sei iha hotu forsas iha Guiné-Bissau ne'ebá. Ita tau tuir? Ou ita hatudu buat foun ida? Depois de tama tiha Konsellu Nasionál, hodi aprezenta programa CNRT kona-ba prosesu tranzisaun, bainhira maka atu handover 20 de maio de 2002, ha'u sai husi Konsellu Nasionál. Iha juñu 2001 disolve CNRT. Hodi fó dalan ba partidu sira, hodi konstitui atu tuir eleisoens ba Asembleia Konstituinte. Ne'ebé joven sira balun karik kala 21, 22, 23 anos. Buka hatene took, besik-besik hela, ita hotu moris hela iha laran 99 mai ne'e. Para labele ko'alia arbiru. Lae, ita provoka malu, ita hirus malu, depois ema seluk maka hamnasa ita. Loos duni. Ohin loron ha'u kaer governu. Dehan iha segundu mandatu. Ha'u dehan ba povu tomak. Karik balun hanoin katak ha'u enjoy. enjoy poder. Ha'u hakarak informa ba povu tomak katak depois de formasaun kintu governu konstitusionál iha agostu, ha'u dehan ba membru sira ne'ebá hotu katak iha 2015 ha'u sai. Ha'u hatene, sosiedade mós hatene ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak lalika mai dehan katak ha'u buka poder. 2015 ha'u sai. Atu informa de'it ba povu tomak mós katak desizaun ida-ne'e irreversivel ona, katak la fila ba kotuk. Hotu-hotu sei lembra, ami jerasaun tuan buka provoka iha Maubisse 2, iha Palásiu Lahane ne'ebá, jerasaun foun hodi dehan koko took, haree took. Iha intervalu balu mai ter ha'u dehan, oi maun, ami mak hatudu ba imi dehan ami seidauk iha kbiit. Husu ba imi. Haka'as an. Haka'as an, fó laran. Ita-boot sira tuur iha kotuk ne'ebá, iha sorin ne'ebá ne'e hatene ona ha'u semana-semana hakilar imi. Kala ne'e abuzu de poder ka autoritarizmu la hatene. Mas imi la book an. Ami lakohi ona. Ha'u ko'alia tiha ona ho ha'u-nia kolega sira jerasaun tuan. Hanesan Mari, amigu hori uluk, agora kompadre tan, diabu. Ami kongkalikon boot liu. Ami ko'alia tiha ona. Ko'alia tiha ona, ha'u mós ko'alia ona ho Prezidente da Repúblika. Ha'u mós ko'alia ona ho jerasaun foun balu-balun. Ko'alia-ko'alia hetan hanoin katak 2015 keta tarde liu ona. Ha'u tenke aviza ne'e la'ós mauk mak dehan atu disolve, lae. Ne'e, iha kedas agostu 2012, ho kintu governu konstitusionál ha'u dehan imi servisu di'ak ba, 2015 ha'u sai. Ha'u kiduk dala ida. Ha'u kiduk dala ida tanba ha'u bá kandidatu an ba prezidente. Ha'u kiduk dala ida ne'e tanba ha'u jura ba ruin sira hotu ne'ebé namkari iha foho ho rai-laran katak hetan tiha ukun-an ha'u sei la buka podér. Ha'u sei lembra, iha mós Aileu bainhira ha'u sai husi FALINTIL. Ruak mak tuur iha ne'e, nia dehan lae. Ha'u dehan labele. Tanba presaun boot, presaun boot, ha'u bele dehan ba imi. Husi Kofi Annan, husi governu Indonézia, liuhusi Susilo enkuantu Menko Polhukam, husi Primeiru-Ministru Koizumi, husi Sekretáriu Estadu amerikanu Colin Powell, sira dehan deskulpa, ba mandatu ida netik. Atu hadi'a relasoens ho Indonézia, ho ida-ne'e. Ho ida-ne'e mak ha'u falta tiha ha'u-nia juramentu ba ruin sira ne'ebé ohin loron haree hela. Ha'u hatene sira perdua ha'u, mas dala ida. Ohin ba públiku. La'ós tanba mauk mai ko'alia ida-ne'e, lae. Ida-ne'e ami dala ruma ko'alia bibi, buka husi Maubisse 2, dala ruma ami ko'alia ba malu, ami preokupadu ho imi foin-sa'e sira. Tanba ne'e, dala ruma la to'o 2015. Ha'u la triste, ha'u kontente. Ha'u-nia metin-metin suli ne'e. de'it, ha'u la kumpre, matebian sira sei book ha'u. Ami jerasaun tuan sei ezije ba jerasaun foun ne'ebé hetan responsabilidade atu dezenvolve rai ida-ne'e. Maibé ukun ho di'ak. Ukun ho sentidu responsabilidade, no liuliu ho sentidu de Estadu. Kuandu ita la iha sentidu de Estadu, ida-idak buka ipoin nia hakarak ou nia hanoin. Ida-idak buka hatudu nia matenek liu ida seluk ou ema seluk, hodi kria problemas ba prosesu konstrusaun Estadu. Ita sei sai susar. Tanba ne'e, ha'u dehan ba Konsellu Revolusaun ne'ebé hakerek surat ne'ebé ami tenke gasta osan barak hodi halo fotokópia fahe ba ema hotu-hotu. Katak hakarak partisipa tuir prinsípius demokrátikus iha prosesu ukun-an nian, kria partidu ba. Kria partidu, prepara dau programa ne'ebé di'ak hodi aprezenta ba povu, hodi bele hili. Foufoun hanoin katak revolusaun ne'e mai ideolojia, mas ikus ne'e, joven sira balu mós, husi UNTL mós, kria ona grupu ida de estudantes, revolusaun, ha'u la hatene, revolusaun ida ne'ebé. Ha'u rona katak revolusaun ne'e atu tuir revolusaun árabe ka primavera árabe. Primavera árabe, foufoun, hotu-hotu hakilar, basa liman, basa liman, ohin basa rentoos, tanba primavera ne'e la'ós primavera, storm, tempestade boot ida ne'ebé agora kria anarkia, kria destruisaun, kria divizionismos sosiais, kria intoleránsia, oho malu beibeik. Timoroan tomak, ita foin liuhusi 2006, 2007, povu hotu komprende ona sentidu kona-ba adeus konflitu, bem-vindo dezenvolvimentu. Ne'e duni maluk sira tomak, povu, ha'u husu deskulpa, ko'alia kleur, karik mak mauk moruk ne'e ami ko'alia 84. Mas komu la iha, i haree tuir sira-nia dokumentus ne'ebé ha'u sente imi hotu karik simu tiha ona, maka ha'u tenke mai, la'ós mai defende an, no ha'u konvida ema hotu-hotu ne'ebé sente katak faktus ne'ebé ha'u temi ne'e mesak bosok, mesak inventa. Ha'u simu. Maibé mai ho faktus ne'ebé komprovativus katak buat ne'e akontese nune'e ka nusá. Bainhira señór Mauk Moruk fila mai Timor-Leste, Prezidente da Repúblika dehan ba ha'u, atu lalika preokupa. Ela husik bá. Ita husik bá. Sin, liberdade. Hodi haree nia bá to'o iha ne'ebé. Maibé bainhira ha'u rona katak komesa distorse uitoan istória, maka ha'u husu ba Prezidente da Repúblika atu loke debate públiku ne'e. Lamentavelmente nia la iha. Hodi povu tomak bele esklaresidu, liuliu joven sira. Ohin loron, uluk, ami hakerek surat, kaneta la iha, lapis la iha iha laran, kaer aku, karvaun dehan sá? Anar, maka hakerek netik buat ruma haruka ba malu. Ohin hotu-hotu, laptop, iPad, iPod, iPod, iPad, buat hotu-hotu. Ne'ebé, ho ida-ne'e maka jovens, matenek sira agora ne'e, matenek tebetebes. Ha'u agradese tebetebes ba Prezidente da Repúblika, sai konvite hodi ohin nune'e ita bele hasoru malu. Maibé maluk sira, lae, ha'u remata tiha ona iha ne'e. Lae, ha'u remata tiha ona iha ne'e. Mas ha'u sente katak ida-ne'e ha'u tenke responde. Daftar kejahatan Fretilin dikirim oleh Paulino Gama. Nia fó lista dehan katak Fretilin ninia krimes mauk. Ita-boot la'o sala dalan ona. Atu remata, ha'u husu deskulpa ba públiku tomak, tanba ha'u sei ko'alia tan kona-ba tema foun ida ne'ebé ikus-ikus ne'e. Jovens intelektuais balun mós halo sira-nia fórum diskute kona-ba krimes kontra umanidade ne'ebé dehan Fretilin halo. Kapás tebetebes. Karik tanba ne'e mak sira kria partidu seluk, furak tebetebes. Mas tanba temi dehan ha'u mós oho. Ha'u sente ida-ne'e, ha'u la aseita nu'udar umanu, no mós nu'udar líder ida iha tempu funu. Makuur hakarak provoka revolusaun, hodi haruka ba liur lista boot ida kona-ba krimes. Nova jerasaun ne'ebé matenek, hakru'uk ba, hakru'uk rei to'o imi-nia ain. Komesa kestiona mós ha'u-nia integridade. Hodi dehan katak afinál iha ai-laran ha'u oho ema. Ha'u tenke deklara ba hotu-hotu katak Xanana Gusmão la oho, la haruka oho, la baku nem buka, nem haruka baku sé-sé de'it. Karik mak ida lori faktus ne'e mai para ha'u hatene. Ha'u mós katuas ona, ha'u la lembra, dala ruma ha'u basa karik. Iha 76, bainhira liuhusi Laclubar, señór José Osório, líder Apodeti ne'ebé ohin iha Aileu, nia feton sira dadur iha ne'ebá, iha dadur laran. Ha'u bá hasai sira. Bainhira kolokadu iha Ravina Leste, rejiaun Viqueque, husi juñu 76 to'o outubru 77, maluk barak, kuadrus médius iha Uatulari, prende ema arbiru. Ha'u hela iha ne'ebá kleur, ha'u-nia ain-fatin iha Uatulari. Baku arbiru no ha'u bá hasai. Iha konfrontu boot tebetebes ha'u ho kuadrus médius, polítikus ho militares. Tanba sira-nia halo hasoru ema hotu ne'ebé sira dehan ne'e Apodeti, tama kadeia, ha'u bá hasai. Ami nune'e hela de'it. Ha'u lakohi temi kuadru sira-nia naran tanba ha'u tenke respeita, ha'u tenke onra mós sira, respeita sira. Ha'u temi ema ida de'it. Germano Lekhari tanba nia rende tiha ona. Nia rende iha prosesu sesar-fogu. Bá vizita, depois bá to'o Jakarta, depois hela tiha be bá fali hamutuk ho Tin Serra husi Baucau bá ataka ita-nia forsas. Termasuk mós nia. Nia mate. Nia mate kala rai maka nia halo hela nia uma, maka blok ida monu iha nia ulun, mate liu. Rai. Iha 76, husi rejiaun Baucau, Aquiles Ponciano, responsavel sira iha rejiaun Baucau haruka mai dehan ba ha'u dehan katak iha ha'u-nia ninia mós, rejiaun Viqueque nian mós, ema balun hamutuk halo rede. Ha'u dehan lae, ha'u dehan lae, maibé tanba buat sira-ne'e hotu ami responde ba iha Kaskol, ba iha Komisáriu SAHE, ha'u obrigadu bolu sira. Termasuk Fernando Sousa, Adelino Carvalho, ho seluk tan. Tomás mak halai tiha, agora kala fila fali ona iha Uatucarbau karik. Komandante Aquiles Ponciano ho Luis da Costa, momentu ne'e sei padre. Sira hein iha Matahoi, besik semana ida, ka liu semana ida. Sira ko'alia ho ha'u, husu dehan hela de'it ho sira, hela de'it ho ha'u ona, bele sai ha'u-nia eskolta, bele lori ha'u-nia moxila, bele lori ha'u-nia kilat. Mas ha'u dehan, deskulpa, ha'u mós labele salva ha'u-nian, kuantu mais ita-boot sira mai husi Baucau. Ne'ebé ha'u haruka sira hotu bá Kaskol. Ha'u tuir kedas, ha'u bá ko'alia ho Komisáriu SAHE. katak ha'u la aseita ha'u-nia ema mate tanba se sira reasionáriu, ha'u duni nu'udar Komité Sentrál Fretilin, ha'u seidauk hatene di'ak polítika, oinsá mak bele bolu ha'u-nia maluk sira. Ha'u husu ba atu hanorin sira, i sira fila, sira fila tiha. Sira fila tiha, Fernando Sousa, ba sekretáriu de zona. Problema barak, loos. Luís da Costa agora iha Portugal, nia bele sai testemuña ba saida mak ha'u dehan ne'e. Iha jullu 77, ho kazu Xavier, sira ke fila husi Aikurus. Nia konta kona-ba violénsia revolusionária ne'ebé halo iha Aikurus. Ami dura diskute, ha'u dehan ipá, labele, ita labele aseita. Mas ha'u la hatene, derrepente nia transformadu tiha, i nia hahalok ho nia hanoin. Nia husu ba ha'u atu fó tanba ha'u iha sede rejiaun ninian, atu bolu kuadrus militares ou polítikus husi Lospalos ninian, husi Lautém ninian. Ha'u dehan, di'ak liu haree, tanba Afonso Sávio ne'ebé, Afonso Sávio, komandante rejiaun ne'ebé la'o ho nia mai to'o Aikurus, i ne'ebá mós ema soe ona hanoin katak, soe ona katak nia mós rede Xavier. Ha'u dehan, ipá, tenke haree didi'ak. Tanba dehan atu ko'alia, bolu sira mai. Bolu sira mai. Iha ne'e akuza dehan ha'u mak oho. Indonézia ida ne'ebé ami kaptura, sira sa'e matebian, nia ain tohar, ha'u maka trata hela nia, nia di'ak tiha. Komu baku beibeik Pedro Sánchez, ami na'in-rua mak fó han Pedro Sánchez. Kuandu José dos Santos ho Adão Amaral mate iha ne'ebá, ha'u la tahan ona, ha'u konvoka reuniaun. Tanba sira mai hotu husi sorin, ami foin maka hamutuk nu'udar setór ida. Ne'ebé ha'u dehan deskulpa, komisáriu. Imi hakarak oho, hakarak baku, oho imi-nian, iha ha'u-nia uma laran, ha'u la autoriza. Ami diskute kleur, diskute kleur, maka sira ne'ebé sira interroga hela, entrega ba ha'u, sira fila. I lubuk ida entrega hela mai ha'u atu interroga. Ida mak naran Dinis Carvalho, ida mak naran Dinis Conceição, ida mak naran Raul dos Santos, ho seluk tan ha'u haluha tiha ona naran. Depois de ami kuda tiha Pedro Sánchez, bainhira ha'u muda fali ba iha ne'ebá, ohin ha'u temi, ha'u muda tiha iha ne'ebá, Mahunu responsavel Kondop, ha'u responsavel polítiku, ha'u bá iha Besimanas, iha Luru, ema nakonu. Enfermeiru Andrade mós iha ne'ebá, ne'ebé hetan torturas barak, Ângela nia aman. Bele bá husu ema hotu-hotu, ha'u hasai sira. Hasai hotu. Iha Besimanas. Tanba ne'e maka iha dezenvolvimentu ema ida ka nusá nia labele muda derrepente. Ha'u admira tebetebes oinsá maka ha'u-nia, ha'u fali alin mós, komisáriu polítiku sira ke derrepente nia bá konta torturas ne'ebé iha Aikurus i nia bá aplika ne'ebá. Ne'ebé mak Moro halo lista boot ida, dehan katak Fretilin nia krime. Ita mai atu ajuda dezenvolve ou ita mai atu provoka malu? mak moruk devia iha ne'e. Em vez de iha Olanda ne'ebá, devia iha ne'e iha 2000, hodi asiste prosesu rekonsiliasaun ne'ebé susar. Susar tebetebes iha fronteira ne'ebá. Mandatu mak ne'ebá. Tolok sira arbiru de'it, mas be hodi, ó bá nonook, nia bá ne'e, mas susar. Mas moris iha psikolójiku, polítiku nia laran ida ke, mas ha'u ida temi katak ha'u angkat ezemplu ba mandatu. Ami nasaun ida-ne'e mak fila, oi, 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 de'it. Ade, bá, ó kalma tiha, bá, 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 nia bá, nia bá, nia hamaus sira hotu, sira tuur hanesan loos be. Nia fila fali mai, nia tolok sira rahun didi'ak. Mas problema sira-ne'e hotu. Problema ne'e la'ós ida. Problema ne'e todan. Problema ne'e todan. Ne'ebé mak moruk, se fosse nia mai karik 2000, buat ne'e la'ós iha 2013 mak mai ko'alia arbiru. Susar. Ita bá soran malu. Mak moruk la hatene katak iha dokumentu ne'ebé ha'u haruka ba DFSE hodi kria CNRM, ha'u dehan katak Fretilin kometeu errus. Problema ida-ne'e. Mas kometeu errus, mas kometeu errus ne'e dehan katak, ita dehan katak matenek sira ne'ebé hanorin ita, fó sentidu patriótiku boot ba ita ne'e, ita-ne'e labele. Ita prosesu ita. Ita foin mak buka atu aprende polítika, ema mai tama iha ne'e. Ita tenke fó valór ba revolusionáriu sira, ha'u presta ha'u-nia omenajen ba sira. Ita-nia papél mak haree sira komete erru sira-ne'ebá, ita la halo. Ne'e de'it, mas labele haree de'it ba ida-ne'e. Sira mak la iha la hatene. Sira mak la iha la hatene, ha'u dehan kedas. Se ha'u bele iha kbiit uitoan, no fim kontinua, ha'u aprende husi sira mós. La'ós marksizmu de'it. Ne'ebé labele, ha'u labele aseita ema ida mai dehan buat hotu aat. Tanba ne'e mak ohin ha'u konta dehan ha'u-nia partisipasaun iha Fretilin husi 75, la'ós tinan ida membru Komité Sentrál Fretilin mai ko'alia ho ha'u. Susar. Ita agora iha problemas barak, sosiál, ekonómiku, buat sira hotu, atu dezenvolve rai ida-ne'e. Entaun, ha'u la dehan katak, ha'u dehan bibi. Ha'u dehan tiha ona. I ha'u Xanana ne'e, ha'u dehan bibi, uluk kedas, katak nu'udar membru Komité Sentrál Fretilin. To'o ha'u sai, ha'u asume mós sai ida de'it mak sala karik husi Fretilin. Lae, lae, la fó valór ba buat ida. Ita mai mak provoka malu ho ida-ne'e. Ha'u tenke fó onra ba sira iha momentu difisil tebetebes. Ha'u tenke fó onra ba sira. Ha'u, sira moris nafatin, ha'u dehan ita sala iha ne'e, sala iha ne'ebá. Oin seluk. Oin seluk. Iha 84 dehan ha'u trai revolusaun, ha'u trai Fretilin. Ohin loron sé mak trai Fretilin? Se la'ós nia mak labarik-oan sira be uza kalon, loron, iPad, iPod, iPud, iPad, saida ne'e hotu. Ha'u aviza ba imi labarik sira. Onra uitoan ita-nia istória. Tau sasán iha fatin ne'ebé loos. Karik mak ha'u mós la aprende ba sira. Ami na'in-tolu de'it, ha'u mak unu, depois Chai mós mate tiha, ami halo saida? tenke rekoñese. Doutór Mari maka, ha'u-nia irmaun mak tuur hela ne'e, ha'u husi 2000 komesa mosu ona problemas, Aquiles, ida-ne'e, ha'u dehan ba Fretilin. Ha'u labele bá ko'alia em nome de Fretilin, labele. Mas fiar ba ha'u ema ida ke bele ko'alia ba povu tanba ha'u hatene problema sira-ne'e, naran CCF, hasai rezolusaun ida fó kbiit mai, ha'u ko'alia kona-ba ne'e hodi esplika didi'ak. Maibé, kala baruk te'in mak ne'e, la fiar ha'u mak ne'e, to'o agora la fó be, problema sira sai nafatin. Ita kritika malu uitoan. Mas ha'u dehan kedas, ha'u dehan deskulpa, nu'udar Fretilin tempu ne'ebá, to'o ha'u sai, buat hotu, atu di'ak to'o iha ne'ebé ka, atu aat to'o iha ne'ebé, ha'u-nia responsabilidade mós. Bele halo, iha Oekusi ne'ebá, ha'u iha ponta, ha'u-nia responsabilidade mós. Ida-ne'e mak ita asume, lae ita. Ita haree tiha ona CAVR ne'ebé faktus hotu-hotu, rezultadus relatadus iha ne'ebá. Rezultadu husi servisu ne'e mak kompromisu nasionál atu labele repete tan iha ita-nia rain. Hodi relatóriu hanaran tiha chega. Ha'u lori relatóriu ne'e ba entrega iha Jenebra. Ha'u rona ema bisu-bisu ba ha'u dehan, ui, señór profesór doutór Mauk Moruk, nia vise-diretór Direitus Umanus e Organizações Internacionais. Ai pá, ha'u mak la hatene, la'o iha Jenebra, ha'u buka tuir nia, entrega tiha relatóriu CAVR ba nia. Prezidente Repúblika mak ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu mak ne'e, Prezidente Parlamentu la iha, mas Prezidente Repúblika fulan rua hanesan ne'e ba kotuk, bolu ami na'in-tolu ba almosu de traballu ida kona-ba krimes graves. Ami hotu fó hanoin uitoan ba Prezidente. Ha'u-nia intervensaun mak ha'u husu ba órgaun soberania tolu atu konsidera ita-nia istória ho didi'ak. Hodi labele kompara ita-nia rai ho rai seluk. Hodi lalika haktuir de'it organizasoens internasionais nia ezijénsia. Ita tenke fó valór ba ita-nia eróis. Sira halo tanba konviksaun ida. Mas dala ruma ita iha kraik ne'e mak halo aat liu mak ita dehan katak kulpa iha hotu leten. Iha 2009, hotu-hotu lembra, ita hetan problema ho kazu Maternus Bere. No tanba ida-ne'e, ha'u bá hatán iha Parlamentu. Atu informa de'it katak 2009 mós, senadoras ida ka kongresistas amerikanas rua mai reprezenta White House, mai hotu partisipa iha selebrasoens tanba 10 anos. Sira bá ko'alia ho ha'u. Tanba loos, manas loos tanba Maternus Bere. Sira bá ko'alia ho ha'u, ho embaixadór ida bá tiha ona. La'ós Judith, ida seluk fali. Sira dehan, ho sériu tebetebes katak krimes kontra umanidade, Estadus Unidus la aseita impunidade, tenke ida-ne'e, tenke ida-ne'ebá. Ko'alia kleur, ha'u-nia resposta mak ne'e ba sira. Ha'u aseita. Ha'u aseita, ha'u konkorda ho buat hotu-hotu ne'ebé ita-boot sira dehan. Ita faz servisu. Ha'u mesak. Ha'u bá prende jenerais sira lori ba Tribunál Internasionál. Ita-boot na'in-rua bá prende responsavel sira iha Amérika ne'ebá ne'ebé fó luz verde ba Suharto. Bá prende sira hotu-hotu ne'ebé fa'an kilat, fa'an kilat musan, fa'an roos, aviaun sira mai tiru mate ami ne'e, prende sira hotu. Bá prende iha Fransa, iha Alemaña, prende sira be ajuda Indonézia, fó kilat, fó treinamentu sira-ne'e, ita halo hanesan ne'e, ha'u mesak, ha'u mesak ha'u bá Jakarta. Ha'u hein, imi prende daudaun, ha'u prende ida, imi prende fali tan, ha'u prende ida. Ita lori hotu ba Tribunál Internasionál. Ida-ne'e mak dehan fair, lae, la fair. Sira nonook kaer liman ba ha'u, la'o ha'u dehan boa viajen. Tanba buat sira-ne'e hotu, maka ha'u husu ba joven sira atu buka hetan no komprende saida maka intereses nasionais. Organizasoens internasionais sira mak fó hela osan oituan, oituan, ita hakilar, hakilar, hakilar. Mas bá haree took sira-nia uma rasik sira la halo saida mak sira ezije mai ita. Ita tenke vijilantes, tanba husi liur bele ema tama hela ita-nia leet. Hodi kria konfuzaun, hodi halakon tiha ita-nia hanoin. Iha rai subdezenvolvidus barak, iha mundu konflitus no instabilidade sempre mosu husi ajentes exteriores. Sira hamnasa, ita oho malu, sira hamnasa. Joven sira, intelektuais, iPad, iPad, iPod, komputer, laptop, ha'u avisa imi. Ha'u husu ba Makmoruk atu hatudu katak tinan 20 iha Olanda la sawati favór ida ba. Katak lori netik hanoin moos no furak ruma mai fahe ba ami beik-teen iha Timor ne'e. Katak lalika soe rai-henek ba ema seluk nia matan. Makmoruk. Se ko'alia kona-ba konsisténsia polítika, ho kaer metin prinsípius, ha'u haree ita-boot, señór Makmoruk, hanesan ema ida ne'ebé la hatene saida mak prinsípius. Hanesan ema ida ne'ebé buka nia di'ak hodi uza propaganda oioin. Propaganda sira ohin loron nian, Makmoruk. Ha'u kompara hanesan loloos sira ne'ebé ita-boot uza iha 1984 hasoru ha'u. No fim, sempre lia-loos mak manán. Ha'u husu deskulpa naruk tebetebes ba povu tomak, ba públiku. Ha'u hanoin katak ita-boot hotu, ita-boot sira hotu kole tebetebes. Ha'u husu atu komprende ha'u la mai gaba an. Ha'u la admite de'it ema ida, loron ida hatais farda, hakilar fali ha'u. Obrigadu. Obrigadu wa'in ba irmaun Kay Rala Xanana Gusmão. Ita-boot ko'alia oras 2 resin mós hanesan de'it minutu 20. Ne'e ha'u hatete hakarak hatete de'it katak sorte be Mauk Moruk mai be ita bele rona buat sira-ne'e. Dala barak tanba ita la rona buat sira-ne'e durante tinan naruk, ita-nia rai-laran mós sai la preparadu ba buat sira-ne'e. Komesa istória barbarak, invensaun barbarak, atu hetan fatin para moris atu buras. Entaun, ha'u fó duni obrigadu ba Mauk Moruk tanba mai to'o iha ne'e, foti problema ida para fó oportunidade ba irmaun Kay Rala Xanana Gusmão atu esklarese. Agora, ho obrigadu ne'e signifika dezafiu mós ba irmaun Mauk Moruk. Dezafiu boot ida ba irmaun Mauk Moruk atu bele loron ida mai duni iha ne'e i hasoru públiku ida-ne'e ka públiku ida ke seluk, i esplika ita-boot ninia razaun. Prosesu ne'e mak ida-ne'e duni, prosesu ida ke naruk, prosesu ida ke la'o tun sa'e foho, hakur mota. Ninia rezumu mak 2 oras 2 ho balu ne'e. Ha'u la fó obrigadu ba irmaun Xanana Gusmão tanba mai defende lia loos. Mas ha'u sente katak to'o tempu ida-ne'e ona. Kuandu bainhira ita atu tama ona iha períodu ida ke ita bele dehan. Hahú komesa, hahú harii kondisoens para atu la'o ba oin. Ha'u hanoin akontesimentu sira hanesan ne'e, ita hotu tenke buka uza ita-nia influénsia, buka uza ita-nia kbiit, la'ós atu kondena malu, maibé labele fó fatin atu tau fali ita-nia istória ne'e ulun tun ain sa'e. Ne'e mak labele. Ha'u hanoin Konsellu de Revolusaun la'ós de'it ko'alia ba 83 ka 84. Konsellu de Revolusaun, tanba atu halo revolusaun, la hatene revolusaun mean ka revolusaun kinur ka revolusaun kór saida ita la hatene. Atu halo ezije mós katak Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika tenke disolve Parlamentu, tenke demite governu ou demite primeiru-ministru i tenke konvoka eleisoens foun. Ezije mós atu halo revizaun ba Konstituisaun para atu harii sistema foun iha Timor-Leste, sistema prezidensialista. Diskute ba polítika, hotu-hotu iha direitu atu halo nia sujestaun. Maibé ezijénsia ke ita bele halo tenke tuir ba Konstituisaun. Biar ita atu muda Konstituisaun ida-ne'e, Konstituisaun ida-ne'e maka hatudu nia dalan duni atu muda fali Konstituisaun ne'e halo nusá. Ne'e klaru. Tanba ne'e ha'u fó tempu ba liuliu mai husi Parlamentu, mai husi membrus governu ho maluk sira tomak para bele atu ko'alia ba buat ida-ne'e, atu hatudu, hatete momoos, hatete didi'ak klaru ba povu tomak katak atu muda Konstituisaun la fasil. Primeiru, hanesan ohin irmaun Xanana Gusmão dehan, se la iha partidu, tempu para muda Konstituisaun ne'e susar tebes. Tenke harii partidu i tenke manán eleisaun. I tenke manán eleisaun. I la'ós manán maioria simples. La'ós de'it maioria absoluta. Hahú prosesu muda Konstituisaun ne'e ho três quartos. Portantu, ne'e la'ós fasil ita ko'alia ba buat ida-ne'e. Tanba ne'e mak ha'u lakohi. Balu uluk kedas defende katak restaura independénsia ne'e tenke restaura ho Konstituisaun 75. Realmente, Estadu ida-ne'e, Estadu ida tolerante tebes. Toleránsia hanesan ita-nian ne'e la iha. La iha. Kuandu ita moris hanesan sidadaun, ita kontra kedas ita-nia Konstituisaun, ne'e toleránsia ida ke la iha iha fatin seluk. Estadu ne'e tolerante tebes. Maibé, direitu sidadaun hotu-hotu hakarak dehan sistema di'ak liu ba rai ida-ne'e mak prezidensialista, ka semi-prezidensialista, ka parlamentár. Ne'e direitu. Agora, dalan mak ita tenke haree ida-ne'ebé. Portantu, ha'u fó tempu, ha'u hanoin la presiza ona atu halo perguntas ba irmaun Xanana Gusmão, se balu hakarak karik atu bele halo. Entaun, ha'u tenke konvida irmaun para mai tuur iha ne'e para atu hatán para labele tun sa'e, tun sa'e, tun sa'e. Ita mós katuas ona tun sa'e, tun sa'e, orsida. Oke, entaun fó tempu de'it ba sé mak iha dúvidas, bele balu foti dúvidas, balu esklarese. Se irmaun Xanana Gusmão atu esklarese, bele esklarese. Sé de'it mak atu esklarese, bele esklarese, iha meza bele. Iha ida, husi ne'e ona, rua, seta. Entaun komesa daudaun ho Ministru António Conceição i depois. Dehan tun sa'e, tun sa'e ne'e, agora ha'u atu sa'e. Ha'u atu tun ne'e, ha'u la sa'e ona. Obrigadu, doutór Mari Alkatiri, obrigadu mós ba señór Primeiru-Ministru, maun Xanana. Ha'u ohin, depois de atu mai ne'e, ha'u bobok tun sa'e iha arkivu muzeu ninian ne'e. Ha'u hetan dokumentu ida ne'ebé hakerek iha 10 de maio de 1983, komunikadu da imprensa, ida ne'ebé maun Xanana sai. Ida ne'ebá iha komunikadu da imprensa ida-ne'e, ko'alia mós buat balu kona-ba situasaun sira ne'ebé mak hala'o, hanesan ohin mós maun hatete, istória ne'ebé mak hala'o. I depois mós ha'u mai haree ba dokumentu ida ne'ebé ohin maun mós temi, kona-ba 20 de maio, 20 de março de 1983, enkontru ho Koronél Purwanto. I depois liu de'it loron hira, iha mós enkontru 23 de março 93, ne'ebé halo hanesan ohin 83, ne'ebé ohin mós maun Mari, maun Xanana hatete, enkontru ida ho señór Mário Carrascalão ninian iha altura ne'ebá. Iha ida ne'ebá ha'u lee buat ne'e de'it, i por ko'alia ha'u hakarak atu buka hatene de'it, la karik buat ida-ne'e ha'u-nia entendimentu seidauk di'ak hanesan ami jerasaun foun, iha idade ne'ebé nurak altura ne'ebá. Iha dokumentu ne'e hakerek buat ida hanesan ne'e dehan katak objetivo do encontro atu buka forma de entendimento com as forças políticas. Forma de entendimento com as forças políticas. Karik maun bele fó tan de'it, uitoan de'it informasaun hosi ida-ne'e nian para ami bele hatene dehan enkontru ida seluk Larigotu ninian ne'e ida, iha kontestu seluk, maibé mós mai enkontru ida entre Osuve Nilala ninian ne'e, iha mós kontestu ida ne'ebé maka fó sai iha ne'ebá. Hanesan por kuriozidade hakarak atu hatene. Obrigadu. Obrigadu. Fó tempu ba irmaun ida iha ne'ebá, depois tuirmai maka. La, ida kotuk liu. Camisa verde, sin. Bele fó hatete naran uluk. Muito boa tarde. Ha'u-nia naran Zaret da Silva, husi distritu Lautém. Ha'u la reprezenta distritu, mas ne'e em nome de ha'u-nia pesoál. Muito deskulpa, señór Primeiru-Ministru, nu'udar ema funu-na'in, ha'u hakarak atu klarifika buat ida iha ne'e ho loloos. Dala barak ona ha'u hatete katak atu funu, atu polítika, atu istória, ita-boot mak hatene barak liu duké ami sira-ne'e. Funu akontese 79, ha'u moris iha 66, funu akontese ha'u sei molik hela. Ne'ebé ha'u la hatene buat ida, mas ha'u hakarak klarifika buat ne'e ho di'ak. Ida-ne'e, irmaun. Ohin hatete akontesimentu Lalini. Akontesimentu Lalini ne'e kuadrus barak, kuadrus superiór barak mak momentu mate iha ne'ebá. Inklui saudozu Nelu Kadomi Timor, nia naran Dinis da Silva de Carvalho. Mas antes komandante Mauk Moruk sai ba komanda gerilla nian hanesan subxefe Estadu-Maiór, keta iha ema ida mak atu lidera subxefe Estadu-Maiór nu'udar Forsas Armadas ninian maka depois de Mauk Moruk karik. Se ha'u la sala. Ha'u sala mós, ha'u husu deskulpa tanba maun hatene di'ak liu ha'u. Ne'ebé, ne'e oportunidade di'ak ida, favór ida klarifika ho loos tiha lai, tanba naran ida be Nelu Kadomi Timor ne'e atu lakon de'it. Momentu nia mate, nia asume kargu subxefe Estadu maiór. Ne'e ha'u la defende loos tanba ha'u-nia aman, mas favór ida, klarifika ho didi'ak. Muito obrigado, ida-ne'e mak ha'u-nia sujestaun. Por favor, a deputada, sim. Obrigadu ba tempu, boa tarde ba ita hotu. Ha'u-nia perguntas la dirije ba maun boot Xanana, maibé ba ita hotu-hotu ne'ebé mak oras ne'e marka prezensa iha fatin ne'e. Ohin tempu kapás ida tebetebes ba ami hotu-hotu, ba povu Timor laran tomak, liuliu tan ba ita ne'ebé mak oras ne'e marka prezensa ne'e, para atu bele rona liafuan ka istória ne'ebé maka pasadu tiha ona, hanesan mós pániku ne'ebé mak povu tomak iha Timor laran tomak atravesa ka rona iha loron hirak liubá ne'e. Maibé, na realidade, maun ka doutór Mauk Moruk la marka fali prezensa mai iha fatin ne'e. Entaun, liafuan sira-ne'e hotu, ami ne'ebé maka jerasaun foun ne'e rona sorin de'it. I ami labele akompaña buat hotu ne'ebé maka loos. Ho razaun ida-ne'e maka atu husu. Ohin marka prezensa ne'e órgaun soberanu sira hotu-hotu. Marka prezensa hotu ne'e, líder sira hotu-hotu, ita hotu-hotu iha ne'e, komunidade tomak no povu tomak Timor-Leste ne'e akompaña hela situasaun ida hanesan ne'e. Ha'u-nia perguntas ba órgauns, ba Estadu Timor laran tomak. Saida maka ita-nia hanoin, se kuandu aban ka bainrua sei mosu nafatin hanoin ne'e para halo povu Timor ne'e pániku nafatin. Ita-nia hanoin saida maka ita fó ba maun ne'ebé mak sei kontinua karik halo buat ruma, ba aban bainrua halo povu Timor ne'e sei pániku nafatin? Obrigadu barak, ha'u-nia perguntas ne'e de'it. Obrigadu, señór Mateus. Jerasaun foun, ita hotu jerasaun foun ne'e hanoin hanesan ne'e. Ha'u fó tempu ba irmaun Xanana Gusmão. Ha'u fó rua tan ka? Ok, tá bom, ha'u fó, deskulpa. Ei, balu jerasaun tuan, balu jerasaun foun sei hakarak ko'alia tan, halo favór ida. Obrigadu oportunidade. Ne'e de'it, depois ha'u fó tempu ba irmaun Xanana. Ha'u-nia naran Lito Rambo. Ha'u mai sosiedade sivíl. I atu hatete katak momentu ida-ne'e, momentu ida ke istóriku i foun ba ami. I ami agradese ba líderes hotu-hotu bele kontribui ideias, hanoin, hodi halibur hotu-hotu. Liuhusi média, balu mai direta, hodi partisipa iha reuniaun ida-ne'e. Ohin husi Komandante em Xefe, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ko'alia kona-ba prosesu luta kontra okupasaun, prosesu luta ba ukun rasik an, ita hotu rona. I antes ne'e iha buat barak mak ami persebe, ami hatene, liuhusi ami-nia maun sira, liuhusi ami-nia inan-aman sira, mas barak maka ami la hatene. Konfrontasaun ne'ebé mak entre líder sira, konfrontasaun entre líder sira ne'ebé mak hanesan ohin maun boot Xanana lee maun komandante Mauk Moruk ninia liafuan iha 84, ba ami-nia perspetivas katak konfrontasaun sira-ne'e tanba ideolojia ne'ebé diferensa iha altura ne'ebá, maun boot Xanana ho grupu lubuk ida atu hakarak halakon tiha imajen Amérika ninian, nasaun barbarak ninian, kona-ba Timor, kona-ba Fretilin, ideolojia ne'ebé Fretilin kaer. Karik ha'u la sala, tuir isu rumores ne'ebé maka iha tempu ne'ebá ami sei ki'ik, ami rona, ami hatene katak Komandante Mauk Moruk mós defende i hakarak kontinua lori prosesu ida-ne'e ho ideolojia ida-ne'e. Ha'u la sala karik diferensa sira-ne'e, ohin maun Xanana ko'alia ona, esklarese ona, ita komprende. Maibé ha'u dúvida, la'ós dúvida ne'e, atu husu ba maun boot Xanana atu bele klarifika detalles. Tanba iha kazu ne'e, kazu berantai. Kasus ne'e, kasus ema Indonézia dehan berantai. Lubuk ida sa'e mai, mak kahur to'o iha korrente, kazu ne'e korrente. Tanba ne'e mak ita ko'alia balu, balu ita labele ko'alia. Tanba ne'e oportunidade atu esplika ba públiku, atu esplika ba komunidade, liuliu ba jerasaun foun, atu bele hatene loloos istória, hodi nune'e nia sai hanesan baze, atu bele hatutan, atu hatuur istória iha nia fatin. Depois de konfrontasaun, depois de polémika 84, tesik mai, mas ita bele haree komandante Kilik Waigai nia kazu. Ita nakloke katak, ha'u bele dehan katak iha buat barak ne'ebé la di'ak iha komunidade nia leet. Ne'e husu ba komandante, maun boot, agora hanesan mós Primeiru-Ministru, atu bele hatete mós. Tanba ninia kazu ne'e berantai. Maluk moruk, Señór Olegário, ohin maun boot Xanana esplika ona, maibé depois Kilik Waigai ninia mate oinsá? Públiku tenke hatene, tanbasá, sé mak oho, iha ne'ebé. Tanba ida-ne'e, ha'u husu hanesan joven ida, atu hakerek hatene detalle. Ikus, ha'u husu ba maun boot, ba líder sira hotu, momentu hanesan ne'e la devia halo agora. Ha'u konkorda ho kamarada Mari, maun boot Mari, katak devia hahú husi kedas ne'ebá. Para labele tau fali buat aat ba ami joven sira-nia leten. Tanba ikus mai joven ne'e mak poténsia ba konflitu. Ikus liu ha'u husu. Bele ka lae, se ita rekonsilia ho Indonézia, bele ka lae, maun boot sira rekonsilia. Se jahat-jahat nia, ha'u la fiar katak ita bele hirus malu. Atu problema boot iha ne'ebé, ninia gráfiku, ninia volume boot iha ne'ebé, ita uluk pernah hamutuk. Maun sira uluk pernah hamutuk. Atu hatete katak terlanjur ona maun mak moruk mós, iha ona grupu ki'ikoan balu, iha ona apoiu. La barak, hanesan maun boot ohin dehan 800. Ne'e bele destrói ka lae? Bele destrói situasaun ka lae? Tanba ne'e mak ha'u ezije katak, se ita bele rekonsilia ho ita-nia funu maluk, maun sira bele rekonsilia ka lae? Obrigadu. Obrigadu. Ikus liu, la iha kotuk, iha kotuk. La iha, la iha, entaun, ikus liu, ohin husu atu ko'alia. Prontu, halo favór ida. Obrigadu ba tempu, ba Doutór Mari Alkatiri mak ha'u fó obrigadu. Ba Sua Exelénsia, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão mak ha'u respeita. Hanesan situasaun ne'ebé maka depois ikus-ikus ne'e halo sai polémika, ne'ebé mak obriga ita hotu sai hamutuk iha ne'e para atu esklarese buat loos ba públiku. Tanba ne'e mak hanesan ohin maun boot esplika katak situasaun ne'ebé mak akontese husi 74 to'o mai iha 83, 84. Ne'ebé mak iha kontradisaun entre líder sira ne'ebá, hanesan i sempre iha eventu ne'ebé de'it. Ami-nia maun boot sira sempre hatete katak imi joven sira tenke la'o ami-nia ain-fatin. Maibé agora daudaun ita sei fahe malu. Iha grupu ida ne'ebé mak ohin la marka prezensa ne'e, ohin ita hamutuk iha ne'e. Iha informasaun ne'ebé mak agora espalla iha públiku katak iha momentu halo kontaktu damai, wainhira koronél ou hanesan adjuntu governadór Timor-Leste, ita-nia maun boot ne'e, Mário Carrascalão ne'e, iha momentu altura ne'ebá, iha enkontru iha Larikutu. I sira ezije, tanba sá mak ita funu malu, hasoru malu, tanba imi implementa marxista-leninista. Maibé Sua Exelénsia momentu sei hanesan komandante em xefe maka dehan, oh, ne'e la'ós ha'u mak responsabiliza, maibé ha'u-nia komandante mak moruk obriga ha'u. I situasaun ida-ne'e maka espalla iha públiku. Tanba ne'e maka ami husu ba maun boot, hanesan komandante em xefe iha momentu ne'ebá, para esplika klaru iha situasaun ne'e ba públiku, para ema hotu atu hatene katak ida-ne'e informasaun ne'ebé maka agora espalla iha públiku ne'e loos ka lae. Obrigadu ba tempu ne'ebé mak fó mai ha'u. Obrigadu. Agora ha'u fó tempu ba irmaun Xanana, depois hatán hotu mak ha'u fó loke tan diálogu ida tan. Obrigadu. Ba uluk ida ikus, kontradisaun iha 84. Karik maka sira hanesan hakerek ba, sai internet yang ha'u ho ema barak. Ha'u responsavel prinsipál. Karik mak ha'u sita oho de'it, tanba ideolojia, la'ós problema ideolojia mós. Komandantes barak, di'ak tebetebes. Ami, problema ne'e komplikadu uitoan atu ko'alia dala ida de'it hodi komprende hotu. Komandantes di'ak hanesan Paulo Batista, agora ne'e Kintal Boot ne'e mesak mak sai de'it. Mas Paulo Batista ne'e, nia aman uluk ne'ebá, ha'u pernah iha mós nia uma. Nia bá halo gerrilla iha Angola, halo gerrilla lae, hamutuk ho tropa portugeza iha Angola, no iha Guiné-Bissau. Mas tanba nia la dehan kamarada la foti liman, sees tiha, sai husi komandante setór, tau joven ida, di'ak tebes, polítiku di'ak tebes, César Maulaka, ba komandante setór. Seidauk aprende tiru mós, kaer kilat mós seidauk hatene. Ne'ebé, ami 79, 80 estuda tanbasá mak ita lakon. Tanbasá. Ida-ne'e mak ha'u ko'alia iha ne'ebá. Ha'u husi CCF. Ida-ne'e mak ha'u la aseita. Iha 1977, iha Lalini, ami diskute funu gerra, prinsípius, leis. Ha'u la mai dehan katak ha'u hatene buat hotu-hotu. Mas nu'udar membru CCF, enkuantu fó dehan katak ó kaer rejiaun de gerrilla Ponta Leste, ha'u tenke buka buat hotu-hotu atu fó ba rai ida-ne'e. Ne'ebé kontradisaun ne'e la'ós dehan la gosta malu, lae. Nia la mai. Nia la book an. Ami halo reuniaun iha Lalini la book an, mas ami hili nia membru Komité Sentrál. Fó valór ba nia partisipasaun iha kotuk. Halo kontaktu dame. Ohin ha'u dehan tiha ona. Sin. Nia hotu. Ita labele tuur ho inimigu. Loos. Loos. Mas funu. Ita manán funu ne'e tanba ita tiru mate inimigu hotu mak inimigu la'o. Ita manán funu ne'e tanba ita duni inimigu halai ne'e, halai soe hela nia kuekas. Ka ita manán funu ne'e ho polítika. Ida-ne'e mak ita-nia problema. Ita manán funu oho inimigu loroloron. Tanba de'it marksista. Entaun la hatene kondús funu. Problema estratéjiku, hanoin. Se nune'e la hatene kondús funu. Se hanoin katak ita labele tuur ho inimigu. Labele tuur. Tanba ita ideolojia ida, sira inimigu ideolojia ida. Apalagi sira kolonialista, invazór, okupante, buat sira-ne'e hotu. Labele tuur. Entaun, 84, ha'u espera katak nia ne'ebé dehan katak komandante, vise-xefe Estadu-Maiór, komandante de brigada. Ita-boot hatene komandante de brigada ne'e saida? Ha'u esplika. Komandante de brigada ne'e katak iha tempu ida, kuandu iha ona planu ida, bele agrupa kompañias barak, mak sai brigada, nia la lori brigada boot ida, bele sai hanesan forsas konsentradas, atu bá asaltu inimigu. Maibé, atu ita-nia tim ba joga futeból, lakon beibeik tanbasá, tanba ita la iha kompetisaun. Katak ita-nia iis, ita-nia nasa, ita atu pasa bola, la iha, hanesan mós forsas. Se forsas maka la tiru malu, la prepara an, kada kompañia ida iha kbiit hatudu, nia kuandu hamutuk ho sira seluk, dezordenadu. Funu ne'e hanesan. Funu ne'e hanesan xadrez. Funu ne'e hanesan joga dama. Joga dama ne'e la'ós ita soe de'it fatuk ida ba, ema tama husi kotuk, destrói hotu. Ne'ebé, tanba ne'e mak ohin ha'u temi konsisténsia ho persisténsia. Konsisténsia iha hanoin atu kondús funu, persisténsia dehan katak ita lakon karik ita, na sakat lae, bá nafatin. Ohin ne'e tanba ita sala iha ne'e. Karik nune'e. Entaun, bainhira falur, ular sira sai ho nalsa barak, kilat barak, devia halo operasaun ne'ebé di'ak hodi ita la lakon ema, la lakon kilat. No fim, sira sai tiha, iha funu la'ós agora, iha FNDL ho PNTL, dehan katak ó sai, la sai, ita sei diskute, lae, funu ne'e hanesan ne'e. Deskulpa. Ita hakarak manán funu ka, ita hakarak dehan katak ita. I la'ós fasil. Underteam, ita-boot nia kolega naran sá? Lae. Irara ne'e. Renan Salak. Sira sei bele lembra ho balu-balun. Hato'o iha kompañia ida sira dehan, ó bosok demais, ita sei la manán funu tanba ita lakon beibeik. Ita mate beibeik. Haruka kompañia tomak dehan, ida nonook hotu imi hanoin. Ha'u fó loron ida, 24 horas. Se imi deside atu bá rende, imi rende, zinku suar halo hela ba populasaun. La'ós fasil, la'ós dehan ami la'o bá, hetan inimigu tiru malu. La'ós fasil. La'ós problema ida be ita nune'e hela, la iha. Iha problemas pesoais, iha problema oioin. Ne'ebé imi bá kilat rai ne'e. L7 sira, L4 sira sei lembra. Ami seidauk reorganiza mós mosu. Ema balu, la iha ha'u aviza tiha atu bá reúne, derrepente, bzit, bá liu tiha. I la iha komandante operasionál di'ak tebetebes ida bá sira apoiu. Bá hotu, ha'u dehan mate ita. Ami halo reuniaun, halo reuniaun iha Laga, halo primeira reuniaun iha ne'ebá. Dehan katak, agora ita tenke deside, sé mak hakarak funu, funu, sé mak lakohi, bá rende rai kilat. La'ós fasil. Ha'u bá tau fali Leno, bolu fali sira, ha'u dehan, sé mak hakarak agora ita rezolve. La ha'u lakohi, ita ko'alia tiha, husi kotuk bá rende. Kuadru soldadu hotu, sé mak hakarak kontinua, kontinua. Rai kilat bá rende. Ema ida la book, ema respeita, la'o. Mas, lakohi katak, oh, di'ak hotu, di'ak hotu. Ami hahú iha Laga, bá to'o iha Laleno ne'ebá. Hodi bolu hotu-hotu. Tanba sá, tanba la iha ho kompañia rua bá hotu rende. I no fim, ita-boot hatene, mate hotu. Mate hotu. Ne'ebé, problema funu ne'e agora ne'e ita konta, hanesan buat di'ak. Ami dala ruma konta tan istória ohin ne'e ita hotu hamnasa. La iha. Psikolójiku buat sira-ne'e hotu. Ohin ha'u temi, se ita dehan konservasaun, prinsípiu funu ida, konservasaun de forsas, konservasaun de forsas ne'e la'ós dehan ita halai de'it, subar de'it, halai de'it, ne'e la konserva. Konserva ne'e dehan ita ataka inimigu, hodi destrói nia, nia halai, ita konserva ita-nia forsas. Ne'e ka lae? Ne'e buat oioin. Ne'ebé, kontradisaun ami-nian dehan teoria ne'e, katak ha'u lakohi ko'alia liu ba militár, teoria ne'e. Iha ne'e. Ha'u komandante em xefe, sira Estadu-Maiór. Se ami la komprende ida-ne'e. Se husi Daitula ba to'o iha leste ne'ebá, oho inimigu, tanba sá mak ita-nia sira ne'ebé di'ak tebetebes labele oho. I sira uluk oho. Ne'e mak ha'u husu ba sira. Tanba sá, tanba sá mak ita paradu? Vera Lafaai, kuarta kompañia, ó lugar nia primu. Sira Aiboko hur lele inimigu. I tanba sá maka ó lugar sai tiha segundu komandante brigada, mak nune'e hela, hela. Tanba sá maka Vera Lafaai prefere apoia ha'u ho ami-nia desizaun duké apoia nia primu? Tanba sá, tanba nia komandante, nia kompañia ida, nia kompañia ida. Atu ativa. Ne'ebé teorétika ha'u ohin liu ba polítika, mas dehan katak teórika, teorétika, ka teorítika, tuir sira hakerek, mak ne'e hotu. Ami reuniaun husi Komité Sentrál ne'e, la'ós agora hanesan, maibé iha ida-ne'e, iha ne'ebá, ita mak ahi, buat sira-ne'e la iha. Han fehuk, han batar, kuandu iha, han fariña, han kumbili. Diskute funu, diskute funu. Diskute kestaun estratéjikas funu ne'ebé ha'u tenke dehan katak, se ha'u hatene ida-ne'e, ha'u tenke buka ha'u-nia matenek ho koñesimentu ne'e, ne'ebé se iha funu mak ita teoria la hasoru malu, forsas mate. Ida-ne'e tanba sá, tanba ami aprende husi baze de apoiu 79, 80, ami estuda hotu tanba sá mak lakon iha baze de apoiu. Ne'ebé kestaun 83, kona-ba hasoru malu ho inimigu, ninia hun mak ida-ne'e. Se ita lakohi hasoru, tan ne'e mak dehan konsisténsia ho persisténsia. Señór Mauk Moruk, nia hein katak ami diskute, ne'e mak ha'u ko'alia liu de'it ne'e. Ha'u lakohi ofende ema. Mas tanba ita-boot ko'alia kontradisaun, dehan katak oinsá teoria, marksizmu, buat sira-ne'e hotu mak ha'u kahur. Sin, marksizmu ida, mas ita iha funu laran, ha'u hanoin saida. Tanba dala barak iha komandante ida di'ak tebetebes. Di'ak tebetebes. Susuk mós nia la oho. Nia huu de'it. Ami kaer nia tau ba adjuntu. Ne'e la'ós tanba deskonsidera nia, tanba nia serve ba adjuntu. Nia serve ba servisu, trabalhus polítikus. Susuk tata nia halo se, ida-ne'e nia atu oho inimigu, nia susuk mós nia la oho, nia atu oho inimigu, ami dehan, señór, ba adjuntu. Nia kontente. Nia kontente ne'e, ami la esplika, ami dehan, oh, susuk mós la oho lae. Tanba ida-ne'e, tanba ida-ne'ebá, nia simu, nia simu i ba servisu kapás tebetebes. Komisáriu polítiku ida baku nia ema la persebe tan, nia lian la komprende tan ema, ida-ne'e, kaer kilat took, kaer kilat, kaer tiha kilat, dala ida dala rua, kaer inimigu moris. Husu dehan atu hela de'it, ui, ami han la iha, fila. Fila mate, ei, dehan ha'u la hatene, ha'u lakohi hatene. Ne'ebé, iha funu. Agora, tanba funsionáriu sira, iha hotu Komisaun Funsaun Públika ne'e okos, halo aat mós ita labele hasai, ida-ne'e mak demokrasia, be direitus, be buat ne'e. Iha ne'ebá lae. Direitu iha ne'ebá ne'e, direitu atu defende, direitu povu ida-ne'e atu ukun an, susar. Ema mate ne'e, ema la simu osan ne'e. La simu osan. Ne'ebé, ida-ne'e maka problema entre, se ha'u maka iha kraik mak halo golpe de estadu hasai nia, ha'u dehan prontu. Mas ha'u membru Komité Sentrál, ne'e ha'u tau hotu, ha'u membru Komité Sentrál hori uluk, ha'u partisipa iha reuniões boboot Komité Sentrál nian, ko'alia kona-ba funu, ko'alia kona-ba prosesus hotu-hotu, tanba ne'e mak ha'u dehan katak, ha'u mak ne'e. Ne'ebé, kona-ba teoria, kona-ba sira, ami aprende, ha'u la'ós ha'u matenek, ha'u aprende husi sira. I buat ida, temi katak Fretilin nia imajen, buat sira-ne'e hotu. Ha'u dehan beibeik katak sá ha'u-nia mestre. Ema balu hirus ha'u tanba ha'u dehan fali nia ha'u mestre, buat sira-ne'e hotu. Mas lae, ha'u ko'alia ne'e, ko'alia ho laran. Se fosse Carverino ha'u-nia mestre, ha'u dehan ha'u Carverino ha'u-nia mestre. Sá ha'u-nia mestre tanba sá? Nia hanorin ha'u, ha'u diskute. Nia bele rona. Nia bele rona. Diskute. Nia labele dehan ne'e, ó tenke tuir ne'e, lae. Ne'e mak ha'u-nia mestre. Mestre iha komportamentu ida be ita fó iha relasaun ho ema seluk. Ne'e nia mestre. Tanba ida-ne'e, karik ha'u la hatene, nia la hanorin ha'u konjuntura, ha'u mós sei la hasai sala boot ida husi ha'u-nia, ne'e ha'u bolu fali maun. Iha polítika ha'u bolu maun. Idade. Polítika sira mak ha'u bolu maun. Mas sira-ne'e iha laran, sira mai husi liur ne'e. Sira-ne'e, ida-ne'e maka ba buat ida konjuntura, konseitu konjuntura ne'e, sira la haree didi'ak. I ha'u diskute ho SAE. Ida dehan loos. Tanba ita hotu hanoin katak revolusaun mai ona husi Xina to'o ona Vietnam, mai Kamboja, Laos be lakleur mai. Ita la hatene katak iha konjuntura rejionál, ASEAN ne'e antikomunista. Ita la hatene PKI iha 60 e tal, ita la hatene. Tanba ita entuziazmu saida. Mas ha'u respeita sira. Ha'u respeita tebetebes sira. Hanesan ita ko'alia sin, ida-ne'e keta sala. Mas sira hanorin buat boot tebetebes. Ami sira ne'ebé hamutuk ho sira ne'e mesi liseu. Loos S1, S2, master, PhD, ami lae. Karik ha'u-nia fasilidade di'ak ida, maka ha'u bá tropa, kabu, ha'u servisu sentru de instrusaun, prepara manuais, ho fó kursu, ajuda fó sargentos milicianos, ami estuda manuais militares aplikada iha Angola, Mosambike, ne'ebé ida-ne'e karik maka bele ajuda ha'u karik la hatene. Ne'ebé maluk sira, devia kedas husi ne'ebá, loos, alin, Lito Rambo. Karik señór Mauk hela iha ne'ebá atu ami ko'alia. Loos. Karik Mauk hela hamutuk ho ami atu bele ko'alia, ami kala rezolve iha ne'ebá ona, la iha ne'e ida. Bele rekonsilia ka lae, ohin ha'u fó-hatene prezidente, ha'u bá hasoru prezidente, semana-semana, ha'u bá, nia dehan Mauk iha ne'e. Prezidente akonsella ha'u, ita akompaña. Tanba momentu ne'e, nia la'o ona husi Laga, bá Baguia, bá to'o Uatucarbau, ita-boot nia rain sira. Ne'e prezidente husik ha'u akompaña, ó mós akompaña bá, depois mak ita haree. Ha'u admira tebetebes nia mai halo palestra iha UNTL. Ha'u la dehan katak nia la matenek. Ha'u respeitu tebetebes. Antero Bendito. Ha'u hakru'uk. Partidu, ai, la'ós Partidu Trabalhista. Belum sá? Partidu Trabalhista nia señora ne'e? Oh, Ângela. Ângela Freitas. Ema matenek. Ami preokupadu, ha'u prezidente preokupadu de'it katak nia distorse istória. Se hakarak, ohin mai ne'e, bele ko'alia 84, bele ko'alia buat seluk. Ohin atu mai ne'e, atu ko'alia 84. Tanba iha 84, maka dehan nia lakon tiha podér. Ha'u abuza tiha podér, nia lakon tiha podér. Serku tiha, serku tiha. Ha'u bá to'o ne'ebá ha'u hetan iha. Nia sei lembra, ha'u hatene nia sei lembra. Iha Matebian. Ha'u hakilar uitoan. Se ida-ne'e autoritáriu. Jadi hipa. To'o ema hein, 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 ó la bá. Ne'ebé, ami koñese malu. Konfrontasaun entre líderes 84, nia mosu karik ami ko'alia 84. 84, ohin ha'u fó liu de'it, mas bele buat seluk. Kilik Oe-Kuai, sé mak oho? Ha'u atu husu, maluk sira ne'ebé balun sei moris karik, narsá, oinsá mak nia mate, bele ko'alia. Olgari, ha'u ohin ha'u dehan tiha ona, ha'u gosta nia tebetebes nu'udar komandante operasionál. Bá tiha komandante brigada, segundu komandante Brigada Vermelha, tuur, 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 ita forsa sira la aguenta. Ne'e mak ami dehan. Tantu ba mauk mós ba Olgari tempu ne'ebá. Se imi bá hamutuk ho kompañia só para hela de'it iha kompañia, entaun bá komanda kompañia. Bele rekonsiliasaun ka lae, ami hein hela nia atu ko'alia ho ami. Mas depois nia komesa ko'alia, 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 ami husik, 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 to'o ida aat liután, dehan katak Fretilin komete krimes, ha'u mós partisipa komete krimes, hotu-hotu krimes hotu de'it. Susar. Ida-ne'e mak no fim ha'u dehan katak kampaña ne'ebé nia halo agora ne'e, hanesan loloos kampaña ne'ebé nia halo iha 84. Señór António, Deputadu Mateus, mai hotu iha ne'e ne'e atu evita katak atu mosu ikus liu. Se karik maka Prezidente Repúblika dehan husik bá, ita hotu maka ida kaer ida-ne'e, ida kaer ne'ebá, ida kaer ne'ebá, ita la entende malu. Ida konta nia istória. Problema ho nia la'ós istória ne'e tomak, mas ha'u responde ba primeira pájina ne'ebé sira hakerek ne'e. Laline, Nelo. Ha'u sei hein hela dokumentu sira ba iha liur ne'e, ha'u la hatene sé mak kaer, atu lori mai atu klarifika. Nelo, komandante di'ak ida. Mate barak. Sura labele. Populasaun. Ema barak tebes, ema mesak didi'ak de'it. De onde? De Maubara? Este? Tem aqui o nome de Nelo, chefe de Estado-Maior, depois de Kilic. Mak ne'e. Mas, iha 84, nia mate tiha ona. Ne'e ka lae? Tanba ne'e maka Subxefe Nelo. Loos, ita iha razaun. Ha'u labele lembra buat hotu-hotu, ne'e iha razaun. Loloos ne'e, ha'u dehan katak rezultadu reuniaun ne'e, Nelo. Mas komu nia mate tiha iha setembru, ba kuandu Mauk Boruk ba, maka kaer nafatin Nasá, sa'e ba iha, kaer mós ba iha Subxefe do Estado-Maior. Sin, la mate. La mate, quer dizer que la lakon. Ha'u hanoin katak problema Jardim dos Heróis ne'ebá sei, ha'u hatene, tinan mai ne'e sei tau tan osan. Ha'u admira tebetebes maluk sira husi Quelicai, ne'ebé tau osan uitoan atu buka. Uluk ha'u admira L7, mas ha'u la hatene se halo ona ka lae, lori ida tau tiha ona osan, la hatene se halo ona semitériu ka lae. Mas husi Uatulari mós, Uatulari mós, veteranu sira tau osan uitoan ba ke'e ruin hotu, tanba ne'e maka tinan ne'e atu tau mós osan ba. Sira komesa komprende katak lalika husu buat hotu-hotu ba Estadu. Partisipa, labele ona, Estadu apoiu, ida-ne'e mak konsiénsia di'ak tebetebes ne'ebé veteranu sira komesa hatudu. 23 de março, ho Enjeñeiru Mário iha Larigutu. Sin, objetivo de entendimento entre as forças políticas. I depois sira haree karik plano de paz, katak forsa bolu Portugal, Indonézia, atu tuur hamutuk, ONU, forsas polítikas ne'ebé uluk iha, tuur hamutuk, husu ba povu, ne'ebé ami la ko'alia barak. Tama hanesan ne'e, mas ami la ko'alia barak. Ba sira barak tebetebes. Agora ne'e, kala ha'u mós fó-hatene ba kona-ba plano de paz ne'e. Mas ami la ko'alia dehan loos ka la loos. Itu la kleur ida. La kleur ida. Atu fó de'it hanesan oportunidade ida ba sira dehan konfia katak ita bele, mas la sai desizaun, la koñese malu de'it, ne'ebé la'ós diskute, diskute, diskute buat ida. Ne'e objetivo de entendimento entre as forças políticas ne'e iha kedas plano de paz, katak partidus polítikus sira tenke hasoru malu hodi partisipa iha. Tanba ne'e mak iha Peniche mós, depois hadi'a tan, hadi'a tan, hodi hotu-hotu sai nu'udar parseiru ba iha prosesu de solusaun ne'e. Ho iha Larigutu ne'e objetivu ona, ne'e objetivu husi ita. Objetivu husi ita atu señór Mário Carrascalão bele bá dehan, hein lai uitoan. Tanba ami ta'uk, derrepente de'it, ne'e ami la preparadu. I ne'e mak ohin ha'u husu deskulpa señór Mário, dehan, iha ne'e, tanba ne'e ho objetivu ona. Agora, enkontru ida Larigutu ne'e, enkontru só para hatudu katak ita iha duni vontade, tuir Indonézia sira hakarak. Ita la tuir hotu. Mas ohin ha'u hatete ona kona-ba saida mak ami hanoin katak iha prosesu sesar-fogu nian ne'e, ita-nia povu, ba komunidade internasionál bele hatene katak ita organizadu, ita la'ós halai subar, halai subar. Tanba ita-boot sira mós kala rona, dehan kaben holi krauk, saida, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé ita bá ne'e hatudu ho be. Narsá di'ak, ema sira dehan ui, ema sira dehan organizadu. Sim, señór, ha'u kala responde ita-nia sini. Oke, obrigadu. Ha'u loke tan dala ida ba ema na'in-lima. Primeiru, iha ne'ebá, ha'u hanoin Arsénio karik. i depois David Ximenes, depois Mabuti, Komandante Mabuti, Komandante Jenerál Lere ho, ha'u haluha tiha ita-boot nia naran. Sin, mak ne'e duni. Kalma lai. Ema be ha'u temi ne'e mak ko'alia uluk. Prezidente ko'alia ka? Prezidente Repúblika hakarak ko'alia. Entaun ha'u husu favór ba maluk sira hotu fó tempu uluk ba prezidente. Husu deskulpa barak, ita loloos ne'e sesaun perguntas no respostas. Mas ha'u sente katak ha'u, apezar de maun Moruk la iha ne'e, mas ha'u sente katak ha'u esplika uitoan kestaun 84 nian. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, ha'u lidera prosesu ne'e. Negosia ho maun Xanana, negosia mós ho maun Moruk. Ha'u tenta ko'alia badak kona-ba problema ne'e. Problema nia kauza, iha problema tolu. Primeira kestaun, kuandu maun Xanana iha 81 harii Partidu Marxista-Leninista, militár hotu kontra. Mas la iha militár ida brani atu hatete ba nia. Ne'e primeira kestaun. Portantu, kestaun polítika i ideolójika. Segunda kestaun, problema reestruturasaun. Tanba inatividade komandu nian. Presiza reestrutura para bele ativa forsa sira. Ha'u apoia ideia ida-ne'e. I ha'u konta istória ida. Kuandu, depois de 81, primeira vez nomeia ha'u ba kolaboradór do Estado-Maior. I ita-boot sira hatene saida mak kolaboradór. Kolaboradór ne'e lian portugés dehan hanesan ne'e, aquele que colabora, mas não entra. Ha'u-nian mak lori surat tun-sa'e, transmite ordens, lori mensajen bá-mai. Ha'u kuandu mai iha setór Ponta Leste, momentu ne'ebá saudozu David Alex, nia mak komandante operasionál distritu Viqueque Baucau ho Lospalos nian. Ha'u mai atu haree forsa sira halo atuasaun ka lae. Depois de ha'u haree tiha rejiaun husi Viqueque no Baucau Leste, komandante Sabika iha ne'e ka lae? Sabika iha ne'e. Nia akompaña ha'u, ami bá to'o iha Lospalos. Kuandu to'o iha Lospalos, ha'u haree katak forsa sira la atua. Afinál, komandante sira ida-idak iha nafatin, mas la iha operasoens. Ha'u hatete ba Sabika, Sabika ó fila fali bá, iha bivak hatete ba David Alex, katak hahú ohin, ha'u mak komandante operasaun distritu tolu ne'e. Komité Permanente Konsellu Revolusionáriu Rezisténsia Nasionál halo xamada atensaun i atu puni ha'u tanba ha'u autonomia ha'u-nia an. Mas depois de ha'u haree situasaun ida-ne'e, la'ós de'it ida-ne'e, la'ós de'it tanba la opera. Mas liuliu ha'u hetan, iha Loré ha'u hetan feto sira, deskulpa, la molik ona, roupa la iha. Ha'u fila fali mai, hasoru katuas L7. Primeira vez, ami halo asaltu iha kampu sira. Hasai roupa ba soldadu. Komité Permanente, lidera husi maun Hodu, Mateno. Haruka kolaboradór do Estadu Maiór ida hatete, konvoka ha'u atu bá sentru para responde perante Komité Permanente. Ba primeira, ba kazu rua. Primeiru, tanba la kumpre orden. No prinsípiu ne'ebé Fretilin defende katak labele hasai daun rohan ida povu nian. Katak kampu sira labele. Segundu, tanba ha'u autonomeia ha'u-nia an. Só ke depois ha'u sorte. Antes ha'u bá, maun Xanana hakerek surat ida dehan komandante em xefe apoia Taur Matan Ruak ninia autopromosaun. I apoia mós operasoens, desde ke la afeta populasaun nia intereses. Hasai buat ne'ebé presizu ba forsa sira-nia nesesidade. I, na verdade, ami depois halo operasoens. Komandante L7, ho nia kolega sira, primeira operasaun ne'ebé ami ataka, hasai kila 2, kila 3, katuas L7, Laivai. Kila 2. Ami na'in kila 17, hasoru kila 65. Segunda operasaun, komandante L7 ho nia kolega sira Lospalos, kila 17, hasoru kila 17. Oho 17 ne'e hotu, hasai kila ne'e hotu. Ha'u kuandu fila fali ba sentru, Komité Permanente sira hormati. Ne'e hanesan gaba an uitoan. Ne'e signifika saida? Signifika katak ha'u la konkorda situasaun impase. Tanba Sentru-Leste hanesan. Terseira kestaun, ne'e signifika mós ha'u hatete katak ha'u apoia reestruturasaun radikál ne'e. Terseira kestaun, método de trabalho. Sira akuza señór maun Xanana de uza no abuza ninia autoridade pesoál. Kestaun tolu ne'e mak sai hanesan problema. Primeira kestaun, iha 82, insisténsia Mauk nian. Nia dehan, Taur, ó hatete ba Xanana dehan militár la gosta Partidu Marxista-Leninista. Ne'e por kestaun prinsípiu polítiku, mas também estratéjiku. Se Indonézia nia teze dehan hanesan ne'e, ataka Timor, invade Timor tanba komunismu, pelo facto de ita formaliza Partidu Komunista Marxista-Leninista, signifika katak ita konforma ho estratéjia Indonézia nian. Tanba ne'e tenke sosiál-demokrasia. Ha'u dehan ba nia, ita-boot mak xefe Estadu Maiór, imi boot sira lakohi ko'alia nia, ha'u mak bá fali ko'alia ho nia. I ha'u bá ko'alia ho maun Xanana, ha'u dehan, ami-nia toba hamutuk iha Sisugua, iha 82, ha'u dehan, maun, ha'u hakarak hatete ba ita-boot, militár sira la konkorda ho kriasaun Partidu Marxista-Leninista. Ema boot ne'e nonook de'it, nunka hatete hanesan ne'e ka la hanesan ne'e, nia nonook de'it. Ami-nia hasoru fali malu iha setembru, se la sala. Depois nia hasoru amu bispu falesidu, Dom Martinho Lopes. Ami-nia hasoru malu iha Home, nia dehan hanesan ne'e. Dom Martinho hatete, se imi hakarak apoiu igreja nian, entaun muda imi-nia polítika. I entaun komesa momentu ne'e ko'alia sosiál-demokrasia. I ha'u apoia sosiál-demokrasia. Ora, hanesan ohin maun Xanana dehan, haruka ha'u bá buka sira. Maun Xanana ohin dehan ha'u hetan sira, ha'u la hetan sira. Ha'u bá to'o iha Cruzeiro, iha Alas, Fatuberliu, ha'u la hetan sira, ha'u fila. Ha'u entrega hela surat ne'ebé nia hakerek ba sira, konvoka atu mai reuniaun. Maibé antes ha'u to'o iha ne'ebá, ema tiru ami, ha'u soe tiha ha'u-nia bikan. Ne'ebé ha'u preokupadu loos buka bikan duké atu bá lalais informa. Entaun ha'u tarde uitoan, ha'u kuandu to'o reestruturasaun halo tiha ona. Maun Mauk hatún tiha, maun Kilik hatún, maun Olegário hatún, ha'u ata oan ne'e nomeia tiha ba kolaboradór, haksoit ba konselleiru militár. Saida mak depois de akontese? Ha'u iha subar hela iha diresaun Luka nian. Mauk sira, Kilik, kuandu fila husi kruzeiru, ha'u la hatene sá fulan Fevereiru ida hanesan ne'e, Janeiru. Ha'u subar hela ne'ebá. Ha'u simu karta ida husi Mauk nian. Nia hatete. Ha'u karta ne'e dirije ba maun Xanana. Mas kuandu ba xefe, kolaboradór ne'e tenke loke. Hanesan konselleiru, loke. Ha'u loke karta i karta hatete: Ami la konkorda reestruturasaun radikál. Tanba ne'e, a não ser que podér ne'e entrega, mas à força. Lakleur soldadu sira halai husi kruzeiru mai. Ha'u halibur hotu, ha'u bá hasoru Falur. Falur nia, Falur ho Ular nia kompañia. Ha'u haree karta, ha'u preokupa. I ha'u hakerek karta ida ba Mauk. Primeiru, hateten katak ha'u apoia reestruturasaun radikál. Portantu, pozisaun Xanana nian. Segundu, hateten katak ha'u kontra kualkér rekursu à forsa entre amigu sira, entre fileira, iha fileiras FALINTIL nian. I aviza katak kualkér rekursu forsa ne'e pasu em falsu i prepara para simu konsekuénsia. Terseiru, ha'u defende reuniaun ida para depois solusiona problema ne'e. Ha'u haruka karta bá. Entretantu, ha'u reúne ho komandante sira, prepara proposta ida. Ha'u-nia proposta é que, enkuantu maun Xanana sira ho Mauk sira envolve iha problema, propoin atu kria komisaun nasionál ida, provizóriu nasionál ida, ho rejionál rua komanda funu, enkuantu sira rezolve problema. Ne'e reuniaun ne'ebé ami hasai. Ha'u rasik bá hasoru maun Xanana, Hunu ohin ne'e, hodu, ha'u dehan ami-nia proposta maka ne'e, ita-boot sira-nia pozisaun nusá? Nia dehan, maun Xanana dehan, problema, ami la iha problema, ami disponivel para reuniaun. Tanba ne'e la presiza kria komisaun nasionál ou komisaun rejionál rua ne'e. Mas ami disponivel atu hasoru malu para ultrapasa problema ne'e. Ha'u fila fali. Mas antes ida-ne'e ha'u ko'alia ho David Alex katak se iha reuniaun ne'e tebes, nia mak garante seguransa. Ha'u to'o fali sentru, situasaun ladún hakmatek ona. Iha komandu kuarta unidade nian, ne'e, Maukalu nian ho Trix nian, ne'ebé Manlu mós iha ne'ebá, komesa lian maka'as, maun-maun ko'alia lian maka'as. I dala ruma tiru sa'e kilat. Sira preokupa. I entaun, informasaun maun Lu haruka mai, ha'u haruka sirkulár ida. Sirkula, primeiru, ko'a ligasaun ho Mauk. Hakotu ligasaun ho nia. Segundu, promove atu ninia soldadu sira halai husi nia sorin. Terseiru, izola nia. Ha'u, antes ha'u kontinua, ha'u hakarak hatete ha'u-nia relasaun katuas Eli ho Mauk. Mauk ha'u koñese kedas 1970. melhor amigo. Kada vez que ha'u-nia amá, hakiak, agora 99 anos. Siak ha'u, ha'u halai ba uma. Iha funu ha'u hela ho katuas Elisete tinan rua. Ha'u haree nia hanesan aman no maun. I ha'u-nia aman sira hatete. Iha funu kuandu bá ne'ebé, sé mak tau matan ó, ne'e ó-nia aman. Maibé, katuas mezmu hirus ha'u, ninia uma ha'u sempre bá. Mas kuandu iha komandu, ha'u la distinge entre amigu ho buat ne'ebé podér no organizasaun. Fatuk ne'e fatuk, ai ne'e ai. I la distinge, ne'e? La konfunde buat rua ne'e. I komandante sira hotu ne'ebé ha'u iha priviléjiu, iha maun Xanana nia sorin, iha komandante hotu ne'ebé barak mate ona, mas sira balu moris, bele koñese ha'u-nia komportamentu no ha'u-nia karáter. Soldadu sira halai. I mauk sees an ba iha Aitana. Nia haruka kasete ida sai. Nia iha tiha Aitana, nia halo kasete ida sai. Matan-ruak la mate tanba ha'u maka salva nia. Matan-ruak hanesan ne'e, uluk hanesan ne'e. Nia konta. I ne'e tebes. Kuandu golpe UDT, kontra-golpe Fretilin nian, ami na'in halai hotu bá simu kilat iha Taibesi. Ha'u bá iha ne'ebá, sira fó tiha kalsa ida ha'u. Ha'u hatais kalsa ne'e liu fali ha'u-nia ain. Ha'u ida loroloron hatais kalsa buka de sinu, hatais fali ida hanesan ne'e. Labele. Fó kamiza ida ha'u hatais, to'o tiha fali ha'u-nia ain tuur nia okos ne'ebá. Ha'u bá hatete ba señór ne'e, ha'u dehan, "Señór, ha'u bele hatais kalsa sivíl ho kamiza mak farda ka lae?" Nia dehan, "Koboi ne'e ba, koboi iha liur ne'ebá, iha ne'e koboi laiha." Mauk mosu ha'u dehan hanesan ne'e, "Mauk, ó bá hatán, sira bolu ha'u-nia naran karik, ó bá simu kilat, ha'u tun ona ba kraik." Ha'u sa'e tiha nia bisikleta, mai ema dehan ha'u mestisu, kaer tiha ha'u iha ne'e. Fretilin sira kaer tiha ha'u, haruka ha'u lori munisoens, lori sopa. Nia atu oho ha'u, ha'u mak sa'e la hatene. Hetan sira mesak mak sa'e de'it. Sorte señór Mauk, señór Rubileke, agora sei moris. Hetan ha'u iha Vila Verde ne'ebá, ha'u tama sa'e obriga ha'u bá haree mestisu sira iha Vila Verde nia uma. Ha'u mak uluk-uluk. Sobu sira-nia uma hotu, sira dehan be Taur nusá, Zé nusá. Be Zé atu mate daudauk ne'e, sira dehan ha'u mós mestisu ne'e. Ha'u dehan ha'u la'ós mestisu, sira la fiar ha'u. Ne'e istória ita-nia be. Istória ida triste, mas ne'e ita-nia parte istória ne'e. Ha'u bá hetan Rubileke, ha'u dehan Rubileke, ó hatete ba ema sira-ne'e, ha'u lorosa'e mas mak sa'e la hatene. Nia dehan, buat amak ne'e ema lorosa'e, keta oho fali nia. Entaun ha'u moris. Ha'u kuandu halai sai, halai, depois de bá kaer tiha iha vila, 23 dias ha'u halai. Ha'u bá iha, halai bá tan katuas L7. Katuas L7 tau kilat haat mai eskolta ha'u. La'o loron tomak la han, tau kalan boot. Ha'u fila ba sira na'in haat, ha'u dehan hanesan ne'e. Imi na'in haat oho de'it ha'u bá. Ha'u hamal tan, kole tan, ha'u mai, ha'u ne'e dehan halai fali mai atu moris, halai mai para atu mate, di'ak liu oho tiha ha'u. Sira dehan maun. Maun sira mak hanorin ami ne'e, ami tenke hanesan ne'e ka, komandante ohin fó ne'e, ami tenke kumpre. Ha'u dehan fila mai, imi na'in rua mós bá ko'alia fali ida. Entaun ha'u dehan sira kumpre duni. Ne'e hatudu de'it pasajen, ha'u nusá mak ami sira-nia, i ha'u úniku iha ai-laran ke halo julgamentu, justisa populár. Tanba ha'u halai husi vila. Katuas L7 mak ne'e, mauk sei ne'ebá. To'o meiudia husu sei oho ka lae. Sira dehan lae, labele oho matan-ruak, kastigu de'it nia. Kada vez ke ita oho inimigu, nia mak bá foti kilat. Ha'u kumpre. Só ke tuir malu dala ida de'it, ta'uk tei ha'u-nia oin ne'e halai, ha'u foti fali nia kilat. Ha'u sai komandante fali tiha. Só para hatete ha'u-nia relasaun ho katuas. Maun ho mauk. I entaun, mauk izola tiha. Nia haruka kasete, ha'u distribui kasete hotu. I ha'u hetan, ha'u haruka ninia primu ida. Mate ona, Subsalak. Nia dehan lakohi hasoru ha'u, lakohi haree ha'u-nia oin, ha'u dehan lae. Ha'u tenke hetan mauk moruk. I ha'u bá, iha Janeiru 84. Ha'u bá hela katuas Golias, katuas Golias iha ne'e ka lae? Katuas Golias, hamriik hela favór. Katuas Golias ninia núkleu ida subar besik mauk. Ha'u bá hela ho nia. Ha'u bá hela ho katuas, mak ha'u haruka estafeta nia primu ne'e komandante kompañia ida. Dehan bá hatete ba mauk, katak ha'u hakarak hasoru nia. Nia sai tuku 2, nia fila fali 11 horas kalan. Nia to'o mai nia dehan hanesan ne'e: Maun, mauk hakarak mas fó kondisaun tolu. Ha'u dehan kondisaun ida saida? Primeiru, ita-boot labele bá ho kilat. Segundu, ha'u tenke revista ita-boot. Terseiru, bá kalan boot. Ha'u dehan tolu ne'e ha'u hakarak hotu. I ha'u bá kalan boot. Tanba saida mak ha'u hakarak? Tanba nia ha'u-nia maun, ha'u koñese nia kleur. Ha'u la fiar katak nia mak oho ha'u. I ha'u bá. Ha'u to'o iha ne'ebá, ha'u labarik sira bá, alin sira ne'ebé la'o ho nia barak sei moris iha ne'e. Primeiru anel, kilat tolu. Ha'u husu, boa noite. Sira la simu. Ha'u dehan inan ferik, boa noite mak la simu ne'e, la di'ak karik. Ha'u fuan ki'ik loos, mas ha'u bá, ami na'in-rua bá. Ha'u-nia eskolta sira, seguransa, tuur sa'e tiha ba foho leten, ho metralladora dehan, kilat tarutu, imi ne'e ami rega arbiru de'it. Ha'u dehan ó-nia avó mak kilat tarutu, kilat la tarutu. Bá tan ha'u liu anel rua tan. Anel ida tan. Kilat rua. Ha'u boa noite, la simu. Ha'u to'o terseiru, kilat ida. Boa noite, nia la simu. Ha'u to'o mauk. Mauk karregadór 10 ka sia mak ne'e, ho AK ida. Ha'u dehan inan ferik, nia ohin dehan ha'u mai dezarmadu, nia armadu to'o tiha nia an hotu. Ami na'in-rua diskute. Levanta pontu haat ka lima. Primeiru nia husu. Nia hatete. Reestruturasaun ha'u la konkorda. Ha'u dehan ha'u konkorda. Tanba ne'e ohin ha'u mai hanesan konselleiru. Nia dehan lae, ó la'ós konselleiru, ó ha'u-nia kolaboradór. Ha'u dehan lae, ha'u mai hanesan konselleiru. I mai reprezenta komandu. Mas nia primu Subsalak dehan hanesan ne'e, matebian ne'e dehan. Imi na'in-rua haree bá, ida hirus ne'e, ida kalma, ida hirus fali, ida kalma, mas tarutu iha ne'e ita mate hotu. Ha'u dehan lae, ida sá. Segundu, nia dehan forsa entrega fali ami komanda. Ha'u dehan lae. Reestruturasaun halo ona. Komandu entrega tiha ona. Tanba ne'e forsa agora halo operasoens de'it. Imi tenke reuniaun. Terseiru nia dehan seguransa, ami mak, ha'u mak fó, ami mak fó. Ha'u dehan lae, seguransa ba reuniaun, David Alex mak fó. Ami na'in-rua la han malu, liafuan la han, nein konkluzaun ida. Kuarta kestaun. Nia dehan, oke, ita na'in-rua agora troka kilat. Troka materiál. Ha'u dehan troka materiál saida? Ó fó diagrama rua, ha'u fó munisoens ba ó. Ha'u dehan, ha'u konkorda, aban ha'u haruka munisoens mai. Diagrama mai. Ha'u fila, i marka segundu enkontru. Ba iha finais de janeiro 84. Ha'u sees tiha ba foho sorin, dadeer ha'u haruka diagrama rua, nia haruka fali munisoens FVP nian kuinete lima. Ha'u dehan inan ferik, kilat la iha tan, fó mós ainda ne'e halo saida. Mas prontu ha'u simu, ha'u haruka be diagrama rua ba nia. Ha'u sees an tiha hein para ami na'in-rua hetan malu segundu enkontru. Konvense nia katak bele hetan Xanana ho sira seluk, i forsa garante seguransa. Nia dehan, Xanana ne'e nia tátika hanesan ne'e, hanesan ne'e, ha'u dehan la iha. Ha'u nunka haree nia han ema, nia oho ema. Mauk rona hela, no? Nia dala ruma nia hirus ha'u, mas jauh. Mas nia ema di'ak, nia hirus ha'u, mas ha'u kuandu mosu ne'e nia manas fali. Horibainhira nia fila mai ha'u bá haree nia, ha'u konvida nia ba ha'u-nia uma. Nia dehan hanesan ne'e, ó-nia kantor ne'e ha'u la bá. Ha'u dehan kantor ne'e lalika bá tanba jenerál. Ó uluk la bá karik ó mak jenerál be, ó la bá mós la iha buat ida. Mas ha'u-nia uma ne'e bá tanba ha'u hanesan ó-nia alin. I nia ba ha'u-nia uma. Mas ha'u-nia kantor nia nunka bá, dala ruma agora prezidente mós bolu nia, dala ruma nia la bá karik. Infelizmente, seidauk to'o loron para ami na'in-rua hasoru malu tan dala ida. Panfletu soe, dehan mauk rende tiha ona. I entaun, pratikamente iha ai-laran, kazu ne'e taka tiha momentu, i mauk maka taka, la'ós ami maka taka. Mas ha'u-nia pozisaun iha ne'ebá, kuandu ha'u hatene, ha'u-nia pozisaun ne'e duru. Tanba saida? Tanba ha'u haree, se boot sira mak la tuir saida mak dixiplina, sá tan ki'ik sira. I kuandu dixiplina la iha, ai-laran anarkizmu. Halo nu'usá mak ita manán funu ida se ita sobu malu, fera malu? É imposivel. Felizmente, ohin ami sei moris para ko'alia. Kasihan ba sira hotu ne'ebé mate tiha ona, ke iha ne'e karik bele ko'alia. Mas ne'e só para hatete ba ita-boot sira hotu katak ita-nia istória akompaña ho badak no aas, ondulasaun barak, aat no di'ak, i ha'u komunga hanesan Prezidente da Repúblika, mas hanesan sidadaun mós, komunga pozisaun katak di'ak, dalan di'ak ba Timor é taka buat ne'ebé kona-ba kotuk. Tanba ne'e ohin ha'u, antes atu loke serimónia, ha'u dehan, ha'u hanoin mauk mai ajuda atu dezenvolve Timor. Mas afinál mai atu halo revolusaun. Revolusaun la iha fatin. Mas iha eleisoens tinan 5-5. Sé mak hakarak ukun tinan 5, kria partidu, konkorre, tinan 5-5 halo eleisoens, i povu mak hili. Tanba saida? Ita la iha tempu atu lakon ita-nia tempu. Ita só iha tempu para halo nu'usá mak lori pás, dezenvolvimentu ba timoroan sira. Liuliu sira ne'ebé fó nia kontribuisaun maka'as ba ita-nia funu, ita-nia nasaun, atu fila sai nasaun ida livre no independente, maski iha fatin-fatin, iha rai-lolon, iha foho leten, kiak no mukit loos. Kuandu ha'u lansa ha'u-nia kandidatura, iha entrevista ida ne'ebé halo, jornalista husu ba ha'u, Lusa husu ba ha'u, iha Mertutu, Ermera. Prezidente nia mehi, prioridade saida mak ba prezidente ita-boot nia mandatu tinan 5? Tolu. Ida, seguransa no prosperidade. Rua, mudansa radikál ba forma de governasaun. Governasaun orientadu ba ema. I governasaun ida ekonómika. Ke kada tostão ke gasta, haree saida mak fila fali mai. Terseiru, tranzisaun jerasionál. Ha'u kontente tanba maun Xanana, maun Mari, Ema ne'ebé sira bele iha defeitus, mas sira ne'ebé hanorin ita, ajuda ita fila ita-nia nasaun sai nasaun independente. Por mais que ita matenek to'o ne'ebé, ita-nia aman bele beik, mas sira reprezenta orgullu ita-nian. Husik buat ne'ebé la di'ak, aprende de'it buat sira ne'ebé di'ak, atu fó kontribuisaun ba ita-nia funu, ba dezenvolvimentu ita-nia nasaun ne'e. Tanba ne'e, ha'u-nia maun L7 iha ne'e, ha'u-nia aman iha ne'e. Hakarak, através de katuas, hatete ba ha'u-nia maun Mauk. Iha Timor, iha fatin ba timoroan hotu. La iha ida ke sei la hetan fatin iha rai ida-ne'e. Ita hotu nia avón inan-aman sira moris iha ne'e. Ita hotu fakar ita-nia raan, ita hotu uitoan ba ida-ne'e. Ita hotu terus sakrifika ita-nia an. Mai ita hamutuk haree ba oin de'it. Buat ne'ebé kotuk pertense istória. Istoriadór sira mak sei hakerek para ke ita-nia oan sira aprende. Tanba saida? Tanba ita kuandu kaer kareta, ita tenke hateke ba oin. Kuandu ita hateke ba retrovizór, espellu, ita lori kareta ba rai naruk. Kondutór ida ne'ebé mak bulak atu lori kareta hateke de'it ba retrovizór, imi hanoin took ba para iha ne'ebé? I ita-boot sira ida, kualkér ida, aban bele be koko ba subaun. I imi tama rai naruk, imi tun rai naruk. Tanba ne'e hanesan imi-nia prezidente, mas hanesan mós ema ne'ebé akompaña sira-ne'e hotu. Hakarak hatete katak hateke ba oin. Dalan mesak atu lori inspira respeitu no admirasaun ita-nia povu nian. Tanba povu só admira no respeita ita ba buat ne'ebé ita halo. I la'ós de'it ba buat ne'ebé ita ko'alia. Ne'ebé, ha'u, deskulpa ba ita-boot sira. Loloos ne'e ha'u ko'alia naruk hanesan tanba maun Xanana, ohin nia ko'alia oras 2 ho balu. Ha'u prezidente tiha, depois ko'alia uitoan de'it. Loloos ne'e prezidente mak tenke ko'alia barak liu. Mas lae, ha'u hanoin nia kaer ba ida uluk. Uluk ne'e nia mak komandante em xefe be. Pasiénsia lai buat ida. Ita kala tuir de'it. Agradese maun Mari meza, tanba fó tempu ba ha'u. Só halo pequena intervensaun ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu, señór Prezidente. Ha'u haree ema barak tebes hakarak ko'alia. Maibé ha'u mós haree komandante balu tau naran iha ne'e para atu ko'alia. Ha'u husu komprensaun ba maluk sira hotu, para ha'u fó tempu uluk ba militares sira, ba komandante sira. Tanba uluk ha'u fundadór FALINTIL be ha'u fó prioridade ba sira. Entaun ha'u fó tempu uluk ba ka, ha'u trata ba komandante de'it, porque ita hateke ba kotuk, ita seidauk mai prezente ita hateke ba oin. Ya, ita sei hateke ba kotuk, haree ba retrovizór, ha'u komu la kaer kareta agora, prontu, la buat ida. Komandante Lere. Di'ak, obrigadu, señór Prezidente. Ba oradór, moderadór sira, ba konvidadus tomak, ha'u-nia respeitu i ha'u-nia haksolok ba imi hotu. Ha'u hanoin katak ohin señór Prezidente, hanesan mós ita-nia maun Xanana, ohin ne'e ami la bolu Primeiru-Ministru, mas maun Xanana, eis-komandante em xefe i veteranu das FALINTIL. Ohin ko'alia barak kona-ba istória rezisténsia ka Frente Armada ninian. Loron ida-ne'e, ha'u bele dehan katak ha'u rasik hanoin iha 2000. Ha'u haruka ha'u-nia vise, momentu ne'ebá nia tenente-koronél, haruka surat ida ba ita-nia maun agora Primeiru-Ministru, atu bolu irmaun Mauk, atu hamutuk, atu haree, esklarese ba malu kona-ba krize polítiku-militár 84 nian. Maibé ita-nia maun responde katak osan la iha, atu selu Mauk Moro nia viajen husi Olanda mai to'o ne'e. To'o ne'e. Maibé ohin loron, ke ha'u bele dehan katak la'ós fatin, la'ós tempu atu trata asuntu ida-ne'e. Hanesan ohin señór Prezidente dehan katak problema ida-ne'e mosu iha 84, iha situasaun ida ne'ebé difisil. Apezar de situasaun difisil, ami iha kapasidade atu bele rezolve ami-nia diverjénsia, ka ami-nia problema ne'ebé ke mosu iha ai-laran ne'ebá. Maibé hanesan ohin señór Prezidente dehan, ita-nia maluk, ita-nia maun, ita-nia alin, Mauk Moro rasik, arkiva tiha prosesu ne'e. I hanesan ha'u dehan katak, momentu ida-ne'e ita atu la'ós rezolve problema. Problema ne'ebé ke mosu iha 84 podia fó impaktu ba Fundo de Libertação Nacional Timor-Leste. Ohin loron la iha kabimentu. Ita lakon tempu, se ita hanoin rezolve problema ida-ne'e. Maibé útil para jerasaun foun hatene saida maka istória loloos. Tanba problema 84 la iha impaktu ba situasaun foun ne'ebé ke ita ohin loron moris iha país ida soberanu independente. Ita dehan hanesan ne'e. Xanana, profesór mestre da revolusaun iha Ázia nia laran, Amílcar Cabral iha Áfrika ne'ebá. Xanana mestre duni, maibé nia mós sai alunu. Ha'u la fiar katak nia define estratéjia ho ninia esperiénsia de'it rasik, ho esperiénsia ba maluk barak ne'ebé ke mate ona. Ohin, señór Prezidente ko'alia kona-ba militár sira dehan la konkorda kriasaun Partidu Marxista-Leninista Fretilin. Ne'e loos. Hanesan ohin ita-nia maun dehan, Mauk Moro la iha prezente iha primeira Konferénsia Nasionál. Kilik mós la iha prezente. Nein Okan, nein Mao Selou. Ha'u mak iha ne'ebá. I ha'u bele dehan katak úniku jerasaun foun, segunda jerasaun, mak ha'u. Mauk rende tiha. Mauk rende tiha. Sira seluk, maioria mate iha serku Aitana. Hanesan ohin ha'u dehan katak Xanana mestre, maibé nia mós sai alunu. Ita dehan, provérbiu portugés dehan hanesan ne'e: "O fim justifica os meios." O fim justifica os meios. O fim maka ita-nia ukun-an. Meios maka sala loos ne'ebé ke Xanana halo ao longo de 20 e tal anos. Ohin loron, ha'u bele dehan katak ha'u mós uluk membru Komité Sentrál Fretilin ninian. Ha'u mós defende mate teoria marxista-leninista Fretilin. Tanba, hanesan ohin ita-nia maun dehan katak, ita la hatene saida mak konjuntura. Ita hakarak mekanikamente lori Xina, lori Kuba, lori Vietnam mai Timor-Leste. Maibé ita la hatene. Maibé ida-ne'e liu tiha ona. I ohin loron ita ukun-an. Se ita la ukun-an karik, Xanana moris, Taur moris, ha'u moris, Sabika moris, ita tuur klandestina, Ita lakon funu ho, ita ho Indonézia, ita tuur, mesak-mesak ita dehan hanesan ne'e, tanba uluk ó sala ne'e ita lakon funu. Tanba ó halo hanesan ne'e ita lakon funu. Maibé ita manán funu, ita-nia hotu-hotu loos. Hanoin katak, ohin hanesan maun Mari dehan obrigadu ba MAUK. Bele foti problema ida-ne'e. Maibé ha'u mós husu MAUK foti problema ida-ne'e ho konsiénsia, ho espíritu de Estadu. Ha'u-nia bian-alin, tanba idade ki'ik liu ha'u. Katuas Heli ha'u-nia maun, idade boot liu ha'u. Ha'u kontaktu antes de diálogu ka hasoru malu ida-ne'e, ha'u kontaktu ho MAUK, MAUK mós bá uma. Ami ko'alia hanesan maun-alin, ami konta istória. Buat barak ke ha'u nunka hatene, nia konta, mas ha'u la fiar. I ohin loron ita rona katak ita-nia populasaun iha Timor laran sente ta'uk. Sente ta'uk. Tanba konsentrasaun iha Laga, Lalulai. Foufoun iha Sagadati, maibé la konsege fila fali mai Sailaran nian. Hatais farda. Ita akuza mós CPD-RDTL. Dehan CPD-RDTL mós konsentra ne'ebá. Horisehik ai-tan matak mai dehan, oi, CPD-RDTL la iha. CPD-RDTL la iha. Entaun sé, dehan Sagrada Família. Ha'u-nia alin L4 ne'e. L4 ne'e. Ha'u konfia L4 nia la halo problema. Ha'u bele dehan, ha'u-nia alin Mauk Moruk sei monu ba situasaun 84 nian. Sei sai izoladu. Hanesan ohin prezidente dehan. Uluk krize 84 nian, Mauk Moruk ho Kilik mak hala'o ha'u kanek. Ha'u atu bá reuniaun ho prezidente, ho ita-nia maun Xanana, dehan la iha, ita bá haree fali ó-nia rejiaun. Ema tiru kanek ha'u iha dalan. I ha'u tolok sira. Kilik ho Mauk ha'u tolok aat liu tanba ha'u kanek. Kanek la'ós ki'ikoan. Kanek liman. Tanba momentu ha'u-nia biru fraku uitoan ne'e mak ha'u kanek. Mas ha'u-nia hakarak atu bá hasoru. Ha'u-nia liman mak ida-ne'e be. Momentu ne'ebá ha'u-nia hakarak ami hasoru malu fain nian atu bá hasoru ita-nia maun atu reúne kona-ba reestruturasaun. Maibé sira lakohi, sira lakohi. Mas ha'u hanoin katak ida-ne'e mak istória. Ba imi intelektuais, jovens, ministrus, ida-ne'e mak istória loloos. Ida-ne'e mak istória loloos. Ami molok mai ne'e, ha'u, Sabika, Falur, Maubute, ami dehan hanesan. Be agora dúvida sira be atu tau ne'e sé mak atu, só ita mak bele tau dúvida. Imi ne'ebé tau dúvida, imi la hatene buat ida. Imi konta istória mak mai tau dúvida, imi tau sala. Só ami sira-ne'e mak bele tau dúvida. Por ezemplu, ohin ita-nia maun Xanana dehan hanesan ne'e, ha'u uluk kuadru polítiku, komisáriu polítiku i responsavel rejiaun autónoma, fronteira ninian. Mas ha'u mós nunka sai hakarak polítiku, ha'u hakarak sai militár. Tanba ida-ne'e mak nia muda ha'u bá fali komandante unidade. Depois, kuandu funu hotu, maluk balu dehan hanesan ne'e, ami ne'ebé ke moris mai ne'e, ami ta'uk-teen, ha'u dehan ha'u la'ós ta'uk-teen. Ta'uk-teen sira be rende ne'e mak ta'uk-teen. Ami la'ós ta'uk-teen. Ami la'ós ta'uk-teen. Rende mak ta'uk-teen. Ha'u la'ós ta'uk-teen. Ne'e mak ha'u hanoin katak oportunidade ida-ne'e, ita dehan katak medida preventiva. Medida preventiva atu labele mosu problema hanesan 2006. Ha'u-nia feton, ha'u-nia mana Angela, kakutak hanesan Medan nian. Nia tama kuak tun sa'e mas nunka manán buat ida. Se mane ne'e deskulpa. Uluk krize 2006, ha'u iha Hera ne'ebá, bá tuir ha'u ho padre ida, dehan atu halo golpe. Feto beik. Ne'e maka, joven sira, ha'u liuliu ba joven sira, kuidadu ba manobras. Angela funu ida tama, nia bele halai ba Austrália, moris situasaun di'ak. Ha'u-nia alin Mauk Moruk buat ruma aat nia halai ba Olanda. Ita ne'e, ita maka hemu tasi-been. Ita loroloron mak tau kestaun CPD-RDTL, CPD-RDTL la halo aat buat ruma. Só sira-nia problema mak hatais farda ne'e kontra lei. I horisehik ha'u hatete ona ba Aitamata. Farda ne'e ha'u-nia problema. Ha'u sei atua. Nia doko ulun de'it. I irmaun L4, ita-nia Sagrada Família, ita-nia hotu. Konsentra hela ne'ebá, ha'u husu, konsentra ne'ebá atu halo saida. Halo to'os, halo natar, entaun halo de'it to'os, halo de'it natar. I ha'u mós rona, dehan katak atu bá dada bandeira iha Carajás. Carajás F-FDTL, PNTL mak dada bandeira, ema seluk la dada. Tanba ne'e mak husu ba maluk sira. Ita loroloron ko'alia, dehan katak nasaun harii ho rahun isin, ita labele koko Estadu. Ita labele koko Estadu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak, hanesan ohin ita-nia maun Mari dehan, dala ida tan obrigadu para maun. Bele provoka situasaun ida-ne'e para ita tuur hamutuk, para imi sira ne'ebé intelektuais, doutores, jovens, bele hatene pos afinál ema sira-nia uluk moris hanesan ne'e duni. La iha karik, imi loroloron imi dehan de'it, ah, pregu maka halo ita manán funu. Molok to'o pregu, atravesa buat barak. Ne'e istória loloos. Ne'e istória 84 de'it. La konta, 75 to'o 84, ema seidauk konta. Mas ohin ita-nia maun konta ona. To'o reorganizasaun nasionál, ho primeira konferénsia nasionál ne'ebé ke realiza iha 83, digo, 81, marsu, ne'ebé ke kria Partidu Marxista-Leninista Fretilin. Ke hanesan ohin ita-nia prezidente dehan barak la konkorda. Barak la konkorda, bele dehan katak uluk iha ne'ebá Xanana dehan A, hotu-hotu dehan A. Hotu-hotu dehan Xanana mate, funu mós lakon. Ema agora labele mai inventa sasán. Ha'u rasik mós dehan Xanana mate, funu lakon. Mas kuandu inimigu kaer Xanana, ne'e polémika, ne'e ita dehan dilema boot. I ha'u, momentu ne'ebá, ha'u komanda Ponta Leste. Ha'u komanda Ponta Leste. Ha'u halo formatura primeira unidade. Ha'u dehan, Xanana kaer ona, sé mak hakarak rende, rende, sé mak hakarak funu, funu. Ne'e. Ha'u sira, imi hakarak saida? Sira nonook. Imi hakarak saida? Nonook. Ha'u dehan, ha'u funu mate ho ukun-an, rua ne'e de'it. Ba imi dehan, prátika mak ha'u duma. Prátika ha'u duma ne'e, ne'e de'it kestaun dúvida. Ne'e mak ha'u hanoin katak, ha'u la ko'alia barak ho señór prezidente, nu'udar prezidente mós ko'alia uitoan, ha'u mak ki'ik liu, tenke ko'alia uitoan. Mas atu rezume mak ne'e. Primeiru, momentu ida hanesan ne'e, ha'u hanoin uluk iha 2000. Tanba ami mai husi ai-laran, ami koñese malu. Ami koñese malu. Ami koñese malu. Mauk sé, Eli sé, Falur sé, Mabut sé, ami koñese malu. Tanba ida-ne'e mak 2000, ha'u hatete ba Brigadeiru Menu, hakerek surat ida ba ita-nia maun boot, atu tuur hamutuk. Mas tuur hamutuk la'ós hanesan ne'e. Entre ami veteranus. I depois maka esklarese ba imi, ka la esklarese ne'e problema ami-nian. Tanba ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan se, ha'u-nia alin mauk mai karik, ha'u dehan ita-boot la'ós primeiru-ministru. Ita-boot nu'udar eis-gerrilleiru, debate ho eis-gerrilleiru ida. Se primeiru-ministru la iha fatin. La iha fatin. Ha'u nu'udar jenerál, ha'u lakohi halo debate ho soldadu ida. Ha'u fó orden para ó kumpre. Ida-ne'e mak sin loos. Mas, hanesan ohin ita-nia maun dehan, sentidu Estadu. Sentidu Estadu, tanba rumores agora barak. Rumores barak. Mas hanesan ha'u dehan katak, o fim justifica os meios, ita ukun an tiha ona. Meiu sira ne'ebé maka Xanana halo sala, ha'u halo sala, Taur halo sala, ema hotu-hotu halo sala. I halo mós di'ak. Se halo sala de'it karik ita mós la ukun an. Ida-ne'e serve de'it ba istória, ba imi, jerasaun foun, ba intelektuais sira katak istória loloos maka ne'e, ema ida labele inventa istória. Se ema seluk mai iha ne'e konta oin seluk. Mas ami ne'ebé ke haree ho matan, kaer ho liman, ami konta loloos maka ida-ne'e. Loos maka ne'e. Para imi labele, hanesan ohin ita-nia maun dehan, labele istória ne'e ulun tun ain sa'e fali. Mas ita-nia maun Makuruk, i hanoin di'ak ne'e maka provoka para fó istória ba imi. Mas labele provoka situasaun. Ida-ne'e maka labele. Ida-ne'e labele. I ohin loron, ha'u dehan katak ha'u-nia alin, ha'u-nia maun Makuruk aproxima liuliu mak Sagrada Família. L4, ha'u dehan L4 la halo. L4 la halo. L4 la halo. I hanesan ohin dehan katak, se aban-bainrua hanesan ohin ita-nia maun Mari dehan, Mauk Moruk mai até di'ak liután. Di'ak liután. Mas buka esklarese istória loloos. Istória loloos. Dala ida tan, obrigadu, señór doutór. I ba imi hotu, ha'u hanoin katak istória loloos mak ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu, komandante. Ha'u konvida agora komandante Falur, por favor. La'ós Falur, entaun, prontu, halo favór, ha'u haree liman maka foti de'it, ha'u la identifika loloos. Obrigadu. Boa tarde, señór Prezidente. Boa tarde, señór Primeiru-Ministru. I ba públiku tomak. Hanesan ohin señór Prezidente ko'alia tiha ona, katak ema boot tenke ko'alia boot, tenke ko'alia naruk, ema ki'ik tenke ko'alia badak, i ko'alia ki'ik. Ne'ebé, tuir responsabilidade ne'ebé ita iha, ha'u komu ema ki'ik, ha'u sei ko'alia uitoan, ha'u sei ko'alia badak. I ha'u sei la konta pasajen husi ha'u-nia pesoa nian, mós ha'u sei la konta pasajen husi ema seluk nian. Maibé ha'u só ko'alia de'it, responde konkreta liu, ou la'ós responde, informa konkreta liu, kona-ba dúvida ne'ebé alin sira ohin fó. Ne'ebé dúvida ne'ebé ohin fó, ko'alia kona-ba saudozu komandante Kilik nia mate. Ne'ebé presiza informasaun ba públiku. Agora, antes atu bele fó informasaun, ha'u sei dúvida uitoan kona-ba dúvida ne'ebé alin sira fó. Tanba hakarak fó buka hatene kona-ba informasaun ema mate nian, Ita iha komisaun omenajen iha, ita iha Estadu iha, oinsá mak ema ne'e mate iha ne'ebé-ne'ebé, ema mate oinsá. Mas ohin dúvida ida-ne'e mosu signifika iha buat ruma. Iha buat ruma. Ne'ebé hela tiha dúvida ba ita públiku tomak, hatete katak, oh, porke ida-ne'e mak halo, oh, ida-ne'ebá mak halo, ne'ebé hela iha dúvida. Ne'e ha'u adiviña de'it. Mas responsabilidade tanba dúvida iha ona, ha'u sei esplika de'it, oinsá kona-ba saudozu Kilik nia mate. Ne'ebé hanesan ohin ko'alia tiha ona, señór prezidente ko'alia tiha ona, ko'alia kona-ba estrutura radikál ne'ebé mosu iha 84. Ne'ebé, husi duni estrutura radikál ne'ebé mosu iha 84, Forsas Armadas formadu, portantu, em unidades. Ne'ebé ha'u pertense ba terseira unidade, ne'ebé ha'u okupa, portantu, kargu hanesan segundu komandante unidade, iha tempu ida-ne'ebá ne'e, saudozu Ferreira Lafaek maka primeiru komandante. I bainhira ami la'o, ami iha tempu ida-ne'ebá ne'e, ami iha hela área Waiknasa nian. I, oh, área Maimasi nian, iha fatin Waiknasa. Ne'ebé iha tempu ida-ne'ebá ne'e, sé-sé maka inklui, portantu, iha ami-nia kompañia. Unidade ne'e formadu iha kompañia rua. Ida kompañia A, ida kompañia B. Ne'ebé unidade rua kompañia B ne'e, ami rua komandante Ferreira Lafaek mak komanda. Agora, ema ne'ebé enkaixa iha kompañia maka, ida maka saudozu Kilik, ida maka maun Olgário, ida maka maun Lú-Olo, ne'e, mais ou menos kuadrus ne'ebé relevantes, prinsipais ne'ebé iha tempu ne'ebá ne'e, sira-ne'e mak iha ne'ebá. Ne'ebé ami mai konsentra, portantu, iha Waiknasa. Ne'ebé ami kuandu iha hela ne'ebá, inimigu deskobre, portantu, ami-nia pozisaun, ne'ebé mai serka tiha ami. Mai serka tiha ami. I entaun, iha kedas meiudia mak ami sai. Bainhira ami sai, ami tiru malu mak sai. I ami tiru malu tuir-tuir dalan. I iha tempu ida-ne'ebá, ha'u ladún hatene tiha ona, maibé iha tempu maun Xanana iha tiha Ponta Leste. I bainhira ami tiru malu tuir-tuir dalan, i orsida ha'u ko'alia karik, atu ko'alia loloos karik, maun sira hotu sei kompleta karik, ne'ebé maun Lú-Olo maka sei tuur ne'e, nia hatene hotu, i la'ós ami na'in-tolu haat ne'e de'it. Forsas Armadas ou entaun rakyat sira, populasaun sira ne'ebé enkaixa, portantu, iha ami-nia unidade ne'e, kuaze ema sira ne'ebé moris agora ne'e, hotu-hotu iha ami-nia unidade nia laran, ne'e la presiza buka. Se ko'alia kona-ba ema moris, iha ami-nia unidade ne'e maka ema barak ne'e. Atu soldadu ka, atu komandante ka, atu populasaun ka, atu sé, ami-nia unidade ne'e maka ema sei barak be sé, agora sei ne'e. Ne'ebé atu responde karik, bainhira ida-ne'e sai kazu para responde karik, sei espesifikamente ema ida-idak sei bele ko'alia para ita bele fiar. Tanba se lae ita ko'alia em públiku, ko'alia nune'e, dala ruma sei tau dúvida barak. Maibé, iha kazu ne'ebá ne'e, mate iha operasaun ida nia laran. Ne'ebé ami tiru malu mak mate, maibé nia la'o hanesan ne'e. Kuandu ami tiru malu tuir-tuir dalan, kompañia A mak la'o uluk. I ami pertense ba kompañia B, ne'ebé ami la'o tuir. Ne'ebé ami hakutu tiru malu, sira iha oin ne'ebá ne'e la'o. Agora, sira kuandu tama tiha ba iha mota Ostiku nian, Lobitu, sira tama ba iha mota laran, tanba ami tiru malu halai be hamrook, hotu entaun ema hotu-hotu ba iha ona mota laran ba, balu hemu bee, balu hamriik, ne'ebé ruburanga hela tun sa'e. Às tantas, ami ne'e sei iha hela rai-lolon. Seidauk tun ba iha mota laran. I depois, iha ne'ebá mak ema tiru. Ema tiru ne'ebé, iha sé mak la'o uluk iha ne'ebá, iha kompañia A ne'e, ha'u ho maun Lú-Olo, ami iha kompañia B, ne'ebé ami rua iha kotuk. Agora, ida la'o kedas ba iha uluk ne'ebá ne'e, ne'e maun Olgário, ou maun Kilik, ne'e iha hotu ne'ebá hamutuk ho Ferreira Lafaek. Agora, atu ko'alia kona-ba relações familiares, Ferreira Lafaek ohin kala maun Xanana ko'alia tiha ona, sira kala bolu malu ohin saida família. I atu soldadu sira mós iha ne'ebá ne'e mós barak liu maka Waibobo nian, barak liu maka Osu nian, ne'ebé kuaze hotu-hotu família. Hotu-hotu família. Ne'ebé sira-ne'e maka iha uluk tiha mota laran. Bainhira kilat tarutu, sira iha laran ne'e mais ou menos ne'e. Atu husu sira, sira ida-idak karik, sira sei ko'alia buat ne'e la'o oinsá. Ne'ebé saudozu Kilik ko'alia bainhira ami halai namkari, ami ida-idak buka dalan, tanba serkadu, buka dalan ida-idak halai sai. Ida-idak sai. Iha tempu ida-ne'ebá ne'e, sé maka kalan mak sai, ha'u, maun Lú-Olo, ho ita-nia feton balu, ne'ebé ami ne'e hela tiha de'it iha serku nia laran, iha Waiknasa. Ami iha hela tiha de'it ne'ebá. Sorte ami sai. Maibé atu mate nian, ne'ebé ami iha hela de'it serku nia laran. Kalan mak ami foin bele sai. I bainhira ami la'o, Ami-nia konseitu pontu enkontru iha hela Ostiku, kuandu to'o iha ne'ebá, Fera Lafaek sira ho kompañia sira bá konsentra uluk tiha ona ne'ebá, ne'ebé ami, antes ami atu to'o, sira haruka ona ekipa ida mai verifika situasaun ne'ebé mosu ne'e, ema hira mak mate, mate nusá, nusá, ne'ebé sira haruka grupu ida mai verifika. Só ke mai verifika, la hatene saudozu Kilik ninia mate, ema ida be lakon verifika, saudozu Kilik termasuk Alparte, portantu, lakon ninia ne'e, saudozu Kilik mós lakon, maibé la hetan, portantu, ninia mate. Tanba iha enkontru ne'e, sira-ne'e la mosu. I depois ho tan saudozu Brasil ninia kaben ne'e maun Juni Meta ne'ebé agora ne'e kala hanoin la di'ak ona, ne'ebé sei ne'e, ida-ne'e ninia feto, ne'ebé komandante Brasil mak hola, ne'e mós mate, ho tan seluk ruma karik komandante Trix. Ida-ne'e de'it, sé tan. Entaun ida-ne'e de'it mak mate ne'ebá. Ne'ebé ba ami, haree karik, tanba nia mate iha operasaun nia laran, atu mate oinsá, oinsá, ita sei bele prova, tanba ne'e mak komisaun ne'e bele iha, ita sira ne'ebé partisipa diretamente, ita sira-ne'e mak sei konsulta ba malu, oinsá mak ema ne'e bá mate, nusá, tanba vila laran ka lae, ka iha fatin, ne'e presizamente tenke peskiza, tenke buka para atu bele hatene. Ema ida-idak nia mate la'o oinsá. Ida-ne'e maka mais ou menus ami-nia sentimentu, ida-ne'e maka ami-nia hanoin para ita hotu-hotu bele tau hamutuk. Maibé atu hanoin ba eskerda, atu bá hanoin ba direita, ami ladún, ami la hanoin hetan. Só ami hatene de'it katak saudozu Kilik ne'e mate ho ami iha operasaun nia laran. Ne'ebé maun Lú-Olo mós sei tuur maka ne'e, sei tuur maka ne'e. Ne'ebé nia mak sei bele hatene. I hanesan dúvida ita-boot sira-nia balu hatete. Tanba de'it informasaun balu-balu ne'ebé kala akuza ida-ne'e, akuza ne'ebá kala iha karik, iha karik. Ita hanesan haree, imi haree tiha ona iha durante tinan hira ne'ebé ita mais ou menus ukun an ne'e, ita iha diferensa hanoin ne'e iha, diferensa hanoin iha. Ne'ebé ita haree, hanesan, por ezemplu, iha ai-laran uluk ne'e, problema ne'e mosu kedas husi ai-laran, to'o mai agora, ita haree, dehan katak ida tenke halo mudansa polítika ida, hodi bele responde oinsá mak ita bele hetan ita-nia objetivu, atu ukun an nian, ida maka ne'e, ida seluk fila fali, tenke permanese, komu, por ezemplu, labele, tenke la'o nune'e. Agora, ita haree tiha hela de'it. Se fatin ida ne'ebé saudozu Kilik mate ne'e, saudozu Olo karik kedas maka hamutuk, depois família hela hotu de'it maka hamutuk. Agora oinsá maka agora sira sé mak bele. Ne'e presiza husu sira para ita bele hatene ema ne'e mate oinsá. Maibé ida-ne'e tiru malu, tiru malu nia laran, maka nia mate. Tanba ne'e maka atu haree ba, ha'u haree ba ne'e, se ita-boot sira-nia dúvida ne'e keta dala ruma monu ba ne'ebá keta atribui saudozu Kilik nia mate ba ema ruma karik, é presizu pergunta ne'e klaru para ita bele haree, mas hakarak dehan katak, lae, saudozu Kilik ne'e mate oinsá. Nusá la husu ema a nivel nasionál husi fronteira to'o iha ne'ebá, ema rihun rahun mak mate ba funu ne'e, nusá la husu ema tomak konkretamente ba de'it saudozu Kilik. Tanba ne'e mak ha'u-nia hanoin ne'e, tenke hola responsabilidade para ita bele haree. Portantu, ha'u-nia hakarak ne'e mak dehan katak, bainhira ema halo pergunta ruma, hakarak tau ida ruma karik, konkretu liu, para ita bele hatene buat ne'e, nia hakarak saida para ita fó resposta karik, resposta ne'e mós bele klaru, resposta ne'e bele klaru. Mas tanba jerál de'it, ha'u mós fó hela de'it informasaun. Ha'u la'ós atu responde, ha'u la'ós responde pergunta sira ne'ebé ita-boot sira fó, maibé ha'u fó de'it informasaun. I informasaun ne'ebé ha'u fó ne'e, ha'u-nia mesak de'it, ne'ebé ha'u sei fó sai. Mas ohin ha'u hatete de'it, ema barak mak sei iha, buat ruma ne'ebé keta la loos karik, ita-boot sira sei bele konfirma, ba iha liur bele konfirma, mós dala ruma iha ne'e keta iha tempu karik, oke, sira sei bele konfirma. Ne'ebé, ha'u-nia ko'alia mak to'o de'it ne'e, ha'u husik liafuan ba ita-boot sira, tanba ema ki'ik ko'alia badak, ko'alia uitoan. Maka ne'e de'it ha'u-nia liafuan. Obrigadu. Bele desliga lai, por favór. Obrigadu. Komandante Mabuti husu atu ko'alia ka lae? Komandante Mabuti husu, ne'e? Lae ida. Ohin hotu-hotu foti liman dala ida de'it, be ha'u mós bingung fali. Entaun, komandante L7, por favór. Obrigadu. Ha'u-nia respeitu ba meza, ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ba ita hotu. Ohin ita atu ko'alia kona-ba sobre maun Xanana no alin Mauk Moruk. Ohin Mauk Moruk nia prezensa la iha. Ne'ebé ha'u husu de'it, ha'u la'ós atu ko'alia kona-ba istória ba atu. Ha'u-nia hanoin hanesan ne'e. Ita marka audiénsia ida entre sé maka atu bá audiénsia. Maun Xanana, maun Lere, maun Taur, maun Lú-Olo, maun Mauk, maun Olgari, maun Mari, maun David Dias, hanesan frente klandestina. Para tuur hamutuk atu bele rezolve problemas, tanba sira-ne'e funu-na'in. Ne'e la'ós kualkér ida. I problemas ruma mak mosu tenke tuur kedas atu rezolve oinsá, i depois ita fó ba média atu labele povu ne'e trauma, orsida buat hanoin barbarak. Povu agora la servisu ida. Orsida dehan ne'e funu, orsida dehan ne'e. Ita hanoin katak ita funu hotu tiha ona. Ita-nia istória ne'ebé ita ko'alia ne'e, hanesan ohin Sua Exelénsia Major Jenerál, Prezidente, Primeiru-Ministru ko'alia. Buat saida mak ita halo, prontu, tenke kumpre tiha ona. Agora, saida mak atu mosu, ita tuur atu ko'alia atu rezolve problemas, labele halo trauma populasaun atu tun arbiru. Ita lakohi povu ida nia kaan ida hanesan estraga fali 2006. I ita hotu preokupa, tanba ita funu manán tiha ona. Ida-ne'e mak ita-nia prinsípiu. Ita kuandu funu manán tiha, ita ko'alia kona-ba halo rumores, rumores, povu tuur la hakmatek, atu husu ba sé? Primeiru ba veteranu sira. Segundu, instituisaun sira. Terseiru ba militár, F-FDTL, PNTL. Ida-ne'e maka iha figura ida ke nasaun ki'ik oan ukun an. Duké ita soe ba aman. Mauk Moruk, nia mai. Nia tenke ezije, nia tenke mai tuur ko'alia. Agora ita ko'alia, ita-nia maun Xanana, ita ko'alia, ita husu pergunta de'it Xanana. Ita tau atu ko'alia loos saida. Ne'ebé sira na'in-rua, olas tenke mai ne'e para sira mós konfirma sira-nia sala ne'e oinsá, oinsá sira tenke konfirma. Ne'e para ita labele prejudika ida-nia, maun Xanana nia de'it. Ita tenke bolu sira, tuur hamutuk, ida ne'ebé hatete tiha ona tuur hamutuk atu rezolve problemas atu ba fó relasaun ba hanesan governu, xefe Estadu, bele servisu sira-ne'e, ohin hanesan ohin loron taka de'it por kauza problemas ida-ne'e. La iha ema ida atu ko'alia buat ida. Liafuan revolusaun, revolusaun ne'e iha buat barak. Uluk ai-laran krítika, krítika, krítika bolu naran revolusaun. Revolusaun ida krime, violénsia ne'e ita hotu lakohi. Revolusaun ida hakarak foti fatuk tuur atu, ne'e ita hotu lakohi. Ne'e hatete loos. Tanba sá, ita-nia fiar mak ema rihun atus tolu nia matan, ne'e mak ohin loron ita terus, entaun ita tenke respeita fiar, ita-nia dignidade, ita-nia nasaun, ne'ebé tinan 64 funu ne'e. Ne'ebé ha'u husu, ha'u la'ós atu ko'alia kona-ba istória. Istória ke ami ko'alia hotu ona, ita manán ona, ita ko'alia ne'e mós la di'ak, ne'ebé ami-nia liafuan mak ne'e. Maun Xanana, maun Lere, maun Taur, maun Lú, maun Mauku, Olgari, Mari, David Dias, sira mak atu bele bolu malu tuur. Iha loron ida atu bele rezolve, prontu, lakohi mós konflitu. Ida-ne'e mak ha'u lakohi, ha'u L7, ha'u Sagrada Família. Ha'u-nia liafuan Sagrada Família. Família lulik, la hirus malu, la baku malu, la kesa malu, la buta malu, lori mehi ke korota ne'e ai-kulit de'it tan, ai-abat atu estraga nasaun. Ida-ne'e ha'u-nia prinsípiu. Ne'ebé husu ba nasaun katak mai hotu bele ko'alia maka kritika malu. Ne'e iha duni kritika malu. Kritika para atu hadi'a, la'ós kritika para atu estraga. Husu ba uluk ba ami-nia laran, uluk ba ami-nia maun sira, atu komesa sai rahun hotu, maibé tuur hamutuk ko'alia fali dehan ita kuandu halo sala, povu mak mate. Ita kontra malu, povu mak mate. Funu hotu, ita hotu nian, la leet la seluk. Ne'ebé ha'u-nia liafuan mak ne'e, ha'u lakohi ko'alia barak, ha'u hakarak audiénsia, iha loron ruma, ya, depende, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika, Sua Exelénsia Major, Sua Exelénsia Maun Xanana, Primeiru-Ministru. Ida-ne'e ami fó hatene para tuur hamutuk. Ha'u lakohi atu mosu konflitu. Ne'e ha'u-nia prinsípiu. Lakohi mosu konflitu. Ida-ne'e ha'u lakohi. Ne'e ha'u entrega liafuan ida-ne'e de'it. Obrigadu. Obrigadu, komandante. Agora, kalma, se iha ema balu fó tau naran, ha'u hakerek tiha ona ne'e, ha'u fó tempu ba Mandati agora. Camaradas patriotas e nacionalistas. Maun boot kamarada Xanana Gusmão, maun boot kamarada Mari Alkatiri, maun boot Lú-Olo, ba maluk sira hotu. Ha'u la mai foti problemas, ha'u ohin haree katak buat ida be ohin Major Jenerál Lere Anan Timur ko'alia ne'e mak kata loos karik. Os objetivos justificam os meios. Meius be ita-boot sira buka ne'e maka justifika ona katak tansá ita-nia objetivu ne'e ita alkansa duni ka lae. Mas antes de ha'u tama iha ha'u-nia preokupasaun ne'e, ha'u atu dehan de'it ba maun boot kamarada Xanana, Primeiru-Ministru, ohin ema ida telefone mai katak ida be ohin maun temi naran Paulo Batista ne'e la'ós. Keta halo be ita-boot ko'alia kona-ba João Batista Jesus, ida be liman tuuk ne'e, ne'e mak mai duni husi Guiné-Bissau. Ne'e segundu sarjentu mai duni husi Guiné-Bissau. João, nia depois iha ai-laran haluha ne'ebé liman tuuk tiha. Ami bolu fali nia João Liman Tuuk. 79 bapa lori lakon. Ha'u atu dehan de'it katak ita-boot sira halo mudansa sira iha ai-laran ne'ebá, konforme evolusaun polítika mundu nian, ita-boot sira halo enkuadramentu. Ne'ebé ita-boot sira-nia hanoin ne'e norteado pelo um objeto. Qual é o objeto? É a mudança, é o desenvolvimento. Buat sira-ne'e mak halo com que ita-boot sira muda. Ita-boot sira às vezes lakohi rona ida-ne'e, ne'e mak ita-boot sira ko'alia dialétika ai-laran ne'e hanorin tun mai fali ne'e. Ne'e dialétika. Ne'ebé, ha'u-nia hanoin ne'e, Indonézia mós la'ós hakarak tama de'it iha ne'e. Ita mós la'ós tuur-tuur halo de'it funu. Ita la'ós halo funu por halo funu. Ita atu defende buat ruma. Ita atu alkansa buat ruma. Ne'e duni, to'o fin ona, maun Xanana dehan duni katak ita tenke halo rekonsiliasaun. Rekonsiliasaun ne'e ita halo ho polítikus. Opsaun polítika tenke halo duni rekonsiliasaun. Momentu ne'e, maun boot às vezes hirus duni ha'u, porque antes de bá, ami na'in-rua tolok malu tiha lai. Ha'u lakohi bá, não sei, mas ami tolok malu. Depois to'o ne'ebá ne'e, nia obriga duni, ami tenke hakuak malu. Ita tenke konsiente katak iha problema ida ne'ebé ita tenke narsai ita-nia intereses. Ita tenke haluha ita-nia intereses. Ita tenke sakrifika ita-nia intereses partikulares para haree ba objetivu komún ne'e. Objetivu komún mak saida? Maka manán funu. I la'ós funu ne'e por funu ne'e de'it. I ha'u fiar katak maun sira be hela ai-laran ne'ebá, la'ós sira halo funu para buat seluk dehan katak halo funu para oho malu. Primeiru, sira hakarak ukun rasik an. Segundu, sira atu rekupera sira-nia ema be halai tuir ema seluk ne'e. Só que às vezes ita rekupera tiha, lori tiha mai, falta de respeitu mós iha. Ne'e mós iha. Maibé, ita nu'udar maun, ita tenke aguenta duni. Husik sira halo bá, loron ruma sira sei toma konsiénsia katak fó ona, hanesan bapa dehan, fó ona liman labele han fali mós, ema nia aten hotu fali. Maibé, ida-ne'e, ita nu'udar maun, ita tenke aguenta, para depois estabilidade, ita-nia pás i sosegu iha para ita atu dezenvolve Timor ne'e. Rekonsiliasaun sira-ne'e halo tiha hotu, às vezes ami hirus malu, maibé maun sempre dehan katak kalma, hein, labele hanesan ne'e. I ami nafatin de'it. Ami konsistente ami-nia postura. Às vezes iha hirus, mas postura ne'e ami nunka husik. Hanesan maun sira mós ohin dehan, ita-boot sira ai-laran, vicisitudes ne'e barak. Ha'u fiar. Tan imi-nia prezensa iha ai-laran, ami vila laran mós dehan katak rai ne'e nabeen tiha bá, loron ne'e nakfera tiha bá, maibé ita mesak timoroan de'it, balun de'it mak terus, balun goza ne'e la iha. Ne'e ita la mane tiha. Tasi nabeen tiha bá, ne'e maka ita hotu-hotu book an. Book an tiha bá, ita to'o duni fin. Só que buat sira be dehan katak haluha tiha kotuk ne'e, ne'e ha'u hanoin ladún loos karik, filozofia ida-ne'e ladún loos. Tan saida, ita haree ba kotuk para ita hatene mai husi ne'ebé. Para ohin loron ita hamriik iha ne'e, ita hatene ita mai husi ne'ebá. Ita hotu-hotu hamutuk projeta futuru ne'e. Futuru ne'e mak agora determina ita-nia hanoin sira-ne'e. Futuru ne'e mak agora determina ita-nia hakarak sira-ne'e. Ita hamutuk mak bele ka, ita fragmentadu mak bele. Se hamutuk, ita sei dezenvolve. Fragmentadu, ita sei derrotadus. Hanesan ohin maun mós ohin dehan tiha ona, imi hakarak ita hirus malu para ema hamnasa ita ka. Agora ita husu ba malu, sé mak atu hamnasa ita? Ema sei hakarak duni hamnasa ita. Tan saida, Timor ne'e ki'ik, fraku, Mas la kiak. Problema boot mak ida-ne'e. Ne'ebé ita tenke konsiente ho ita-nia postura sira-ne'e. Ita buka duni hanoin foun para sirkunstánsia foun, hanesan maun Xanana dehan ona. Ita buka erói foun. Tan saida, nia mós deskonfia ona katak milísia foun iha ona karik. Agora ita hotu-hotu halo ita-nia análize introspetiva. Milísia foun ne'e mak sé? Milísia foun bele mosu para korrompe polítika de unidade nasionál do povo de Timor. Milísia foun bele mosu para korrompe ekonomia do povo de Timor. Halo an de'it ho be narsá fundu petróleu, mas la iha retornu ohin hanesan maluk ida dehan tiha ona. Terseiru, polítika foun ne'ebé atu korrompe seguransa i defeza nasionál. Ida-ne'e mak ita hotu-hotu tenke iha kuidadu para evita buat sira-ne'e. Ne'e mak maun boot xama atensaun mai ita katak ita tenke buka erói foun. Agora ita mós husu fali, sé mak atu sai milísia foun? Ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o ida-ne'e, ha'u la foti kestaun katak ita-boot sira sei bele karik. Uluk ita-boot sira ai-laran ne'ebá iha presaun psikolójika. Evidentemente que há essas coisas. Ne'ebé surat sira namkari tun sa'e duni ona. Ha'u hatene surat namkari tun sa'e duni. Agora ne'e surat de'it maka namkari, maun sira. Uluk ne'e, imi-nia maluk mate maka namkari. Ida-ne'e be maka aat liu. Ne'ebé ha'u-nia hanoin, ita tuur hamutuk ko'alia didi'ak. Ha'u-nia opiniaun mós maka ne'e. Se Estadu Maiór ninia ai-laran, ne'e ita-boot sira-nia Komandu Supremu da Luta. Ami husi kraik, ami lakohi hatene buat ne'e. Rezolve tiha bá, depois esklarese mai fali ata-oan sira iha frente klandestina. Obrigadu. Obrigadu. Primeiru ita tenke foti desizaun ida atu to'o sá oras loos. Ha'u hato'o katak uluk iha gerrilla maka reuniaun sira mak naruk hanesan ne'e, ita kala lakon funu ona. Segundu, foin avizu mai, ha'u hanoin katak iha ezekusaun orsamentál atu hotu ona be merenda la iha, mas afinál merenda iha. Iha merenda, se iha osan para atu oferese merenda. Terseiru, ha'u seidauk rona maluk feto ida atu ko'alia. Ha'u haree de'it mane, de'it mane, de'it mane, de'it. Gender balance la iha liu. Biar duni, entaun ha'u bolu uluk lai. Halai, ha'u fó lai na'in rua tan ko'alia, pois primeiru Felicidade, halo favór. Fó Felicidade ruma mai ami hotu. Obrigada ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba meza, ba maun Xanana, ho maun Taur, ho maun komandante sira hotu-hotu ne'ebé ohin marka prezensa iha ne'e. Maluk sira keta balu la hatene karik, ha'u tuur iha fatin ida-ne'e hanesan eis-asistente polítika da zona iha baze de apoiu, i no mós membru FPI durante iha vila laran. Ha'u atu hatete de'it, haree ha'u-nia observasaun durante funu ida-ne'e, ha'u mós akompaña buat barak. Ha'u haree maun sira problema barak mós maun sira la rezolve. Inklui mós maun sira hatene ona problema YB Tai nian, ha'u mós hatene. Balu ne'ebé kuandu ba saida iha bagian ne'ebá, ha'u mós akompaña, ha'u mós hatene. Keta problema sira-ne'e mós, sai mós problema seluk-seluk tama, keta sai fukun ruma para depois ohin loron ita buka malu susar atu hasoru malu karik, maun sira tetu took ida-ne'ebá, hanoin took ida-ne'ebá. Tanba desizaun ne'ebé maun sira foti sempre afeta mak ba povu ne'ebé iha kraik ne'ebá. Ha'u atu hatete tan mós katak ami preokupa tebetebes, ha'u atu hatete de'it ami frente klandestina ne'ebé kompostu husi organizasaun da masa, organizasaun juventude rezisténsia, estudante rezisténsia, intelektuál rezisténsia, ho mós estrutura tomak ne'ebé durante funu ida-ne'e ami-nia kontribuisaun ne'ebé ita-boot sira uluk tau moto ida katak ami frente klandestina hanesan bee, ita-boot sira frente armada hanesan ikan. Bee kuandu maran ikan mate. Buat sira-ne'e mak sempre uluk akontese, maibé ikus mai sempre maluk sira ne'ebé, ha'u la'ós fó sala hotu-hotu, maibé maluk sira ne'ebé husi frente diplomátika sempre mai halo problema i halo ami preokupa tebes. Ha'u fó de'it ezemplu ne'ebé liu tiha ona katak iha 1999 tama ona momentus desizivus ne'ebé ita hotu-hotu, ami hotu-hotu estrutura laran, ami tenke fó an servisu 24 horas. To'o ami-nia oan sira ami entrega Hela ba madre, ande madre simu hela ami-nia oan sira ba, ami hatene ami bá para mate nia, ami la'ós atu fila nia. Ida-ne'e sira-ne'e mak ami halo iha durante ida-ne'ebá. Mosu Señór Abílio Araújo, kuandu mosu mai, mak dada bandeira ida iha, ho jenerál sira dada bandeira ida iha BP7 agora iha ne'ebá, ho maun Aitaha-Matak sira dada ida iha ne'ebá. Komplika tebes ami, ami tenke ser bá halo counter fali ajitasaun propaganda katak buat ne'ebé sira ko'alia ne'e la loos ida. Maun sira mai ho hanoin ida. Maun sira ne'ebé ke sai fundadór ba be rezisténsia ida-ne'e, maun sira to'o tempu ida, maun sira mai ho hanoin ida katak maun sira bele halo buat ida-ne'e para depois komplika ami ne'ebé iha kraik ne'e. Ita-boot sira la hatene dehan katak la fasil atu mobiliza masa ida-ne'e atu suporta rezisténsia. La fasil atu mobiliza masa ida-ne'e ne'ebé moris iha kilat musan loroloron tarutu loron kalan nia la toba, ida-ne'e la fasil ida para ami atu halo ida-ne'e. Maibé ohin loron uluk ita-boot sira mosu mai, ami tenke hasoru maun sira-ne'e hotu, ami tenke bá counter fali ajitasaun propaganda, ami tenke tama uma sai uma, tama kantor sai kantor, ami tenke bá halo fali be propaganda ida katak buat ida ne'ebé maun sira mai ko'alia dehan simu lai autonomia ba tinan 10, depois maka ita bá be rezisténsia, ami dehan lae, opsaun ne'e rua de'it, simu la simu maka ne'e de'it ona. Entaun ida-ne'e mós servisu todan ida ne'ebé uluk ami halo, i ne'e maun sira ne'ebé mai husi liur ninia ideia, ninia hanoin. Ohin loron ita hotu tuur hakmatek ona, ami ne'ebé uluk iha rezisténsia, ami agora hanoin saida maka ami bele kontribui ba rai ida-ne'e tuir área ne'ebé maka ami bele. Ita hotu-hotu hanoin ona ba be dezenvolvimentu. Mosu tan fali maun Mauk Moruk hatete katak atu mosu revolusaun ida, ida-ne'e mós preokupasaun boot ida iha kraik ne'ebá. Agora ha'u atu husu tan, maun Mari, sé tan mak sei iha liur ne'ebá atu mai tan halo tan saida ba iha rai ida-ne'e nia laran? Ida-ne'e mak ha'u husu pergunta. Maun sira hatete mai ami bá tanba sé tan mak iha liur ne'ebá atu mai halo tan problema, halo tan preokupasaun ida-ne'e mai ami iha rai ida-ne'e. I ikus liu ha'u atu husu de'it ba maun Xanana. Será que diálogu, debate ida-ne'e ohin la akontese? Pena katak maun Mauk Moruk la marka prezensa, pena tebetebes ba ami, tanba la iha prezensa ida-ne'e, debate ida-ne'e ami rona de'it versaun ida, ami seidauk rona versaun ida husi maun Mauk Moruk ninia. Será que debate ida-ne'e ninia sekuénsia ka sekuénsia ba oin ka ne'e follow up ne'e oinsá para depois bele rezolve problema ne'e ka ou bele hasai konkluzaun ida para bele esklarese ba ema hotu? Obrigada. Obrigadu. Dehan maun sira mai husi liur ne'e hotu-hotu la hanesan. Hã? Iha diferensa barak. Ita seidauk konta istória tomak. Porque saida mak akontese iha laran, iha funu, iha foho leten ne'ebá, ninia impaktu mós ba to'o liur. Maibé ita lalika kahur lai ohin loron ne'e. Impaktu iha liur. Ha'u-nia kolega ida mak tuur hela iha ne'ebá, José Luís Guterres, nia hatene. Kuandu Partidu Marxista-Leninista moris, impaktu mós ba liur hotu. I ami mak rona liu. Ami mak rona liu iha liur. Mas ne'e aban-bainrua ita sei konta istória ne'e tomak. Sé maka, kuandu Partidu Marxista-Leninista moris, nia mak sai marxista boot liu, i depois derrepente nia mak halo fali oin seluk fali, halo ita foda. Eh? Ne'e maka, mas lalika ko'alia ema nia naran agora. Agora hamutuk ita bele, be ita hamutuk lai ba. Ha'u fó tempu ba Arsénio, halo favór ida. Ikus liu, depois ita bá merenda. Sé mak sei hamlaha nafatin bele tuur iha ne'e hein. Sé mak bosu ona hakarak fila, tenke hatete mai ha'u lai. Obrigadu ba kamarada Mari, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Repúblika, ba Primeiru-Ministru, ba komandantes veteranus sira ne'ebé mak ohin halo tiha ona sira-nia deklarasaun. Ha'u hanoin, loloos ne'e ha'u atu husu perguntas ida ke hatán tiha ona. Perguntas ida ho rekomendasaun ida. Ha'u hanoin, ohin loron ne'e importante tebes. Imajina iha 2099 ita iha populasaun ida menus 1 milhão. 600 até 700 mil. Iha últimu 10 anos ita iha 1 milhão liu, quer dizer, iha 300 mil moris iha últimu 3 anos. Se sira 300 mil mak agora daudaun akompaña televizaun, rádiu, rona deklarasaun ida ohin, istória ida ohin, ha'u hanoin ne'e hanesan parte ida ke joven sira labarik sira aprende. Seidauk ko'alia tan sira moris iha 90 mai leten. Entaun, ho lisaun ida ohin, ho saida maka komandante boot Xanana ohin ko'alia, ho komandante Prezidente Repúblika ko'alia, ho komandante Lere, ho sira seluk, ne'e importante tebes ba jerasaun foun sira atu hatene. Ha'u hanoin Estadu Timor-Leste, ita-boot sira iha ne'e hotu, ita hotu nia interese di'ak liu asume responsabilidade halo investimentu ida duni, osan ou rekursus ba atu, ba rai ne'e atu hahú hakerek istória ita-nian. Desde ke ita-boot sira sei tuur hela, sei forte hela, sei memória sei di'ak hela, bele konta istória ne'e di'ak, ha'u hanoin sira be tuirmai ne'e sei aprende buat barak husi saida mak ohin ita ko'alia. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u atu fó-hatene de'it ba lokraik ida-ne'e, kontribuisaun ki'ik ida, para ha'u hanoin di'ak liu orsamentu ida agora, se governu bele hatama ona iha proposta orsamentu nian, atu halo daudaun ona investimentu atu hakerek istória rai ida-ne'e. Selae ida-idak mai konta ninian, ita depois diálogu hanesan ne'e nunka hotu. Diálogu hanesan ne'e ha'u hanoin atu komplementa de'it. Matenek ka na'in sira balu sei uza ita-boot sira-nia esperiénsia ne'e atu halo peskiza kle'an liután. Alin sira, oan sira, se aban-bainrua sira mai, sira sei aprende husi saida mak ita hakerek ohin. Ha'u-nia liafuan maka ne'e de'it, obrigadu ba tempu ne'ebé fó ba ha'u. Obrigadu, ha'u hanoin ne'e importante para labele iha fali manuál ida-nia edukasaun manuál ba ita-nia alunu sira ke dehan haluha tiha Nicolau Lobato. Ministru Edukasaun ne'e hela, mas ha'u hanoin atende la'ós nia tempu nian. Ne'e tempu uluk nian. Korrije ona, portantu, ita hotu. Agora, ita atu bá merenda. Maibé ita mós tenke deside atu to'o tuku hira. Ha'u rona ohin dadeer ke prezidente mós moras uitoan. Portantu, ita mós labele kastigu demais Prezidente da Repúblika ne'e. Maibé ita tenke deside atu to'o tuku hira, ha'u husu opiniaun ba ha'u-nia maun ho ha'u-nia alin mós, Kay Rala Xanana Gusmão, para haree ita bá to'o tuku hira. Ita hahú 2:30, agora 7 horas ona, sasán barak klaru ona, mas sasán balu seidauk konta, mas ita labele halo hotu ohin kedas. Sin, ha'u hanoin katak saida maka irmaun Arsénio ko'alia ne'e, loos, sé mak oferese an mai ha'u atu hakerek istória, ha'u hanoin ita-boot sira la koñese karik, nia naran Doutór Rui Araújo. Nia doutór médiku, nia doutór istória. La hatene. Doutór Rui Araújo, doutór kura ema, la'ós halo istória. Di'ak. Mas bele kura pressões, tensões, contradições. Ne'ebé, ha'u hasoru nia iha Prezidénsia Repúblika, ha'u dehan, ei, ita-boot hakarak sai komisáriu KAK, entaun ha'u propoin. Ai, lakohi. Uluk-fatuk moras. Ha'u hakarak mak atu hakerek, di'ak, se hakarak ne'e, ami depois haree took be tau. Depois nia tama tiha Komité Sentrál Fretilin, dehan, ai, husi nia hakerek Fretilin. Bom, mas doutór Rui, ami husi Clandestina nia salah satu, um dos pontos de entrada e saída ba, diz-se, vale, dokumentus ba liur. Ha'u sente katak loos, ohin ha'u tanba horisehik mak ha'u buka, buka, buka. Ne'e mak mós, ohin mós hatudu ne'e katak señór, lae, kompañeiru Nelo, ne'e mós iha ne'e hotu. Ne'ebé iha dokumentus barak ne'ebé bele aprofunda, tanba ne'e la'ós ha'u mak halo, ne'e ata da primeira konferénsia. Tanba ne'e maka ha'u kuandu ohin temi dehan ami eleje, eleje, afinál ha'u haree fali ne'e dehan eleje duni, ami halo eleisoens. Hatene halo eleisoens. Ha'u halo tiha. Maun la iha STAE, la iha CNE. Maun hotu arranka dala 53, 58 votos. Bere Malailaka 54, Kili 48, Sakinedo 45. Epá, ami mós halo, eh? Foin mak ha'u haree fila fali. Makmuruk 33 votos, Solinasa 33, 29. Ne'ebé ha'u sente katak ne'e importante. Importante, ha'u la hatene se iha nafatin dispozisaun ida-ne'e, ha'u hanoin katak la'ós ema ida de'it, mas rua ka tolu ka haat, hodi estuda, hodi estuda. Loos duni ha'u hanoin katak ita atu husu ba malu buat mak ne'e. Ita atu esklarese buat hotu, agora ho intervensoens balu ne'e katak ami rona de'it versaun ida, ne'ebé husu fali mai ha'u ta'uk ona atu ko'alia, tanba lae imi rona nafatin versaun ida husi ha'u. Tanba ne'e, ha'u sente katak ohin mós Jenerál Lere dehan tiha ona, ou husi mós L7 dehan tiha ona, dehan katak karik bele. Ohin ha'u dehan nune'e. Nia mai, prezidente akompaña nia lala'ok ba to'o iha Baguia, ba to'o iha Uatucarbau, ko'alia, ko'alia, ko'alia. Ami mós komesa buka rona, ami dehan husik bá, prezidente dehan lalika preokupa, husik bá, husik bá ita haree took, dala ruma. Mas, depois neineik-neineik maka komesa lansa liafuan sira, buat oioin, maka ami dehan katak tenke iha. Lakohi mai, nia husu dehan bispu na'in-tolu, ami fó-hatene tiha ona bispu sira sei la'o. I Jenerál Lere rasik maka kontakta bispu sira. Ne'ebé mosu fali dokumentus ne'e dehan katak se governu ho Estadu la tuir dehan katak disolve parlamentu, ne'e, entaun ami la bá hasoru, ne'e maka ami ko'alia ba malu, i prezidente mós aseita dehan kontinua ida-ne'e. Se sira la mai, ita kontinua tanba aban 12 de novembro, 28 de novembro, 30 anos do massacre de Kraras, di'ak liu ita bá hotu ho respeitu ba istória ne'ebé ema barak mate iha ne'ebá ne'e, duké ita bá provoka malu. Loos, la'ós ami lakohi. Tanba ne'e maka ohin aviza malu dehan katak se señór Makmuruk hakarak ko'alia ho ami, mai de'it. Ohin Jenerál Lere dehan 2000, 2000 ita hotu hemu hela bee. Iha Aileu ne'ebá ne'e, ita tenke inventa fali, ha'u dehan iha Nova Iorke, tenke inventa fali naran viúvas, órfãos para simu hahán. Ne'ebé susar uitoan. Ne'e hotu maka ha'u atu dehan karik katak ita ohin, ita labele esklarese buat hotu-hotu. Mas, ho intervensaun ida dehan ami rona de'it versaun ida. Tanba versaun ida de'it, halo, ha'u mós ta'uk atu ko'alia tanba lae, ita, em vez de esklarese, ita kria fali dúvidas. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak depois de narsá tiha, ha'u-nia hanoin mak ida-ne'e. Tanba ita sei kria tan, husu tan, husu tan, husu tan, husu tan, beibeik. Ohin informa mai katak dehan, ha'u dehan ba, ha'u primeiru ha'u hakarak hatete dehan, tanba sá mak Partidu Marksista. 77, iha Lalini deside. Ha'u ohin dehan respeitu nafatin ba prosesu. Iha 77, Prezidente Nicolau solan mais de semana rua, la ko'alia ho ami, dopi, mak ba beibeik, to'o no fim, mosu iha reuniaun, dehan, ami hotu dehan Partidu Marxista-Leninista. Ha'u dehan, saida mak sala karik iha ne'ebá. Ho estratéjia, ho polítika. Saida mak di'ak, ha'u asume hotu. Asume kedas, bainhira ami atu reorganiza, ha'u dehan nune'e, ita la'o lai bá. Ita labele preokupa, tanba agora ita atu funu de'it. Populasaun iha hotu, kontroladu hotu. Mas atu afirma. Atu afirma katak, bainhira ita halo mudansa ne'e, la'ós ita bahasa ne'e tiba-tiba de'it, ita soe tun, soe sa'e lae. Ita halo ho di'ak, la'o neineik. Ora bem, tanba ida-ne'e, ha'u fó valór ba sira hotu ne'ebé mai hanorin. Hanorin to'o joven sira iha fatin barak. Ami iha Uatulari ne'ebá, balu labarik-oan sira kelamati hotu ona. Tanba iha movimentu boot, la komprende didi'ak, dehan Maromak la iha, Maromak la iha, prontu, estraga hotu. Maibé, iha 77, karik mak inimigu la halo operasoens boot, iha komisaun ida, komisáriu polítiku Hatta maka atu kaer, hodi hotu-hotu, membrus Komité Sentrál hotu, ba tuir. Nu'udar membrus Komité Sentrál ne'ebé sobrevivente, derrepente de'it ita dehan soe hotu, la'ós ha'u-nia karáter. Ne'e maka ami tau dehan se sira mai tanba marxizmu, maka ne'e, ita labele nega. I depois mak korrije neineik, ne'e maka ami korrije neineik. Ne'ebé, temi fali dehan, ha'u dehan ba Indonézia sira dehan, Mao mak marxista. Informasaun sala. Tanba ne'e mak ami hakarak nia iha ne'e atu ko'alia dehan tanba sá mak ó dehan fali dehan ha'u temi ba Indonézia sira dehan ó marxista. Tanba Indonézia sira la baibain, sira hatene katak membru sobrevivente Komité Sentrál ida ha'u bele influensia hotu atu tuir polítika ida. Ohin ha'u temi dehan manobra, atu manobra atu aproveita señór Mário Carrascalão atu bele para netik sira deskonfia ami book an bolu ema be atake derrepente. Ne'ebé ha'u dehan, ami barak kunu fatuk toos. I buat sira-ne'e hotu ha'u informa fali ba sira. Ne'ebé la'ós buat ida ami barak kunu fatuk toos. Ami depois, ita depois sei hasoru malu, ha'u husu ba señór Mário, dehan atu, dehan ba sira, atu, dehan, hein lai uitoan, ha'u sei husu fali, hasoru fali señór Mário. Atu ko'alia kona-ba prosesu dehan katak sesar-fogu ne'e nusá, planu ne'e nusá, ha'u dehan, ami-nia barak uluk fatuk toos. Ne'ebé, agora ha'u husu deskulpa señór Mário, mas ami presiza señór Mário atu fó hatene ba sira, ne'ebé ami bele bolu lalais soldadu sira ne'ebé bá vizita família. Mas buat ida ne'ebé señór Mário afirma ha'u, i ha'u kontente, i ha'u fiar tanba ne'e mak ha'u dehan ba sira dehan, buat hotu la'o di'ak ne'e mak dehan, di'ak, ha'u hein, bainhira mak ó bolu fali, ita ko'alia. Ha'u sai tiha dehan, ó señór Mário. Ha'u sai tiha, ha'u dehan ko'alia mesak de'it, dehan señór Mário, hein took bá. Bainhira mak ita ko'alia, ha'u la hatene. Mas ida buat be ha'u hakarak be, ita-boot atu dehan ba sira dehan, hein lai mak ita ko'alia fali ne'e, ai ne'e señór Mário kaer ona, mai informa ona be ita halo. Ne'ebé buat ida ha'u bá akuza fali ha'u-nia ema ho Indonézia sira, epá, nah. Tanba ida-ne'e mak ami buka dehan katak ita ko'alia ne'ebá esklarese. Karik mak señór Mauk Moruk to'o mai ko'alia dehan nusá, ha'u bele partisipa nusá oin seluk. Ami preokupa liu tanba lori 800 pessoas ne'ebá fardadu hotu, depois atu halo nusá? Se baku dehan direitus umanus. Se kaer dehan katak violasaun. Se hakarak ko'alia, mai ko'alia. Se hakarak rekoñesimentu ba komisaun de omenajen. La'ós tanba ha'u komandante-xefe mak ha'u agora simu subsídiu boot liu. Ha'u sei la bá halo deklarasaun ha'u veteranu, ha'u agora la veteranu. Legalmente ka formalmente ha'u la veteranu, ne'ebé. Ne'e para atu. Agora, se mai atu husu dehan katak atu partisipa oinsá, ita hotu mak ne'e. Mas mai atu, ita hatudu liman ba malu, portantu, ida-idak hatudu. Tanba ida-ne'e mak ha'u propoin katak, tanba ita tenke kapta hanoin husi asisténsia dehan ami rona de'it versaun husi fatin ida. Entaun, ita atu esklarese ba malu mós, ita sente katak versaun ida de'it, bainhira loos maka. Ne'ebé ami husu, ami hein, se señór Mauk Moruk hakarak ko'alia. Ami sira mak ne'e. Ohin prezidente dehan ona, tenta, tenta buat hotu-hotu atu rezolve, atu diskute kona-ba reestruturasaun radikál ne'ebé hala'o. Nia mak taka tiha prosesu, tanba rende tiha. Ne'e la'ós ami mak duni. La'ós tiru malu mak ami duni dehan, ó bá, ó la mai. Nia fila fali mai, ami nonook, ami respeita hotu. La'ós ha'u-nia karáter ema ida, ha'u ko'alia dehan ida-ne'e halo ida-ne'e la iha. Mas, kuandu momentu ida ne'ebé ita besik daudaun ona 28 de novembru. Aban 12, 28 de novembru ne'ebé bá ne'e la'ós bá lae, 30 anos masakre Kraras. Ida-ne'e sei ita respeita mate sira tanba ha'u rona. Ha'u rona, tanba ida, ema ida halai mai ha'u-nia eskritóriu dehan urjente, urjente, ha'u dehan saida. Tanba señór Mauk Moruk bá iha rate, iha ne'ebá, baku rate sira-ne'e temi ha'u-nia naran. Ha'u mak ne'e. Matebian sira koñese ha'u. Matebian sira hatene ha'u halo saida. Ne'ebé hakilar, baku, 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 ema mai, ema hakfodak mai tenda, ui, ha'u la hatene, mak sa'e be, nia baku hela, dehan Xanana, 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 nia dehan kala, atu matebian sira lori ha'u. Mas ha'u kala todan be, matebian sira la konsege lori be. Ne'ebé problema ida-ne'e mak mai ne'e husu dehan nia atu mai nia lakohi. Mas, hanesan ohin ida dehan, se ho Indonézia ne'ebé oho ita, ita kaer liman, nusá maka. Husu took ba nia. Dehan se ha'u taka ona dalan, se ha'u lakohi ona simu, maka provoka nia stress tiha ba ko'alia, ko'alia arbiru. Ha'u ohin responde ne'e, karik la mosu dokumentu Konsellu Revolusaun tau iha ne'ebá, ha'u la responde. Ohin mak mai karik ha'u tau ketak atu ko'alia de'it problema saida mak nia atu aprezenta. Ne'ebé maluk sira, ha'u sente katak husi ha'u, karik mak iha perguntas ha'u sei la responde, tanba ita sei nune'e nafatin. Sei dehan husi de'it fatin ida, fatin seluk la ko'alia, entaun ita haree loron seluk karik, mas ne'ebé, obrigadu, señór moderadór. Ha'u labele la fó razaun istórika, razaun atuál. Prezidente Fretilin mak husu, ha'u sekretáriu-jerál, ha'u tenke fó tempu ba nia. Ida-ne'e mak ita bolu dixiplina partidária. Obrigadu ba oportunidade. Boa noite ba señór Primeiru-Ministru, señór Prezidente da Repúblika, konvidadu sira hotu, ba maluk veteranu sira. Ha'u hakarak hola biban ida-ne'e para atu ko'alia sai buat uitoan, ou ha'u-nia hanoin depois de rona ne'e intervensaun husi maluk veteranu sira hotu. Ha'u konkorda ho ideia ida dehan katak o fim justifica os meios. Signifika katak prosesu ida kona-ba luta de libertasaun nasionál difisil, difisil ida ke ita sura la hotu. Ke é presizu minutu ba minutu ida, ita tenke hola desizoens. Se la hola desizoens, ita mate iha fatin. Ita mate iha fatin. I funu ida ne'ebé ema umanu na'in-rua maka kontra malu. Ho estratéjia, ho tátika ida ne'ebé oioin para atu bele ida hatún ida, nia atu bele manán. Problema boot maka ida-ne'e. Entaun é presizu lori ita-nia ulun para atu bele rezolve, atu bele deside iha momentu konkretu ida. Seja estratéjia ou seja tátika operasionál, ita tenke deside, mas barak liu sempre iha kazu sira operasionais. Tátika operasionál, ida-ne'e maka'as tebetebes. Porque nia enfrenta iha terrenu. Iha terrenu nia enfrenta nia oioin. Só kalan de'it, a partir de tuku 5 lokraik de'it, parese ke ami sente deskansa uitoan. Ami sente ita loron ida ohin ne'e ita moris ona. Kalan toba, kada ida-idak mehi, aban dadeer-saan mehi, sura nia mehi. Orsida iha asaltu ka la iha asaltu. Se orsida loron ida-ne'e la hetan tan buat ida, entaun ne'e sorte di'ak ona. Sorte la di'ak, prontu, toba hela ona iha fatin. Entaun, buat hirak ne'e hotu maka iha prinsípiu ida ne'ebé maun Xanana ohin hatete, conservação das próprias forças. Conservação das próprias forças signifika atake também para forsa inimigu nian, destruir a força opositora, para ita atu bele konserva ita-nia an, rekuperar armamentu inimigu. Sem ser isto não dá. Mezmu até iha planu estratéjiku, ou iha defensiva ou iha ofensiva estratéjika nian. No planu operasionál, tátiku operasionál, ó tenke maka ida-ne'e. Destruir a própria forsa inimigu ninian para ó atu bele sobrevive. Sem ser ida-ne'e, você tá pega. Ou você é destruído, né? Você é destruído, inimigu maka bele rekupera fila fali. I entaun, kilat sira ida ne'ebé maka uluk ai-laran uza ne'e, kilat sira-ne'e hotu ne'e, ida be portugés nian G3 de'it. Uluk be irmaun David Dias Ximenes sira-nia tempu ne'e. Ida-ne'e de'it maka be gerrilleiru sira kaer. Mohu daudaun kona até lori tan be kuandu tiru bá ne'e fali ne'e, invólukru metin tiha, entaun tenke lori fali arame ida naruk ida ke estante iha nia lolon. Kada vez ke tiru, tenke lori fali be arame ne'e, fai fali para hodi nia invólukru ne'e haksoit sai. Ne'e mak foin karrega fali. I entaun, saudozu Coroaço, komandante Coroaço iha Ponta Leste foi o comandante mais corajoso. Ha'u la dehan katak komandante hotu-hotu ne'e la'ós dehan katak la corajoso. Corajoso hotu. Hotu hanesan. Mas foi o comandante que capturou mais armas. 101 armas iha operasaun militár inimigu ninian de'it. 101 armas. La hatene kala be sura ba kompañia karik hira, ita-boot uluk be liuhusi be tropa ne'e kala kompañia ida kala 90 pessoas karik. Kala nia hatún tiha mais de uma companhia para atu kaptura 101 armas. I foi porque inisiativa husi be komandu ida ne'ebá ninian para atu bele kaptura kilat, hodi substitui G3 ho be Mauser sira ne'ebé sai soko-soko ona. Soko-soko ne'e dehan katak la di'ak ona. Uluk ami uza liafuan ne'e. I entaun, prontu, é presizu rekupera fila fali kilat inimigu nian. Atake inimigu. Atake iha planu operasionál, tátika operasionál, através de forma seluk. Ida kombate de desgaste, simplesmente. Para kuandu atu halo de'it sabotajen ka flagelasaun kuandu inimigu tama iha ita-nia zona. Mas iha planu operasionál, iha tátika operasionál nian, ita hakarak atu destrói inimigu, tenke eskolla formas de operasaun, formas de atuasaun nian. Ou emboscada, ou assalto, ou qualquer outra coisa. Entaun, komandante sira, bainhira atu bá halo operasaun, sira haree, eskolla, portantu, selesiona alvu saldo didi'ak, para atu bele operasaun ida-ne'e bele sai susesu. To'o mai iha saudozu Alex Daitula, David Daitula. Mós hanesan. Ikus liu to'o mai iha Komandante Lere, agora jenerál. Kilat barak mak sira kaptura. Loos duni. Ami husi Sentru Leste, kilat ne'e ami kaptura duni. Mas ami kaptura ida rua de'it. I talvés kala nia kauza, hanesan ohin irmaun Xanana hateten, buat hirak-ne'e hotu provoka, portantu, uma remodelasaun estruturál ida para atu bele i liberta inisiativa komandu sira-nian para atu bele kaptura kilat. Atu bele rekupera inimigu nia kilat, ho kilat musan, ninia botas oan ruma para ita hatais, ou dala ruma nia masin oan ruma. Masin ne'e kuandu ita la hetan mós ne'e hanesan tiha fali infernu. Ha'u lembra hela komandante Falur, agora koronél, nia hili hela be masin plástiku metade ida iha inimigu nia akampamentu. Nia to'o ne'ebá, nia han tiha, nia sente, ha'u sente hanesan iha tiha lalehan. Dehan nia sente, nia han tiha masin ne'e uitoan kahur ho bibi-rusa nia na'an ne'e, nia isin ne'e, nia dehan katak nia sente ba iha tiha lalehan. Signifika katak gerrilleiru hanesan ema, ninia nesesidade ida mós maka ida-ne'e duni. I que é preciso através de husi operasaun para atu bele lori ida-ne'e, para atu bele prezerva ninia forsa ne'e. Atu bele mantein nia forsa nafatin atu la'o ba oin. Entaun buat hirak-ne'e hotu maka ami halo. Realmente, balu ke prontu ne'e, situasaun balu ke ultrapasa liu tiha, balu ikus prontu ladún akompaña, buat sira-ne'e hotu ne'e sai konflitu, sai problemas, buat sira-ne'e hotu. Mas ha'u-nia hanoin, buat sira-ne'e hotu ne'e pertense ba pasadu, importante liu maka agora. Ha'u hakarak atu sujere buat ida. Irmaun Mauk Moruk la mai. Irmaun Xanana iha ne'e, ita hotu iha ne'e ona, prontu. Irmaun Mauk Moruk la mai. Ologari mós la iha ne'e. Ne'ebé ohin hanesan ha'u-nia kamarada Bano hatete dehan katak sujere para atu bele konta istória. I até porque tenke konta duni, konta halo loloos. Ha'u hanoin maluk sira-ne'e hotu iha oan hotu ona. Iha oan hotu, iha bei-oan hotu. Ne'ebé keta halo ba sira-ne'e, kuandu la mai ou la hamutuk ho ita para ita atu bele ko'alia konta istória ida de'it ne'e, sira bele aban-bainrua konta fali ba sira-nia oan sira oin seluk fali. Sira bele konta ba sira-nia oan ho bei-oan oin seluk. Ne'e maka ha'u sujere, di'ak konta istória loos duni, maka ida-ne'e ita-nia istória maka ida-ne'e, maibé aban-bainrua se di'ak prontu. Ita sira be istoriadór, ou halo istória ne'e, ida-ne'e ita bele tuur hamutuk para ita hodi bele ko'alia ba malu, atu halo buat ida de'it, para atu nune'e labele ida hanorin nia oan oin seluk, ida seluk hanorin fali nia oan oin seluk. Ne'e sujestaun ida, ha'u-nia hanoin maka ida-ne'e. Mas prontu, buat hirak-ne'e hotu, estratéjia, buat sira hotu ne'ebé para atu bele hetan kona-ba rezultadu be funu ida-ne'e nian, ha'u bele hatete katak estratéjia foi korretamente trasada. Ne'e ha'u bele dehan ba irmaun Xanana, nia estratéjia ida kona-ba solusaun negosiada do konflitu. Solusaun negosiada do konflitu, ida-ne'e ha'u hanoin katak estratéjia mais korreta. Nia rezultadu mak saida, referendu 99. Ne'ebé ha'u dala ruma prontu hanesan prezidente do partidu, ha'u dala ruma kontra mós ha'u-nia maun Xanana. Kontra ne'e husi be polítika ida be partidu ninian. Mas kona-ba istória nian, ha'u hanoin katak Xanana merese, portantu, istória ida ho dignidade. Mas maka ida-ne'e, istória tenke ita hotu hamutuk mak konta ida de'it. Labele husik fali balu iha liur, keta halo be hanesan foin ha'u dehan, balu hanorin fali buat seluk ba sira-nia oan ho bei-oan sira. Obrigadu. Boa noite. Obrigadu. Ha'u hakarak, ha'u admira fali kuandu ha'u rona dehan reestruturasaun radikál, buat sira-ne'e radikál. Agora hotu-hotu sai moderadu, ha'u mak radikál fali. Uluk hotu-hotu radikál, ha'u moderadu tiha. Agora hotu-hotu sai moderadu, ha'u mak radikál fali. Mudança dos tempos. Ha'u hanoin to'o tempu, to'o oras ona, mas ha'u iha sujestaun ida ne'e. Iha liurai ida husi Venilale, Aleixo Ximenes, para ha'u hanoin iha sala laran ne'e duni. Ke bele iha istória ruma atu konta. Se hakarak, ita la obriga. Tanba ami atan nunka bá ai-laran, be ami atan hela bá ikus liu. Ba na'i-ulun sira hotu, na'i-ulun rai Timor Lorosa'e nian, ha'u husi na'i prezidente, to'o governu, tun mai to'o Forsas Armadas sira, ha'u hato'o ha'u-nia respeitu boot, no boa noite. Folha, bele fó lisensa ha'u konta istória uitoan kona-ba oinsá mak ha'u-nia oan Paulino Mauk Moruk hakerek surat ida mai ha'u para ha'u bá hasoru nia hodi simu nia iha foho Aitana nia hun, iha fulan Janeiru 1985. Molok ha'u konta ha'u-nia oan Paulino mai vila, ha'u hakarak bá kotuk uitoan, atu hatene istória uitoan para ha'u bele ko'alia hasoru Paulino iha 1985. Katak iha dia 27 de maio 1983, katuas maun boot Xanana, maan haruka portadór mai bolu ha'u ho Padre Locatelli, atu bá hasoru iha ai-laran tuan ida iha Waioli ne'ebá, atu husu loos ba ami, katuas Mário Carrascalão, katuas governadór, bele mai hasoru ho maun boot Xanana iha dia 28, iha Ariana, mai ka la mai. I kalan ne'e bá hasoru malu duni, i komu Padre Locatelli ko'alia lia uitoan ladún furak, maun boot Xanana hirus la halimar, hodi hakilar ami, ami na'in-haat Olokari, hamutuk iha hadak oan nia leten, maun hakilar ami na'in-rua, Padre Locatelli kuaze meia hora de tempu, ikus tiha ami para, hemu tiha buat oan ruma, maun komesa laran malirin, maun hatete nune'e ba Padre Locatelli: Padre, ha'u hatene katak Igreja Katólika laran susar ho ami-nia luta, maibé ami luta mós, ami hatene ami-nia an. Ohin loron ami kuda batar iha Waioli mak batar la moris, ami sei la kuda tan batar. Karik batar ne'e moris mak la fulin, fulin mak la isin, ami sei la kuda tan batar iha Waioli. Maibé, ami hakarak kuda batar bá kuda rai seluk. Se ami hakarak kuda nafatin Waioli, ami kuda hare, kuda feu, kuda koto, kuda buat seluk. Batar ami la kuda tan. Ida-ne'e mak lia xave ne'ebé enkontru kalan ne'e nian. I molok ami atu fahe malu, i ami mós hatene katak dadeer ne'e governadór Mário atu bá duni, tanba ne'e mak ami mós fó laran metin katak enkontru aban ne'e jadi. Ne'ebé ha'u fó-hatene ba maun, ha'u husu lisensa ba maun dehan liafuan ida kuda batar ne'e ha'u bele konta ba militár sira Indonézia bele ka lae. Maun boot hatete bele konta de'it bá, lalika ta'uk. Kalan ne'e ha'u bá konta duni ba Major Zeki, katak ami enkontru iha ne'ebá, katuas kontente tanba aban bele hasoru malu ho governadór Mário, i katuas lia ne'ebé ko'alia ho ami na'in-rua Padre Locatelli mak katak kuda batar. Ne'ebé ha'u konta duni kuda batar ne'e ba Major Zeki, i Major Zeki dadeer-saan bolu ha'u husu loos, kuda batar ne'e nia signifikadu saida. Ne'ebé ha'u hato'o ba Major Zeki katak ha'u ema kuarta klase, ha'u la hatene polítika, maibé katuas ohin horikalan ko'alia nune'e ha'u konta de'it. Maibé se hakarak hatene nia signifikadu husu Padre Locatelli. Ne'ebé nia dehan katak nia ta'uk lakohi ko'alia ho Padre Locatelli tanba ami lulik. Entaun dehan ko'alia ho governadór Mário mós nia dehan lakohi. Ne'ebé lia ne'e hela de'it nune'e. Ha'u hatene tiha lia uitoan ne'e, iha Janeiru, liu Ano Novo, surat ida mai husi ai-laran, asina husi Freddy Costa. Maibé tetun ne'e ha'u haree katak tetun laga, mak sa'e laga nian, la'ós tetun Lospalos nian. Tanba Freddy Costa ha'u koñese. Iha Kontak Dame, nia bá dala haat dala lima, iha Venilale, ami na'in-rua ko'alia dala barak, ha'u koñese nia. I komandu lori ha'u bá Aitana, semana ida resin bá ho Germano Lekihare, ho maun-alin ida naran Tomás, agora fa'in ke Baucau ne'ebá, ami bá halimar semana ida resin mak foin Mauk Moruk ho nia labarik na'in hitu mosu iha foho ne'ebá, i Germano Lekihare mak ko'alia tesik bá dehan katak sé, komandante sé de'it mak iha ne'e, Kili ka, Mauk Moruk ka, Olokari sé de'it mak iha ne'e, labele book an lai tanba imi husu DPR Aleixo, DPR Aleixo mak tesik ona bá ne'e. I ha'u bá hasoru duni ha'u-nia oan Paulino Mauk Moruk, la'ós Kili ka la'ós sira seluk. Ne'ebé ami na'in-rua diskute malu kleur kona-ba ninia hanoin, i nia dehan katak ha'u hakarak mai hasoru pai, tanba ha'u hakarak bá vila, tanba ha'u moris iha ai-laran, ha'u hasoru maun Xanana nia forsa ha'u mate, ha'u hasoru Indonézia nia forsa mós ha'u mate. Ne'ebé ha'u husu pai, pai nia hanoin oinsá kona-ba ha'u-nia moris ne'e, ha'u bele bá vila ka lae. Ne'ebé ha'u hatete dehan se ó hakarak bá vila, ó hela ho ha'u tinan ida, ó moris tinan ida, tinan rua, ó moris tinan rua. Naran katak labele akuza ema, ne'e de'it. Ne'ebé ikus mai to'o tuku 5 loraik, nia mós hakarak ona, ho labarik na'in hitu, sira na'in ualu, ho kilat hotu, ami mai, major ida bá simu ami, ami mai iha komandu nia akampamentu. Ho nune'e mak dadeer-saan mai Venilale, ikus liu mai hela Dili, to'o ikus bá liu Jakarta. Ida-ne'e mak ha'u atu konta de'it istória uitoan, kona-ba tan sá mak Paulino mai. Nia la hakerek mai ha'u duni, mas tau Freddy Costa nia naran. Tanba nia dehan ba ha'u dehan katak, ha'u ta'uk tau ha'u-nia naran, tanba ha'u ta'uk forsa Xanana kuandu hasoru, Kaer ha'u, ha'u mate ona, ne'ebé ha'u tau fali Freddy Costa nia naran. Ida-ne'e mak nia konta ba ha'u. Maibé hodi bainhat, dia 7 ha'u bá hasoru nia iha nia uma, ha'u husu ba nia, Paulino, ó ha'u-nia oan, ha'u hakarak fó-hatene ba ó, maun husi rai-liur, ko'alia sasán ne'e, ko'alia sukat, kuandu ko'alia arbiru, halo povu ta'uk, ne'ebé povu ne'e terus la halimar ona, ko'alia kona-ba lia ruma karik, nusá mak la bá hasoru ó-nia maun, imi na'in-rua ko'alia de'it, nusá mak hakarak de'it ko'alia buat oioin husi kotuk. Depois nia dehan katak ha'u prontu atu tuir debate saida de'it ha'u prontu. Maibé ha'u mós ohin hakfodak, ha'u laran susar, tanba ha'u-nia oan la mai. Maka ne'e de'it mak ha'u hakarak hato'o, obrigadu barak ba oportunidade ne'ebé fó ba ha'u. Obrigadu, boa noite. Ok. Obrigadu, señór Aleixo Ximenes. Ha'u hanoin ita to'o ona ba rohan. Snack mós malirin ba beibeik. I sala laran ne'e mós manas ba beibeik. I entaun ita para lai iha ne'e. Fó oportunidade seluk, ohin komandante L7 loke ona dalan, ha'u hanoin komandante L7 hanesan maun ba maluk moruk bele dezenvolve uitoan ideia sira-ne'e. Para ita haree halo nu'usá mak ita bele rezolve problema ida-ne'e. Tanba ne'e, biar iha maluk sira barak mak sei hakarak ko'alia, ha'u hanoin tempu maka ne'e ona. Husik ita lai komemora lai 12 de novembro aban. Parabéns ba joven sira hotu ba loron aban. Juventude tomak. Prepara an para ita atu halo 28 de novembro iha Carajás. Ne'e importante tebes. Para ita bele hatene ita-nia istória ne'e mai husi ne'ebé, ema hira mak fó an ba mate, buat sira-ne'e hotu mak ita tenke hatene. Prontu, señór Prezidente, Exelénsias, ha'u hetan solisitasaun para sai moderadór. Se ha'u la sai moderadór, karik ha'u mós sei ko'alia. Ou se ha'u hanesan moderadór, ha'u labele ko'alia, ha'u labele halo intervensaun polítika. Tanba ne'e mak ha'u hanoin husu mai ha'u para sai moderadór, para ha'u labele ko'alia karik. Ne'e tátika boot ida. Ha'u-nia irmaun Xanana nian. Nia husu tiha ha'u atu sai moderadór para ha'u labele ko'alia. Mas la buat ida, dala barak ita lalika ko'alia mak di'ak liu, ita rona lai, para ita bele halo mós ponderasaun, halo mós reflesaun. Ha'u ohin fó tempu ba Prezidente Fretilin, ha'u hanoin atu fó tempu ba Frente Mudansa, mas ha'u hanoin sei ki'ik uitoan. Prontu, maka ne'e de'it ita taka ona, hamutuk ita bele, fiar an la'o ba oin. Fiar an la'o ba oin, hahú dezenvolvimentu husi baze. Ida seluk ha'u la hatete.